Já, góðan daginn, verið velkomin hér til leiks á þriðja dag N1 mótsins. N1 mótið hefur farið stórkostlega af stað í ár og núna þegar seinni hlutin hefst þá er allt að verða undir. Við erum hér komin til leiks í brasilísku deildinni, hér eigast við tvö stórlið, FH og Valur. FH-ingar leika í svörtu, Valsmenn í rauðu. Það koma FH-ingar hérna á stað, en hörku varnarleikur hana. FH er fljótlega að vinna boltan aftur. Vel við hæfi, leikurinn byrja að róla hérna sinn. Liðin að halda boltan með sínum milli. Að í valsliðinu eru nummer 21 Óskar, nummer 36 Einar Dúi, nummer 9 er Markus, nummer 17 Grímur, nummer 16 Henry, nummer 1 Sigurður, 11 er Már og annar nummer 11 er Pétur. Pétur greinlega hérna vinstra megin upp við okkur og Már í miðri vörninni. Lið FH-inga þannig skipað að nummer 1 er Þorsteinn, nummer 70 er Guðmundur, nummer 18 Maggi, nummer 45 er Nói. Og ég biður nú við, hér eru Valsmenn, komast upp teg, skotið og að varnarmanni aftur við Valsmenn boltan. Er þetta bara að taka 2, hóta skotinu, snýr við. Já, nummer 45 er Nói, nummer 33 Hafsteinn, nummer 52 er Emil, nummer 14 er Úlfar, nummer 11 er Marel og nummer 78 er hann Óli. Já, eins og segir, 2 hörku lið. Hér markspyrna frá marki FH-inga, Þorsteinn undirbýr sig fyrir að taka hana. Og þetta er laglega að spila hérna á FH-ingunum, þríðningsspil, en pressa Valsmann góð. FH-ingar ná að leysa fyrstu pressuna, en svo vantaði eitthvað fram á við þá næstu. Valsmenn spila hérna boltanum tilbaka. Og Óskar hérna með boltan fram á Markus, sínspilandi. Já. Hér er búið að dæma aukaspyrnu. Betur Monsson regn hérna í morgunsárið. Magnús Brotlur, já, það er mjög rignir en það er bara geggjað fótboltaveður fyrir strákana. Heldur betur. Eru þeir ætla að setja hann langan? Já, það er Már sem ætlar að lúðra þessu bara hérna heldur inn á tegin bara. Gerir það. Skallinn. Ó, vel varið, Þorsteinn blakar honum frá. Þorsteinn blakala. Nei, hann heitir samt ekkert blakala, en hann blakar honum frá. Það eru Valsar sem eiga þetta innspark. Já, þetta má sjá, hann potaði boltanum fyrst inn á áðan á liftunum. Marel hérna tilbaka og þarna er glæsileg yfirvegur í vörninni hjá FH-ingunum. Emil ætlar að finna Marel aftur. Texta, Marel finnur hlaupið í gegn. Örkurinn færi, glæsileg tækling að Maggi var svona sloppinn í gegn tæklingin á síðustu stundu. Já, vel gert hjá Grím hana í vörninni. Hendið sér fyrir þetta á síðustu stundu hana. FH-ingar komur aftur með boltan. Marel, hann langar í skotið, þeir loka á hann, vel gert í vörninni hana. Emil. Þá getur Markus komið satt hérna. Ösku fljótur en vel gert í markinu, hann kemur vel út. Hreinsar þetta í burtu. Já. Og þetta var athyglisvert. Hann, Óli, ætlaði sér að bara eigna sér innspark hérna. Hljópa af stað, ætlaði að fara einn í gegn en dómarinn leik svo vel með hann tánum því að
Það voru Valsmenn sem áttu þetta einspark. Flott spil hérna hjá Völsurum. Og skemmtileg taktar, þetta frábær sókn eins til að hinga til hjá Völsunum. Og hvað gerist hérna? Það er ekki Henry með skotið, rétt framhjá og yfir. Skemmtileg taktar hérna í þessari sókn. Það er gott spil hérna á miðjunni, opnaði þetta vel. Skota löngu færi. Athyglisverð tilraun en Akkur ekki að reyna þetta atriði. já, ég veit ekki hvort að Þorsteinn hafi verið alveg tilbúin í markinu fyrir þetta. Bolti komin aftur hérna og það er Þorsteinn sem á að taka markspyrnuna. Pressa hérna á Völsurum. Leysa vel úr F-fáingar. Já, þetta er frábærlega gert hjá þeim. Nói hérna ætlaði að koma boltanum að teginn, gekk ekki. Nói Hafsteinn spila hérna glæsilega sín á milli. Virkilega leiknir þessi gaurar hérna. Og hér eru komin færi. Boltur á teginn og það er fyrsta markið. Hafsteinn er að koma F-fáingum yfir í 1-0. Gæti ekki betur séð að Marel hefði á stóðsendinguna hana. Já, vel gert hjá F-fáingum hana. Já. Geggjaði fyrir þennan leik að fá mark strax núna. Í fyrri hluta fyrri hálfleiks. Já, það er einmitt það, Andri. Það er skemmtilega að vita að það er nóg eftir. Já. Góð maður sem að sagði að það er oft gott að skora og slemmt að fá þessi mörk. En eins og segir, góðu fréttirnar fyrir Valsmenn eru þær að það er nóg eftir af leiknum. Hér eru F-fáingarnir að spila aftur um þetta frábærlega skotið frá Úlfari en það lekur framhjá. Nei, býtu, það er hornspyrna. Hann hefur fengið horn hana, Úlfar. Boltinn á teginn og hann dettur það rétt fyrir fram að þá. Nær engin stjórn á boltanum almennilega. Guðmundur kemur hann svo tilbaka á Þorsteinn. Nær Markus þessu, nei, gera ekki þrátt fyrir. Rosalega hraður þarna. Skemmtilegur snúningur þarna hjá Óla. Heldur betur. Henry ætlaði að finna félaga sinn, hann þarna upp kantinn, hann Óskar sýndist mér. En þessi útaf. Valsarar að vinna boltan. Guðmundur sterkur í vörninni. Já, gerir vel. Fyrir Hafsteinn, Hafsteinn á Marel. Marel á Óla, setti ekki frábær fyrir framan hann. Óli með skotið, það er framhjá markinu. Óverbjörn með skotið en þetta uppspil hjá F-fáingum virkilega vel gert þarna. Þeir eru svo snöggið þegar þeir fara af stað. Heldur betur. Valsmenn halda henni áfram að spila út. Góð tækling hérna hjá Guðmundi í vörninni. Tímasetti þetta hárrétt. Og Marel kemst inn í hennar bolta, hvað getur hann gert? Einn gegn einum, fær hjálpa vörnir hann að Valsmenn og það er hornspyrna, það ekki? Nei, hann er að halda honum inn á, hann er að halda honum inn á. Einari Dúa hérna. Kom sér fyrir þetta. Gerði það með stakri prýði. Já. Komaði F-fáingar aftur. Óli með boltan á teginn, ætla Marel þessi hornspyrnu. Næsli búinn að ná að þræða hann hana inn fyrir henn. Heldur betur, við erum að fá hérna hornspyrnu á stórhættulegum stað. Óli með spyrnuna. Lárin á nærsvæðið. Hver er fyrstur að ná frákastinu? En Nói
Það var Marel. Marel Nóa. Og ætlaði að finna Marel aftur, gekk ekki upp. En fljótur að vinna boltan aftur. Og hér mikil baráttu boltan. Endar hjá Óla hérna vinstra megin. Glæsilega þriðji spilamilli hjá Óla og Hafstein. En gott útlöp, vel lokað. Óli þó aftur komið boltan, pressaði fanga þung akkurat núna. Guðmundur. Ákveður að hlaða bara skota löngu færi. Komast fyrir þetta í vörninni. Þannig geta Valsmenn losa boltan aðeins upp, létt örlítið pressun á sér sem að vera hérna eiginlega bara látlaus síðustu mínútuna. Já. Það fór einhver búin að vera grimmir hérna. Boltinn hérna framvöllin, frábærlega gert. Gott touch þarna. Já, Óli. Hafstein, Óli, aftur og Hafstein er komin í gegn eða hvað? Nei. Það er ekki til þess að bolta. Henry kemur sér fram fyrir, skýlir þessu svo Sigurður í markinu geti hansama þetta. Virkilega skemmtilegt spil þarna hjá F-fáingunum. Það er að ná að spila sig vel þarna í gegn. Marel kemst inn í hennan. Ætlar að finna hérna Hafstein. Og hvað er gerst í hotninu? Marel með hann. Fínt vartarleikur Marel næst að koma boltanum fyrir og vinna hotspinnu fyrir FH. Boltinn er á teginn og fer hérna yfir á fjársvæðið. Og ætlaði að koma með lúmskotana nær, gekk ekki upp. Það er Emil hérna með skoti fyrir að fá. Nói, aftur komið boltan. Góða bolta, nær hann þessu? Nei. Sigurður kemur út, hann sem var þetta. Aðeins og fastu fyrir Úlfar. Koma F-fáingar aftur í þessa hápressu. Óskar gerir vel þarna. Já, boltinn bara tilbaka á Þorsteinn. F-fáingar eru mjög aggressífur í sinni pressu hérna. Gefa Völsurum engan tíma á boltanum. Nei. Hér, Marel, komin upp á endalínu, getur að koma boltan fyrir. Nei, hann ætla bara sjálfur í skotið, þetta var nú eiginlega ekkert færi í skot. Og boltinn aftur fyrir markið. Já, eiginlega liggur í loftinu næsta mark F-fáinga. Og er það bara að koma hér, Úlfar, hvað getur hann gert? Hann skorar, kemst inn í þessa sendingu frá Sigurði og skorar. Úlfar búinn að tvöfalda forystu F-fáinga. Vel gert hjá F-fáingum. Ég var varla búinn að sleppa orðinu að þetta lægi í loftinu. Svona getur maður séð fram í tíman. Valsarar hinum með Óskar sleppi gegn eða hvað, skýluboltar vel hana en frábær tækling í vörninni. Já, Emil grjótharður hana, það er enginn að fara að komast fram í honum, segir hann. Nói. Já, hérna er brotið á Nóa. Henry sem að gera það. F-fáingar fljótir að taka að spila á minna stutt. Boltinn á teginn. Og stór hætta enn og aftur. Már kemur þess að Pétur en F-fáingar komnir inn í þetta aftur og Óli setur hann hérna áfram. Já, Nói, hann langar að skjóta, hann gerir það en boltinn fram hjá markinu
og þá er flautað hér til hálfleiks. Þvílíkur leikur sem að enn einn og bílalega Akureyri er að bjóða okkur upp á. Maður bara varla trúið því að það voru konar 15 mínútur á klukkuna. Við komum aftur að vörmuspori eins og leikmennir. Já, þá erum við konar fullt til síðari hálfleiknum. Allt í gangi. Það var kaffipása hjá okkur eins og ykkur. Morgunmaturinn gríðarlega mikilvægur máltíð eins og menn segja. Og hér, Marel með skallan. Og hann fær hann aftur, hlöður í skotið og það er farið, Óli og nei, skýtur framhjá og skýtur akkurat á stíginn á milli auglýsingaskiltana. Spurning hvort æpahöfingarnir séu nú þegar byrjar að tefja. Nei, segi nú bara svona. Það hefur verið það sem að þjálfari þeirra Arnar lagði upp með í hálfleik. Efast um það. Þeir vilja fleiri mörk. Heldur betur. Hungraðir æpahöfingarnir vilja fá fleiri mörk í dag. Marel og Óli ætlar að finna Hafstein, sendingin aðeins svo framalega fyrir hann. Markus vill fá hann hérna. Þetta gengur ekki alveg upp hjá valsmönnum. Marel Nói á Nóa. Nói er ekki alveg stjórn boltanum, boltin tekinn á honum. Nói á Úlfar. Úlfar með skotið. Hvenær frákastinu? Marel hann tvöföld varsla hana. Já, frábærlega varið hjá Sigurði hérna í markinu. Virkilega vel gert. Valsmenn sem eiga þetta einspark. Upp hérna frammeina, hann er einn bara gegn Úlfari og Emil. Það er erfitt að vera einn gegn þessu tveimur grjóthörðu varnarmönnum. Og náður halda þessu bolti inn á, já, gera það og fá hotspinnu. Já, vel gert að halda þessu inn á hana. Virkilega. Sýnist Marel vera að taka þessa spyrnu. Boltinn á teiginn. Hafsteinn setur hann í vitlausa átt.
Hefur ekki verið markmið, endaði vist bara óvart þannig. Og skotið, lúmskot þarna frá Úlfari. Já, fínasta tilraun. Já, og aftur. Og það er Marel Nói sem hann nær frákastinu og hann er að koma FH í 3-0 hér í upphafi síðari hálfleiks. Virkilega vel gert hjá FH-ingum. Háa pressan ennþá að skila sér hjá þeim. Ára Markus sem kemur þessu stað hérna fyrir Valsara. Já, og aftur bara þeir koma bara á fullu í pressuna FH-ingar. Það er erfitt að spila á móti þeim. Marel aðeins hangið í honum og já, réttilega dæmt aukaspyrna á frábærum stað. Sveinn Margeir, dómari með allt upp á 10 hérna á flautunni. Marel ætla bara að taka þetta sjálfur. Ég trúi ekki að við séum að fara að fá skot. Það hlýtur bara að vera, Andri. Það er gaman að sjá þennan. Myndar fótinn, skotið. Já, og niðri í ferhornið. 4-0. Marel að bæta við marki. Hörku skot sem hann tók hana. Gerir vel að halda honum niðri líka. Og uppsker mark upp úr því. Já, kannski er rétt að taka það fram núna að þetta er síðasti leikurinn í A-riðli brasilísku deildarinnar og FH-ingar hafa svo sannarlega verið að spila samba fótbolta hérna. Skotið og góð varsla, Guðmundur með skotið hérna en Sigurður varðan vel í horn. Það gerir frábærlega þetta Já, í markinu. FH eru að fara áfram í áttalega úrslit brasilísku deildarinnar. Valsmenn eins og staðin núna er að fara að leika 9. til 16. sætið sem er reyndar frábær árangur líka og skotið og fram hjá markinu. Það eru mörg lið sem myndu vilja vera í brasilísku deildinni. Margir leikmenn. Hver vill ekki spila í Brasilíu? Það er annarkvort Þór eða Káa sem að fylgja FH-ingum í áttalega úrslitin. Skemmtilegi taktar hérna, Óli Úlfar setur hann upp miðjuna. Það er Guðmundur kominn á flegi ferðir. Gott stopp hana hjá Völsunum. Já, vel gert þarna hjá, sýndist að vera Már sem að náði stoppinu hann í vörninni hjá Völsunum og gerði frábærlega. Já, Valsmenn, kom inn á teginn, hvað geta það gert? Henry. Og hann er með snúið tilbaka, skoti, frábært skot, hann ver hann í stöngina með sýnist. Frábært tilraun, hver var þetta númer? Var þetta ekki Pétur sem átti þess að skotilum fyrir Valsarna? Jú, Pétur Jasú. Þetta hefur verið geggjað mark. Glæsilega tilraun hana óheppinn. Valsarar farnir á ógnaði að minnka munin hérna. Já, en þá er Emil að finna Marel í gegn. Marel klárar þetta. Marel með þrennu. Marel Nói. 5. mark FH-inga á 3. markið hans. Frábær sending, var ekki Marel sem að senda hann í gegn. Það var Emil sem sendi Marel í gegn. Svo eru FH-ingar með skemmtilega útgáfu af risalæginu hérna. Uppbítuð, eða hvernig segir maður þetta á lingóinu? Upptjúnað. Nei, við tölum ekki lingóið hérna greinilega. Alls ekki, nema á mótnan allavega. Nei, en mjög sleið lag. Marel hérna. Nói, aftur á Marel. Hann kemur ætlar að finna þetta fjær, Emil gekk ekki upp. Nói er búinn að vinna hann. Nói með skotið. Komast fyrir. Nói aftur með hann. Nói með skotið á Sigurður Ver. Boltinn var eins og, það var eins og að vera segull í Nóa og boltanum. Hann bara sogaðist alltaf. Aftur og aftur til hans. Þetta var eiginlega ótrúlegt.
Maður hefur ekki séð svona. Hörku skemmtun hérna í brasilísku deildinni. Værum til í brasilíska veðri núna, Andri? Já, en rigningin er æðisleg í fótboltanum. Hún er það líka. Svo segir laginu góða, mér finnst rigningin góð. Tralalala. Hotspinna. F-fáinga. Óli tekur þessu spinnu inn á miðja tegin en þar er Sigurður. Pétur hleypur hérna beint fram, vill fá hann hana. Hörku til hennu Emil. Já, F-fáingar eiga steinspark. Langur fram. Hverjir eru fyrstir á þennan? Jú, það eru F-fá. Emil hérna tekur skærin og hörku tækling til að bjarga á síðustu stundu. Markspyrna frá marki Vals. Hér, Marel. Kemst ekki hérna, vel bjargaði á Valsmönnum. Hafsteinn. Smá misskilningur milli hans og Óla, en Óli er þó strax búinn að vinna boltann aftur og vinnur svo innsparkið. Sigurður gerir vel í markinu. Kemur svo hérna langt fram. Það er Pétur sem að eldir þetta. En þessi siglir út af. Já, siglir bókstaflega í bleitunni hérna. Já, og þá var það Þorsteinn. Það er gaman hjá F-fáingum að leyfa honum aðeins að snerta á boltanum. Og hér geta Valsmenn. Hvað geta þið gert hér? Vel hérna, allar að koma honum yfir á Pétur en góð vörn hjá F-fáingum hérna. Komnir 3 í kringum hann strax hérna. Gera honum erfitt fyrir. Grímur með góða vörn hérna. Emil og Marel. Og það eru Valsmenn sem eiga þetta innspark. Já, bolti fór aftur í Marel hérna. Hér Emil farin í hendina, nei, það er enginn að biðja heldur og hér, já, ég held að Henry komin í annað sport þarna. Já, ég held að við getum lítið kvartað undan aukaspyrnu þarna. Heldur betur. Það er Marel sem ætlar að taka þessa spyrnu. Og við eitt enn frá honum, það er spurningin, Andri. En aldrei að vita, hvort heldur hann setja hann, fjær eða nær? Fjær segi ég, og hann gerir það en frábærlega varið hjá Sigurði í markinu, var á leiðinni þarna upp í hornið. En Sigurður næra blakaði sig yfir. Sigurður blakala. Þurfa að passa sig þarna F-fáingar í horninu. Það er full heitt, 90 gráður. Já, hann geta brent sig þarna. Það var margir menn brent sig á hornunum. Heldur betur. Já. Valsarar í háa pressu hér. Góði taktar og Emil hérna, skærin. Meira hann þessum ekki, Sigurður kemur út. Settar hann í F-fáingi, hvað endar þetta? Endar einspark sem F-fá eiga. Hver á þetta? Sveinn var ekki alveg viss, hann var farin að veifa hérna bara. Var það ekki F-fá, sýndist það. Dómarinn er að dansa regndagsinn, hugsanlega. Já, sýndist það þarna. Hugsanlega að dansa regndagsinn, hann vill meiri rigningu. Hver ætti þetta voru að veifa áhorfendur hana. Já, það væri geggjað að fá meiri rigningu. Meira, segi ég bara, meira. Óli. En Valsmenn stöðu hann. Hafsteinn.
á Marel. Og Marel finnur hérna sendingun á teiginn. Þar var Óli mættur. Maggi að taka hornið fyrir F-fáingana. F-fá fljótir að byrja aftur. Þeir vilja bara skora fleiri mörg. Nói með boltann á teiginn. Og annað horn. Á góð vörn hjá Már hérna. Maggi tekur þetta aftur. Og hann á Marel kom stutt til að fá hann, sendi ekki fyrir. Munaði engu. Að Emil hefði rekið stórtann í hann, vantaði held ég 1/3 af skónúmeri, sýndist mér. Er það ekki rétt? Já, mér sýndi það í mitt. Og frábær varsla! Frábær varsla þarna hjá Sigurði í markinu. Já, hann má eiga það. Hann hefur svo sannarlega verið betri en enginn í þessu marki. Varsla, heldur betur. Annað horn er að mínúta eftir þessari skemmtun hérna hjá okkur. Þetta hefur liðið óbúslega hratt þessi leikur. Heldur betur. Hann hefur liðið álíka hratt eins og bíllinn svo færð frá bílalegu Akureyrar. Gæti verið þú þurfa að taka bæksuna en einum ef þú keyrir hratt samt. Og hér er mark! Emil með sendingun á teiginn og er það ekki Óli held ég sem er að skora enn eitt markið á enn einu mótinu fyrir F-fá. Ég held að þetta hafi verið skot hjá Emil sem Óli næ svo að pota hann í. Þetta hafi verið skot eða sending, skiptir ekki máli. Staðreyndin er svo að það er 6-0 fyrir F-fáinga. Já, það eru staðreyndir málsins, segirðu. Heldur betur. Og Óli, 7. markið. Já. Og þá flautar dómar leiksins til leiksloka. F-fáingar á leið í keppni 1-8 í brasilísku deildinni með Valsmenn munu ætla sér sigur í keppni 9-16. Ég er handviss um það. Við þökkum fyrir okkur á KTV í bili.
Já, verið velkomin til leiks hér í brasilísku deildina. Hér er að eigast við Þór og Þróttur. Tvö hörkulið að mætast. Það eru Þórsarar sem að leika í hvítu á meðan Þróttarar gerðu sér góðu að fara í græn vesti. Þetta er síðasti leikur í sérriðli brasilísku deildarinnar og það er eiginlega allt undir því að liðið sem að vinnur þennan leik, það fer í 8 liða úrslitin. Ef þessi leikur enda með jafntefli þá fara Þróttur í 8 liða úrslitin, þannig að þeir eru í örlítið betri stöðu. En þau sitja jöfn með 3 stig í öðru til 3. sæti riðilsins. Og hér geysast Þróttarinn að staða í sókn. Kom þeir á teginn og nýja setur hann í stöngina, má engu muna að Þróttarnir taki hérna forystuna strax í upphæðu leiks. Hér er ekki gott að sjá fyrir mig hvað er að gerast, ég sjá það betur einn út í horninu. En Þróttarnir færa hann eða vel frá hægri yfir til vinstri, koma hérna að staða upp vinstri vænginn. En eru stöðvaðir að minnsta kosti í bili. Langur bolti hérna upp, hörkuðu kapplaup hérna. Og hvað er sterkur varnarmaður Þórsarana. Hér mætast 2 lið, annað liðið kallar yfir liði Þróttur, menn hitt liðið vill deyja fyrir klúbbinn. Það er spurning hvort hefur betur hér í dag. Liftaði boltanum upp, hreinsa frá. Einspark sem að Þórsarar eiga. Frans tekur hana, spilar með hann tilbaka. Mikil bara þannig að Þróttar að fara niður, engin aukaspyrna dæmd. Og það geta Þórsar að fara að stað, nei. Boltinn endar allalega á markmanni Þróttar. Boltinn yfir til hægri. Mikið bara það fínt spil hérna, geta að koma hann í gegn, gera það. Þróttar að komast í geggjastöðu, 1 gegn markmanni, tekur skotið fram hjá markinu á fjær. Þróttarar tvisvar sinnum búin að komast í góða stöðuna, eru sannlega ógna hér á fyrstu mínútunum. Þróttar hérna, komður að ferna, skotið og rétt framjá. Þróttarar spyrja ýmissa spurninga hérna, hvar er afiðinn, hvar er ammaðinn, segja þeir. Eins og segir í Þróttaralaginu. Þeir eru líka að spyrja spurninga það hvar markið sé, þeir finna ekki alveg netið eins og er. En 3 mjög fín færi hér til að byrja með og markið liggur eiginlega í loftinu. Það voru Þórsarnir.
Aukaspilna hér. Já, að broti og þá eru Þórsararnir til alls líklegir. Það er leikmaður númer 15 sem ætlar að taka þessa spyrnu. Hann er með hörku fót, sögur af spyrnufæti hans hafa farið allt Norðurland og jafnvel víðar. Hleypir hér á boltanum. Spyrnan er góð og þeir skora. Þórsarar eru að komast yfir. Get ekki betur séð en það sé Frans og hann fagnar hérna. Mikill innlifun fyrir okkur. Þróttarnir búin að fá mörg góð færi en ef maður nýtir þau ekki þá er manni stundum refsað. Það er það sem að Þórsararnir gera núna. Flott aukaspyrna og Frans flikkar honum áfram. 1-0 Þór. Góða fréttirnar fyrir Þróttar það er að það er nægur tími eftir af leiknum. En það verður ekki nægur tími eftir ef þeir ætla að senda og leggja bolta fyrir Þórsararna í færi. En ná að bjarga sér hérna. Hörgur sprettur hérna. Þvílíkur hraði. Snýr. Þeir eru aftur inn í sama bakkanum. En kemur skotið. Ús. Þessi fer í uthafur af stöngin og afturverir. 2 skot í stöng hjá Þrótti. Já. Þá búið að reyma inn í vörninni og við getum byrjað leikinn aftur. Þá sem hann spilaði móti vinstri, sending örlítið og föst. Boltan spilaði hann tilbaka. Frábær snúningur, kemst hennar í færi. 2-0. Þórsarar komast í 2-0 að tvöfalda fórustu sína og hann fer í handalöp og einhvers konar anabastökk. Svona á að fagna mörkum. Alvöru fagn þarna. Og já, Þróttarar settir í stöngina rétt á hann en Þórsarar tvöfalda fórustuna. Þeir eru í kjörstöðu að fara í áttalega úrslit brasilísku deildarinnar. Eins og einhver sagði einhvern tímann, það er gott að skora mörk, það er slæmt að fá þessi mörk. Það er góða fréttina fyrir Þróttara, það er að hægna auðtími eftir af leiknum. Gloppi og Þórsarar sleppi í gegn. Frábær hreyfing og vel varið. Hvernig er fyrstur á frákvæmstíð? Það eru Þórsarar! Þeir eru að komast í 3-0! Eru þeir gjörsamlega að ganga frá leiknum hérna í fyrri hálfleik? Það eru 8,5 mínútur á klukkunni og Þórsarar komnir í 3-0. Það er ekki eins og 1/3 búin að leiknum eins og tæknistjórnin er að benda mér á. Þetta er svakalegt. Gríðarlega góðu stærðfræðingar hérna í tæknistjórninni. Útskrifist úr stærðfræði 503 með 4,6 í einkunn. Frábærlega gert, alveg hreint. Og Þróttarar, já, þeir verða bara að halda áfram með ekki láta þetta slá sig út af laginu. Ég held að við séum að fara að fá marka súpu hérna í þessu leik. Myndatökumaðurinn er að fá sér stafasúpu í hádeginu en það verður marka súpu á bóðstólum hérna. Já. Og þeir bjarga inn að Þórsarar síðustundu ná að halda honum inn á hvað. Já, boltinn er ennþá í leik. Þróttarar með hann og Þróttarar fá innspark held ég. Nokkuð viss það. Sendingin inn á tínu og vantaði 1 skónúmer til þess að ná þessum. Flott tilþrif hana. Sendingin skjóti í fyrsta og það er vel staðsettur í markinu hana. Þarf ekki að skutla sér, getur bara gripið hann.
geysast hérna Áki með sendinguna fram á við. Aðeins íta því baki á Frans en hann stendur þetta af sér, ekkert dæmt. Og Þróttur á þetta innspark. Spilaði alls sem milli og svo sendingin fram völli. Hver fyrstur hennan? Það markvörður Þórsara. Og já. Fara hennar hratt af stað, smá peysutók. Skotið og það varið. Já. Menn að tefla hér á 2 hættur á miðjunni í peysutókunum sínum. Eða vestistókum meðala. Í þetta skiptið. Þróttarar. Fáum við ekki jöfnunarmark? Nei, jöfnunar. Það mingi ekki mun hérna fljótlega. Ég er komið fram á mér, ég er bara að sjá fram með tíman. Boltinn alla leið tilbaka á markmann Þróttara. Köttara. Hér fara niður á miðjunni. Þórsara geysast inn í gegn. Og það er brot. Það er aukaspyrna. Fólk er missátt á pöllunum. Það er dómarinn sem dæmir. Mér sýnst þetta að vera allt saman hárrétt hjá honum. Þórsara skoru eftir aukaspyrnu á hann. Þeir komast á bragðið þá. Spurning hvað gerist núna? Þórsarar. Og frábær skot yfir vegginn en geggjuð skutla. Hann var mættur í hornið. Þórsarar fljótur inn aftur á hættulegu stað. Einspark hérna sem að Þórsar eiga. Hreinsar hérna, koma langan upp völlin. Það er mikið kapplaup. Góð móttak hérna, Áki, hann með skotið og fer í horn. Já, skrítið að segja það kannski, Þórsar 3 lifir, en þeir hafa verið að vinna sér meira og meira inn í leikinn síðustu mínútur. Og Þróttar er ekki nærði jafn hættulega eins og voru. Gríðarlega mikilvægt fyrir Þróttarna að ná inn marki fyrir hálfleik, gera sér lífið aðeins auðveldara. Komið tilbaka í síðarhálfleiknum en Þórsarnir, þeir virðast bara ekkert ætla að fá þessi markir. Spilaðum tilbaka. Ætla að finna hann upp á miðjuna, þessi sending lesin en hér er flauta til hálfleiks. Þórsar að leiða með yfirburðum 3-0. Þjálfarnir ætla núna að leggja línunar fyrir síðarhálfleikinn og það ætlum við að KTV einnig að gera. Komum aftur eftir smástund.
Já, þá erum við komin aftur í loftið hér á N1 mótinu. Við stukkum, fengum okkur kaffi og klein á N1 niðri á Leirunni og nú erum við mætti aftur til leiks. Jú, ég veit að þið eru að hugsa, hvernig komumst þið eiginlega þangað? Jú, að sjálfsögðu, við erum með leiðanbíl frá Bílalögu Akureyrar og sjálfsögðu brunum við bara þangað. Skammtímaleiga, langtímaleiga, það mætti halda ég vinni á Bílalögu Akureyrar, ég gerði það ekki. Ekki enn allavega að geti fengið starfið núna eftir þetta mót. En það eru Þróttarar sem eru 300 undir og þurfa að sækja ekki bara mark heldur mörk ef þeir ætla sér í 8. úrslit brasilísku deildarinnar. Það eru hérna Þórsararnir líklega í skoti að tvöföldu varsla hérna á næstunginni. Hér er mikil barátta. Sóknarmaður Þórsara er stór og sterkur en það er varnarmaður Þróttar líka. Sendingin hérna í gegn en hún er aðeins of langt frá. Mikil bara þennan að enda með einspark sem að Þórsararnir eiga. Nei, Þórsararnir eiga ekki, dómarinn með betra sjónarhorn. Og það var ekkert verið að deila við dómara mikið þarna, það reyndi aðeins en svo hætti hann Valdi Móin. Þannig að er óþarf að reyna að deila við verkfræðinga, þeir eru yfirleitt með deilinguna á hreinu. Markvöldartablan vefst og stundum fyrir þeim. Það er meira að gera að reyna að klekkja á dómaranum þar frekar. Hotspinna láginn á nærsvæðið og endar í annari hotspinnu. Þórsara heima í stofu eru sennilega ekki sammála mér en fyrir leikinn þá er ofskaplega gaman að fá hérna 1 mark eftir þetta hot. Skotið! Það má engum muna hana. Skemmtileg tilþrif þarna og hvað gerir svo, hvar endar þessi bolti? Hann leggur hann fyrir sig einum og oft kannski. Einnig snerting og mikið gæti verið, hér er brot fyrir það teg. Já. Örlítið betri staðsetning en Horn. Hvað geta þið gert í þessu? Stuttubolti, skotið af varnarmanni, hjólesta spyrnan. Þetta hefði verið mark mótsins ef þessi hefði legið inni. En í staðir eru Þórsararnir að sleppa hér í skyndisókn eða hvað? Nei. Hörku sprettu tilbaka hana. Það var ekki stressaðum mönnum hana aftast. Þeir voru bara að spila rólegir. Sentimeter spursmálna fram með Þórsararnir kæmist inn á bolta. En þessi strákar eru svo rólegum boltar. Hér eru að sleppa í gegn Þróttarar og Þróttarar eru að skora. Það er engin rángstaða. Það er 5. flokkur og Þróttarar eru búin að minnka munin í 3-1 með 11 mínútur rúma til stefnu. Erum við ennþá með leik í höndunum? Það er spurningin. Fyrir hlutlausa þá var þetta akkurat þessi leikur þurfti. Já, hvernig bregðast liðin við þessu? Kemur eitthvað panikamenn. Allt saman rólegt eins og þetta er vel spilað henni í fyrsta. Já. Bæði lið að halda einhvern veginn kúlinu en það er náttúrulega munar ennþá 2 mörkum. Þetta er svo sem ekkert þannig hættu ennþá hjá Þórsarunum. Þróttar að eiga þetta einspark.
Og hér eru þeir að komast hérna á tegin. Nei, hörku vörd og svo bara aukaspillan hér. Þetta peysudog. Eiginlega rúmlega peysudog. Gamli, við getum ekki fengið treynarsvinn eftir leikið. Þið verða að skipta eftir leik, ekki miðurleik. Hér, núna mikil pressa Þróttara. Boltinn út til hægri. Skotið eða sendingin á tegin og þetta munar bara 2/3 skóstærð í hann nái boltanum og ná að stýra honum í netið. Og hér, já, það er enginn að fara fram hjá honum. Hann er hættur að hleypa í mörkum, segir hann. Hann er ekki meiru, 3 er alveg nóg. Og hér komast Þórsarinn inn í það, lesa þetta, komast fram hjá markmannum. Og það er 4. markið. Þórsarar eru að komast í 4-1 og eru væntanlega að binda enda á vonir Þróttar í þessu leik. Aldrei þó að segja aldrei. Aldrei, sír aldrei. Eins og hann segir hérna hliðina á mér, ég veit ekki hvaða danska þetta er hjá honum, en áfram gakk, ég ætla að halda áfram á íslensku. Og þá, já, stefnir allt í það að Þórsararnir séu að tryggja sér farseðilinn í 8. úrslitin. En hvað gerist hérna? Inn á tegin skotið en hann er heldur betur vandanum að vaksin í markinu. Glæsileg markmannstreyja Þórsarna, Bleik. Bleik eins og Bleiki. Sendingin á tegin, Þórsarar fyrstur á þennan bolta. Og hér er hagnaður. Ætlaði að fara að flauta, hætti við það. Boltinn ennþá inn í leik og þetta er bara hendi. Já. Það er lítið annað hægt að gera heldur að dæma vítaspyrnu og er þetta eitthvað svona líflína fyrir köttara? Vítaspyrna hérna. Skotið og þetta er örugg spyrna. Já, Lífið Þróttur er öskrað hér á hliðarlínunni. 6,5 mínúta hér til stefnu. 390 sekúndur segja þið mér. Það er nægur tími að hugsa þetta þannig. Tvö mörk á 390 sekúndum, það er alveg hægt. Nei, markmaður Þórsar hefur fengið eitthvað högg hérna við að fara niður í vítinu. Eitthvað hérna á síðunni, veit ekki hvað það hefur verið. En hvað nú? Þegar tíminn líður í þessum leik munum við fá einhverja meiri dramatík í þetta. Markmaður Þróttar er komin hérna langt út úr markinu og hér er skotið yfir markið. Sendi hérna upp. Innspark hérna sem að Þórsarnir eiga.
Já, hún er með hleypt hérna upp völlin og hann fer þá bara upp völlin í konun á tegin. Og 5. markið. Já. Þórsararnir bæta við enninu markinu. Segir það er markasúpa hérna í rigningunni. Markasúpa. Ný tegund af súpu kemur á markað eftir helgi. Fæst í öllum betri verslunum en einn. Já, maður aldrei að afskrifa neitt, en þetta útlitið er ekki bjart fyrir Þróttarana. Þórsararnir hafa gert virkilega vel í því að svara alltaf tilbaka þegar að Þróttararnir að gera sig aðeins líklega. Skotið, vel varið. Flotti taktar hana með annar skot, varið og hvenær frákustunni, jú, það eru Þróttarar. Já, eins og ég segi, hvert einasta áhlaup Þróttar í þessu síðari hálfleik hefur verið svarað hæl með marki og hér er annar skot, aftur veran. Hér eru Þróttarar, hélt ég að fá horn, nei. Ná að bjarga sér fyrir horn á síðustu stundu. Lang sendi ekki það fram völlin og eru Þórsarar að sleppa í gegn hérna. Skoti, hann þarf að teygja sig í boltan og nær þar lendi einhver kraft í það. Taktíkstjórn 9/10 búnir af þessum leik. Og Þróttur, skot, það er varið. Nú veit ég ekki hvort það heyrist. Það regnir dynur hérna á bílnum okkar. Enda, vel við hæfið þar sem að það rignir einfallega mörkum í þessu leik. Skota laungu færi og vera með fótunum hana. Muna engu að Þórsara, þetta er dottið fyrir Þróttara. Þóra þetta einspark hérna. Áfram með leikinn. Hann bara rann að það til á grasinu og var að teygja sig. Engin aukaspyrna á þetta. Hér eru þeir að komast í fínastu inn á teignum. Skotið og það er 7. markið. Þórsarar að gjörsamlega ganga af göflunum hérna. Leika við hvort sinn fingur. Og farseðillinn í áttalega úrslitin er sko sannlega gulltryggður. Get ímyndað mér að þetta sé eins og fyrir Kalla þegar hann fekk gullmiðan og var leiðinn í Sælgætisgerðina. Svo mikil er eftirvæntingin fyrir áttalega úrslitunum. Og hér geysast þeir upp, er 7. markið að fara að koma. Leikmann nr. 7, skora hann 7. markið? Nei, hann gerir það ekki. En Þórsar að skora þess að þeir síðu 7. markið. Þetta skot var leiðin niður í fjær og þá bara kom annar Þórsari á flegiferð og styrði honum í hitthornið. Virtist vera við litla hrifningu leikmanns nr. 7. Sem hann langaði í þetta mark. En, já. Það har svo sem aldrei verið spurning núna í einhver tíma hvernig þessi leikur myndi enda. Og kannski gefur ekki endilega rétta mynd af gangi leiksins þessi markatala. En enga síður, eftir hafa verið
brasi í byrjun og heppnir hafa ekki fengið nokkuð mörk á sig, þá hafa Þórsararnir heldur betur vaknað til lífsins og verið frábærir gjörsamlega svona frá 10. mínútu leiksins og alveg sannarlega verðskuldaður sigur hér og þeirra farmiði í áttalega úrslitin verður tryggður og staðfestur með loka flautinu hér eftir örfáar sekúndur. Spurning hvort að Þróttararnir fá eitt sárabóta mark hérna. Nei, það ætlar ekki að verða. Dómari leiksins vill fá smá uppbótartíma. Hann hefur ekki fengið nóg af mörkum. Honum finnst rigningi góð. Og hér flautar til leiksloka til hamingju Þórsarar. Gangi ykkur vel í áttalega úrslitunum og sömuleiðis Þróttur. Gangi ykkur vel þar sem að eftir lifir móts við komum aftur að Vörðuspori.
Já, komiði marg, blessuð og sæl og verið velkomin til leiks hér. Það er stór leikur í norsku deildinni framöndan, toppslagur, Bótu Klint á móti Molde. Nei, fyrirgefiði, það er Fylkir gegn Aftureldingu. Það er auðvitað engin leið að segja til þarna á milli. Og leikurinn er komin í gang, það eru appelsínugulklæddir Fylkismenn sem að hefja þennan leik. Spennan er gríðarleg, þessi lið sitja í öðru og þriðja sæti í sínu riðli í norsku deildinni. Afturelding með 14 stig og Fylkir með 13. Og boltinn hefur farið undir bílinn okkar. En gríðarlega vel gert þarna. Þorgeir næri boltan, fyrirliði Fylkismann í þessu leik. Talandi fyrirliða. Góðan daginn, Sindri. Góðan daginn, Andri. Röddin er pínu farin hérna eins og staðan er núna, en hún vonandi vaknar líður á. Mikið öskrað í gær, þetta glæsileg tilþrif sem við sáum hér á KA TV. Rétt. En við erum með skýrslur, begja liða eða ekki? Svo er víst, spurningum að byrja á liði Fylkismanna. Þar er númer í markinu, númer 99, Róbert Árni Friðriksson. Aðrir leikmenn eru númer 29, Vilji Helgason, númer 31, Viktor Sævar Ástórsson. En hér eru Afturelding að sleppa inn fyrir eða hvað, skotið. Og áhörðu héldu að þessi var inni, ég held það eiginlega líka, en þetta skot fram hjá markinu. Númer 67 í liði Fylkis er Aldar Ágúst Guðmundsson, númer 22 Þorgeir Sævarsson, númer 41 er Akrit Gúrung, númer 69 Baldur Freyr Magnússon, númer 65 Andri Sigurður Sigþórsson og númer 95 er Alexander. Spurning hvort við fáum lið Aftureldingar. Já. Það er númer 7 Alexander, númer 3 er Aron, líka númer 7 er Vincent. Hann á að vera aðeins lærri í loftinu. Númer 5 er Róbert, 31 er Valdimar, 77 er Stefán, 70 Tryggvi og 42 Veigar. Já, Róbert Árni hann með góða vörslu í markinu. Tæknistjórnin er eitthvað að reyna að koma einhverjum upplýsingum á mig hérna, en ég veit ekki alveg hvað það eru. Og það má eiginlega segja það að það verður ekkert létt yfir einhverju lautaferð hér í þessum leik. Það efast ég um. Hérna eru liðin að berjast til síðasta dropa. Já, heldur betur. Hér Afturelding komast inn í þetta. 2 gegn 1. Hvað geta þið gert? Færi, skot og það er mark. Þvílík afgreiðsla. Aron lagðar hann skemmtilega á, var það ekki Valdimar, sem sett hann glæsilega. Engin leið að stöðva þetta. Virkilega flott sóknarna hjá Mossfellingum. Já, ekki efast okkar hóp, segja þeir. Nei, heldur betur. Aldar hérna með tilþrif á miðjunni. Finnur Þorgeir. Hann heldur boltanum inn á. Boltinn er ennþá í leik. Hvað getur Þorgeir gert? Setti ekki á teginn og naunaði litlu afmælisbarnið Þorgeir Sævarsson með frábæran sprett upp hægri kantinn og geggjaða fyrirgjöf. Svona á maður að spila afmælisdaginn, til hamingju með daginn, Þorgeir. Og hér Mossfellingar, það leggja hann hérna tilbaka, en smá misskilningur. Og mikið ping-pong hérna á miðjunni. Já. Borðtennis. Menn eru, það er líka skemmtileg íþrótt. En hér eru fótbolta og hér er Afturelding slepp í færi. Frábær markvarsla Róbert Árni. Já, Valdimar aftur sloppinu gegn hana. Sáuðu þið hvernig Róbert gerði sér stóran. Hann var ekki bara að standa og bíða, hann henti líkamannum öllum út. Heldur betur.
Vel spilað hann á afturheldingu, þeir eru konir færi í munda vinstri fótinn. En þetta var bara óheppnað með afgreiðsluna. Nú er spurning, er þetta Vincent eða er þetta Alexander? Nú þarf bara að sjá báðar sjöurnar saman. Ertu með eftirnafnið? Nei, nefnilega ekki. Nei. Þessi er allan Guðmundsson. En það er enginlega að vita hvort þeirra það er. Nei, ekki fyrir við sjáum þá kannski tvo saman. Langur bolti hérna upp frá Róberti. Ætlaður Viktori Sævari hérna á vinstri kantinu á Fylkismönnum. Alexander segir ég ætla að taka þetta innspark. Færi ykkur frá. Skuvert þarna. Já, það er sem boltaði bara nelt fram. Þeir ætla ekki að taka neina séns í vörninni. Skotið. Fór þetta í varnamann, já. Hotspinna sem afturleika, er þetta ekki hinn sjöan hérna í appelsíkulunum skóm á miðunni? Nei, þetta er þristur. Já. Maður sér ekki neitt, skal ég segja þér. Þetta er aldurinn. En hann farin að segja til sín. Já, heldur betur. Maður þarf að fá lesgleru til að lesa þessi númer. Hotspinna kom þarna inn á miðjan tegin. Fylkismenn skallaði burtu í bili. Bili, Þorgeir hérna. Setur hann fram en stíf pressa á afturöldingu. Fylkismenn ná ekki að leysa sjótt úr þessu nema hann Aldar kemur hann loksins frá en það er bara í innspark fyrir afturöldingu. Já, takk fyrir að það hafa tekið hljóðaðar og ekki hóstað í eyrun á okkur. Já, ég gerir mitt besta í því. Já, hóstaðar þetta er eyrun á mér gott fólk en það er svona mál, þið þurftu ekki að hlusta það. Það er bara eins og stemningin er. Já, og talandi stemningu, 3. dagur ennumótsins, 2 dagar búnir, 2 eftir. Nú er komið síðar hlutinn og nú fer spennan heldur betur að magnast. Heldur betur. Þetta sjáum við Fylkismenn geysast hérna á stað. Alexander var boltan á tegin en markvörður afturöldinga er með þetta alveg á hreinu. Já, nú er bara spurning hver af þessum leikmönnum á minni skýrslu er markvörður leiksins. Það er ekki gott að segja. Gæti trúað, nei, ég sá ekki númerið þarna. Gæti þurft að snúa sér hans við hérna. Herðu, er að sleppa í gegn, skotið! Já, Alexander er að jafna leikið fyrir Fylki. Alexander jafna leikið fyrir Fylki. Færi ykkur frá, segir hann, stíflan er að bresta. Og 8 mínútur á klukkunni og staðan, hvað Andri? 1-1. Heldur betur. Svona eiga alvöru toppstæðir að vera. Bótau, Glimt, Molde. Fylkir afturölding. Hörku barátta hérna. Já. Þetta er frábært hérna. Aukaspyrna dæmt. Já, erfitt að mótmæla þessu. Það er hægt, en það er erfitt. Það er erfitt. Það er mjög erfitt. Svo sem allt hægt í þessu. Hörku spilna hérna fram. Boltinn endar á liðsfélaga inn í teignum. Já, herðu, þeir svara strax tilbaka. Afturelding. Hver var það? Þeir skora bara aftur. Þeir eru ekkert að sætta sig við það að staðan sé jöfn. Nei, þeir vilja vera yfir. Var þetta Valdimar aftur? Sýndist það. Valdimar með markið þarna fyrir aftureldingu. Þeir eru að baka eitthvað þarna. Þeir eru að baka eitthvað í pizzabænum. Heldur betur. Kryddbrauðið. Já, líklega. Það er líklega kryddbrauð þarna.
Það má allan að finna lykt af kryddbrauði hér. Heldur betur. Einspark hérna fylgist með, Þorgeir tekur þetta. Stendur nú svona full nálægt fyrir mér smekk. Senni dómari sagði ekkert við því hins vegar. Nei, en það, af hverju að gera það? Það vil hafa flæði í þessu, já, mér finnst þið nú standa á nálægt strákarnir. Þarna er eitthvað senna tilbaka. Já. Þorgeir hérna. Og kemst ekki framhjá einhvern 7 sem að gera þetta skemmtilega. Ég held við séum ekki ennþá búin að koma stað í hvor hvað hérna í 7-unum. Nei. Þetta sé bara einn leikmann númer 7. Sendingin á teiginn. Já, og spurning hvort að leikmann í peysunni þarna fjær okkur sé líka það er eitthvað sem segir mér það að þú gætir allan alveg þangað til annað kemur ljós gert ráð fyrir því. Já. Menn hafa nú verið kallaðir ýmsum nöfnum í þessari útsendingu hvort sem er. Nákvæmlega. Kári varð allt í einu Ruiz eitt árið. Eins og skemmtilega, eins og fræktir orðið. Hér Andri með boltan. Sendir hann upp en þessi sendinga aðeins og först fyrir Alexander. Alexander er snöggur en hann þurfti að setja Íslandsmet í 15 metra hlaupi þarna. Já. Ég veit ekki hver heldur því Íslandsmeti en það væri gaman að komast að því. Afturhaldi hérna komið svo einn á móti einum en vel gert þarna hjá Andra og svo neglir Róbert honum bara út fyrir. Já, boltinn hérna ákvað að fara hans í burtu frá okkur. Enginn varabolti klár eins og er. Aftur hérna, boltan inn á völlinn. Fylkismenn hreinsa frá en strax á leikmenn afturhaldingar. Frábær snúningur. Skemmtilega gert. Mjög skemmtilegt. Geggja snúningur aftur en flott vörð þarna hjá Vilja. Vilji kemur á minnspark. Upp að endalínu, boltinn á teginn, vel varið þarna, boltinn ennþá í leik, fyrir markið og rétt fram hjá markinu, leikmaður númer 31, ekki satt? Já, Valdimar, Vá. hann kom með 2 og hann langaði þrennuna þarna. Og stutt í þrennuna hjá honum þarna, hann er að leita þrennunni, happa þrennan, hann er fann að skafa, Já. Hann er fann að skafa. Langur boltinn upp til vinstri, Alexander nær þessum, en boltinn tekinn af honum, þá geysast leikmenn afturhaldingar af stað. Er það að komast í færi? Nei, Vilji sem fyrr klettur hann í vörninni. Hérna fara þeir niður. Viktor fer í grasið, ekkert dæmt. Og afturhaldi hérna komnir að stað aftur. Aftur og aftur, vel spilað. En góð björgun hana. Andri Sigurður sem að setja þennan bolta í innspark. Er ég að sjá leikmann númer 11 þarna í afturhaldingu? Það er enginn svoleiðis á skýrslu hjá mér allavega, þannig að þetta er... Það er enginn númer 11 á mér. En kannski sérðu bara númer 77. Það gæti verið. Þú þarft að fá... Ég horfi á hann núna. Þegar ég fæ mér lesgleru þá gæti þú að fá þau lánuð. Heldur betur. Og hérna boltinn á teginn og skotið og hann fór út af, Ég held hann að fara í stöngina, hann fór í strákarinn sem stóð þarna hlýra markinu, það er hornspyrna. Hornspyrnan kemur hérna inn í miðan teginn, gegnum allan pakkan. Hörku skot hérna í varnarmann. Önnur hornspyrna. Við vorum að fá sendar tölur. Það er hérna hornspyrna fyrst satt. Aron finnur Valdimar en yfir markið. Við hefum ekki komist að því að hver á Íslandsmeti í 15 metra hlaupi. En Jón Diðriksson á Íslandsmeti í 1500 metra hlaupi. Við erum að fá þetta sent hérna. Við þökkum þeim sem að senda okkur þetta. Aðdáendur okkar eru með puttan á púlsinum. Heldur betur.
senn fyrir að líða að lok fyrri hálfleiks og þetta hefur verið frábær skemmtun eins og við var að búast í þessum toppslag. Já, staðan 2-1 fyrir Mosfellinga. Já. Og góð vörn þarna. Alexander hérna með boltan. Hann geysist af stað. Og hann er að halda honum inn á. Já, ætla að reyna að lauma honum hérna inn fyrir skemmtilega á Þorgeir en gekk ekki. Já. Hér er flautað til að hálfleiks. Standa 2-1 í æsi spennandi leik og við þurfum aðeins að anda rétt eins og leikmenn koma eftir smá stund. Þrír, tveir, einn, go, segja þeir og við erum farin að stað. Já, og það eru leikmenn líka. Vilji hérna við sendingunum upp öllin. En boltinn vildi ekki fara alla leið á Alexander sem er þó komið með hann. Og Alexander svigar hérna framhjá þeim. Það er eins og sé í stórsvíi. Það var Róbert sem stoppaði hann á endanum. Ætla sé mikill skíðamaður. Það er aldrei að vita. Skíðagarpur. Þau skíða í lautinni í Árbænum. Já. Hann einmitt sagði við mig áðan og skíðum skemmti ég mér tralalala. Já. Elskar að fara niður brekkur. En hér er brekkan upp í móti. Þeir þurfa að jafna leikinn. Þorgeir hérna kominn á teiginn fyrir Fylkismenn. Gerir þetta skemmtilega konum på endalínu. Og, nei, ÓEP fær boltan aftur í sig hérna. Útspark, niðurstaðan. Svenni breytir hins vegar í horn. Já. Kemur þá spinnan inn á teiginn. Hann tekur bara mótorinn með í teignum Alexander. Hann er ekkert að stressa sig á þessu. Snýr sér hringi. Þið sjá nú betur við hvað er nákvæmlega í gangi hérna niður í horni. Horn, segir hann, já. Boltið myndi bara vera þarna einhvern veginn akkurat núna. Kemur spyrnan. Láinn á nærsvæðið. Með á engu muna. Og ég held afturhaldi ekki að hætti þetta. Nei, við sjáum ekki neitt hérðan. Fylkir á þetta einspark. Fylkismenn byrja þetta síðar hálfleikina miklum krafti. En hér eru þið konur ferðina. Akrit með flotta vörð þarna. Akrit stoppar þetta. Stöðra sókn. Og hann gerir það bara aftur. Já, það ætlar enginn framhjá honum í þessu leik. Hann sagði við hann hingað, en þú mátt ekki fara lengra.
Andri, ég er búinn að finna út hver þessi númer 11 er hérna. Það er gaman að því. Hann er með Vincent á bakkinu. Já. Það þýðir að Vincent að 7 sem við tölum í fyrirháleik var hann Alexander. Já. Gaman að því að þú sést búinn að átta á þessu. Leiðir eftir þessa skýrslu hérna. Er það þá Vincent sem er búinn að setja 2 mörk? Nei, það er Valdimar sem er búinn að setja 2 mörk. Það er Valdimar sem en það er ennþá sami maður. Það er ennþá sami maður. Já. Hann hefur ekki breyst. Nei. Svo skiltir það til að Vincent er líka með fyrirliðabann. Já. Mósvellingu. Innsparkar sýnist mér hérna úti í horni. Fylkismenn sem að eiga það. Fylkir hafa komin að miklu krafti innan síðar hálfleik. Og hér er það Andri sem er með tilraun inn á teiginn. Hitt hann ekki alveg eins og hann ætlaði sér held ég. Hann slæsaði hann eins og Bjöggi tæknimaður í gólfinu. Alexander er að komast inn í þetta. Ég hef nefndar heyrt að þú slæsir hann yfirleitt líka. Já, við vorum ekki að ræða það samt. Talandi slæsur, afturhalding og pizzabænum eru hér 2-1 yfir og þriðja markið þeirra gæti farið langt minna leik ef þeir náðu því en þeir hafa verið undir pressu hér fyrstu mínútu síðarhálfleiks. En þeir eru að komast hérna eitthvað áleiðis eða hvað? Vel unnið tilbaka þarna, hver var þetta? Mér syns þetta vera Alexander sem átti þessa svakalegu tæklingu þarna. Já, frábær tækling. En, nei, þetta var ekkert Alexander, þetta var Baldur Freyr. En þetta þýðir að afturhalding er að fá hornspyrnu á stór hættulegum stað hérna. Já, þetta er okkar hættulegasta horn á handboltamótinu. Þetta er næsti leikur. Kemur spyrnan inn á teiginn og frábær vörn þarna. Aldar sem að komst inn í þetta. Glæsilega gert, hann er komin í færi, virkilega vel varið, boltinn er ennþá í leik. Og skotið og hann er inni. Skot af löngu færi þarna. Var það ekki Alexander? Eða hver var það? Þetta var þarna 7 og hann tekur Ronaldo fagnir. Sjálfsögðu. Sú eins og 7 sæmir. Hörku skot. Og annað. Hann er ekki hættur. Nei. Ætli hann sé að fara að taka 7 þannig. Nei, ég held að hann hafi ekki tíma til þess. Eins og allavega. Gæti gert það eftir leik. Hér er brot. Ekki dæmt. Andri er brotlegur þarna. Og þá Vincent bara svarar. Og erum við að fara að missa leikinn í einhverja tæklingar hérna? Það komu 3 í röð hérna. Allt með snirtilegar svo sem. Hann er bara brot, syns mér. Búinn að flauta. Já, hann flautaði. Í markinu þriðja afturhaldingu þá hélt ég að þeir var að fá vítaspyrnu. Já, það voru köll úr áhorfendastúkunni en... Já. Áhorfendur eru duglegar kalla hei sem er reyndar það sem að kindur borða. Stundum en mega þeir leyfa dómarnum bara að sjá sín störf. Og það var gott í þetta skiptið. Þegar boltinn rann út fyrir teiginn þar sem að þessi þruma kom. Þetta betur senni dómari frábæra ákvörðun þarna. Flaut ekki strax í flautunum. Dómarnir eru nefnilega ágæti sko. Þeir vita oft nokkuð vel. Já. Ekki skemmi fyrir að hafa dómar sem sér fram í tíman. Ekki verra. Hann var búinn að diffra þetta einhvern veginn. Langur bolti hérna fram. Akrít kemst inn í hennan. Það er svo Baldur sem að
tekur næst við honum. Nei. Já, þessi hreinsaður út af Baldri. Mikil barátta hérna. Já. Sendingin upp að Alexander sem í miklu kafli og markmaður afturleikur komið út markinu. Markið opið en þværið þröngt. Hendi. Markvörður afturöldingar númer 24. Já. En ég ekki með neitt númer 24 á skýrslu. Þetta ekki sami og verið markinu áðan. Að minnst kosti ekki sami markmannsbúningur. Nei. Þetta allt nema ég sé fann að rugglast á milli leikja. En það nú eitt hérna við þennan 7-mannabolta að þetta hefur verið rautt spjald í 11-mannabolta. Já, heldur betur. En núna það bara aukaspinna. Og áfram með leikinn. Ágætis varsla. Já, var nú sennilega á leiðinu framhjá en engar áhættu teknar hér. Nei. Við erum ekki að taka óþarfa áhættur hér. Nei. Við sjáum ekki þarna út í þetta horn. Nei. Spilna kemur hérna lág inn á teginn. Róbert kemur sér í burtu og aftur eða hvað. Smá háloft hérna. Ja. Út af, Baldur tilkynna okkur þessi bolti sé út af, ég sammála honum. Vincent að hörkusvetti en þetta nú aðeins svo langt fyrir hann. Já. Já, Róbert inn í teg, ekki á neinar ágjörð þessu vinnur. Hann stoppaði aðeins til að sína Svenna dómara. Það er ekkert ólöglegt og er í gangi hér. Þetta eru fylkismenninir ekkert að í svoleiðis. Nei. Herru, fín sendingin á teginn, skoti, nei, hann flikkar honum áfram og Alexander næst hjá honum. Þannig að Viktor flikkar honum áfram fyrir Alexander. Það taka þessa deinspark. Akrit spilar um þetta á Vilji upp á Viktor en komast inn í þetta. Og afturhalding er að komast inn í kjörstöðu, boltur á teginn en virkilega vel gert hjá Róberti Árna í markinu. Já, sýndist þetta var Aron sem var að leita Vincent þarna inn í tegnum. Stökk eins og köttur á þennan bolta. Já. Eins og köttur. Eins og köttur. Felix, jafnvel. Já. Geggjaður köttur, hann Felix. Toppköttur eins og segja. Frábær sending á fjær! En aftur. Róbert, hann nennir ekki að fá sér fleiri mörk í þessu leik. Hann hefur engan áhuga á því. Nei, hann er þreyttur á því að beygja sig niður til að taka boltar á netinu. Já, þarna fekk Róbert boltar í hendina. Vissi það strax. Beint fyrir framan nefið á Svenna dómara. Og Alexander er komin inn á teginn. Góða snúning, inn að leita skotinu. Inn á teginn, Viktor. En skotið á markið fer beint á markmann afturhaldingar. Já, hitt hann ekki alveg nógu vel hann. Nei. Skemmtilegt spil. En svo lendaði bara hann á vegg. Já, Vilji er grjótharður hann. Mennskur veggur. Vilji. Þetta kemur útsparki en þetta er bara afturhalding en Akrit að sjálfsögðu mættur. Og hér er mikil barátta. Akrit sparkar honum frá. Róbert hamrar hann síðan bara. Fekk hann í hendina hana, já, móttak hann upp í hendina, lagði fyrir sig. Þetta er bara hárrétt. Og ég misti nú að þessu. Svenni fekk boltan í sig. Já. Svenni dómari skilar hann tilbaka á
Ég skýr fylkismennina vel. Ef að ég væri með þennan mannin á vellinum að dæma, þá myndi ég reyna að senda boltan á líka. Sá góður í fótbolta. Já, það ekki allir sem að fá einn af bestu leikmönnum bestu deildarnar til að dæma á sér. Skotið, boltinn á tegin, Agrid tekur enga sjensa. 2 mínútur eftir að sjöta hjá okkur. Og er það ekki rétt tali hjá mér að staðan ennþá 3-1 fyrir Aftureldingu? Jú, það rétt. Talningin hefur oft verið styrkleiki minn. Og það að sé inni á 2 mínútur eftir segir mér að þetta sé að vera ansi erfitt fyrir fylkismenn að koma tilbaka. Já, en það allt hægt í þessu, sko. Já. Við höfum ýmislegt séð á þessu móti. Við höfum eiginlega allt séð. Já. En ég ekkert viss að Mosfellingar vilji hleypa fylkismönnum inn í leikinn. En eins og þannig núna, þá Afturelding að tylla sér á topp ariðs norsku deildarnar. Veit hann þetta ekki hvernig fær hjá Stjörnunni. Stjarnan var fyrir þessa umferð, síðustu umferðina í riðlinum að ég held með 16 stig og Afturelding með 14. Já. Þannig að það ekki gott að segja hvernig það endar. Það kemur í ljós. En Valdimar á ekki að ná þrennunni sinni. En eitt þú víst að Afturelding að tryggja sig undan úrslit norsku deildarinnar. Já. Það staðfest hér með. Hér með leið og dómarinn flautar allan leikinn af. Þá skiptir ekki öllu hvort þið verði í fyrsta og öðru sæti í riðlinum. Nei, einmitt. Svenni fyrir að flauta þetta af held ég. Og gerir það hér. Já. Leik lokið, Afturelding fara í undan úrslit norsku deildarinnar á meðan fylkismenn munu leika 5. til 8. sætið. 2 stórkostleg lið sem buðu okkur upp á flotta leik og við þökkum kærlega fyrir okkur hér á KTV að minnsta kosti í svona 42 sekúndur.
Já, árum komin að stað hérna í ensku deildinni. Þetta eru lið KFA Heiðar á móti Breiðablik Arnór Gauta. KFA spila í rauðum treyjum á meðan Blikarnir spila í sínum grænu. Við erum með leikskýrslu beggja liða. Björgvin, þú kannski byrjar á Blikaliðinu. Já, þar í markinu Daði, númer 4. Býtu, þetta kemur hörku færi. Já. En, ok, hættunni bæjað frá. Já, númer 4 Stefán, númer 7 Kári, 21 Andri, 91 Styrmir, 93 Einar. Það vantar númer á Marvin, 66 Frosti og 16 Tómas. Geggjað á lið KFA. Þannig skipað að Þrándur Eli númer 4, Fannar Daði númer 8, Logi númer 28 markmaður liðsins. 66 Ragnar, 11 Hafþór, 6 Sebastian, 18 Ágúst, Emil Ingi og Alexander eru númerslausir samkvæmt skýrslu. Við reynum að finna út hvor hvað hérna á meðan leik stendur. Hotspinna hér sem Blikar fá þessi inn á teginn, stórhættulegt og skoti og þessi endar í netinu. Andri Þór hann sýndist mér, glæsilegt mark. Staðan hér orðin 1-0. Já, smá til gaman skeitt að dómari leiksins Jakob Snær Opnarsson, leikmaður KFA. Já. Það kemur bara dómarastað hérna, alveg dómara sem við erum að fá hérna á velli 8 í dag. Það byrja vel. Já, heldur betur. Það kom í gang hérna aftur. Fín vörn þarna. Kemur hérna boltið fram. Rólegt hérna yfir svo akkurat núna. Já. Markur í Blikarna fristast að setja hann langan. Já, og flottu bolti. En Blikar komast inn í þetta. Það var ekkert markmaður Blikarna, þetta var að sjálfsögðu Logi númer 28. Og gott spil hérna. Leikmann KFA komast í burtu. Glæsileg sending hérna. Komast fyrir þetta hana. Vel gert þarna í markinu. Fannar Daði hörku skot en vel varið. Já, Daði með þetta upp á 10 verið þetta í horn. Mér finnst eins og ég sé. Nei, ég er að rugla. Ég er bara að rugla. Pínu að hugsa upphátt þarna. Á það til. Bara einhverja dálítið erfitt fyrir okkur að sjá hérna. Já. Sýnist KFA að vera hérna á boltanum, fín sending hérna upp. Hægri kantinn, kemur hann þessu fyrir. Minnur hann hotni að var hann farin út af. Það var farin út af. Farin út af þessi, já. Daði hefur bara sjálfur. Kemur hann hérna á Marvin. Mistar hann aðeins undir sig og Ragnar fljótur átt að sig, finnur Fannar. Já. Fannar kemur hann inn í en endar í hornspyrnu. Já. Kemur hornspyrnan eða hvað? Kemur hér. Taka hann lágan. Já, glæsileg tilraun en Já. ná að henda sér fyrir þetta annað horn. Þetta var klálega á æfingasvæðinu. Mér sýndist þetta að vera Fannar Daði sem tók hana svona lágt. Menn voru búin að taka hlaup og svo mætti
Ágúst á næstöngina. Takk hérna stutt hérna, baráttu inn á teignum. Ekki búið, ja, Blikar komið sér frá í bili, hörku baráttu hérna og sprettur boltan. Já. Glæsilega gert þarna. Andra. Held að þetta sé númerslausi Emil Ingi, ég held það. Já, gæti verið. Hérna glæsileg sending og þessi rétt fram í markinu. Þarna var Sebastian með frábæra sendingu inn fyrir. Já. Einspark hér sem Blikar fá. Marvin hana tekur það. Einsparki komið hérna. Hafþór Kástafinn náður boltanum. Já, og setur hann með hægri, glæsilega var, eða þetta er ekki búið, kemur sér á teginn. En koma Blikar þessi burtu. Hörku færi en vel varið. Já. Það hefði vel vakað þarna í markinu, en kapla upp hér boltan. Vel unni tilbaka. Og Emil Inga, ég ætla alltaf að kalla hann Emil Inga, þá til ána kemur ljós. Já. Og Blikar hérna, glæsileg sending. Og það Frosti. Flottur snúningur. En glæsileg vörn þarna. Ragnar gerir vel. 66. Að berjast við 66. Heldur betur. Grill 66. Aha. Við ætlum ekki að tala um það. Alls ekki. Hér í þessari útsendingu. Því við erum enn eitt mótinu. Heldur betur. Og skoti hérna af. Fyrir því vardamann og á nærstöngina. Og hvað er að gerast gerast skoti hérna í tvígang, en fyrst var það varið og síðan var það varið á línu af vardamanni. Já. Glæsilega gert, hörku baráttu hérna ensku deildinni. Það er Ágúst. Setur boltan á Sebastian. Má ekki við marknum hérna á miðjunni. Nei. Kemur hérna, komum Blikar. Skein og hættir í þessum hröðasóknum sínum, en búin að vera vel vakandi í vörninni. KFA menn. Það er sterkur en Marvin að ég held í Blikaliðinu. Þessi út af hér, innspark sem KFA á. Ágúst Leví fyrst að þess að taka það. Kemur hérna á miðjuna. En flott pressa hérna. Barátta boltan hérna. Glæsilega gert það að fyrir fram hjá þrem. Kemur síðan með sendingur hérna. Hafþór finnur Sebastian aftur eða hvað, nei. Ragnar finnur Fannar og Ragnar aftur. Tæklar hann í boltan, dettur út og þessi. Það er lúmskot hérna í Ágúst, hann ætla að snúa hann hérna í fjær. Ágætis tilraun. Já, allt til að ég reyna þetta. Lákur fram hérna en vel gert, koma þessi burtu. Koma Blikarnir. Sé ekki alveg hvað er að gera þarna hinn með henn. Jú, KFA komnir á bollan hérna, spil tilbaka. Já, Logi var maður að setja hann fyrsta. Já, Blikar komast í hann hérna. Styrmir sýnist mér hérna með skotið, en Logi er þetta vel. Hann svo varði þetta bara vel með löppinni. Logi er ekkert að flækja þetta. Innspar sem Blikarnir eiga. Setja þetta inn í, en Ágúst kemur sér burtu og svo Emil. Skemmtilega gert hérna. glæsilega gert. Hafþór að sleppa í gegn, kýr þetta frábærlega og skorar.
Virkilega vel gert, góður sprettur. Virkilega vel gert þarna hjá Hafþór og Emil Inga. Gerðu þetta skemmtilega, 3 spil inn fyrir og Hafþór leikur á marku Blikana og skorar. Komið í gang aftur. Styrmir gerir þetta vel. Á bara hörku skot hérna en vera Logi með löppunum. Hann eins og handboltamarkmaður hérna. Já, heldur betur. Glæsilega gert, innsparki hér. Missar hann óbein, missar hann aðeins frá sér. Flott vörn. Kom Blikar hérna uppkantinn, sé ekki alveg hvað að gerast þannig að hvað reyndar þessi í markspinnu. KFA fær. Já. Og ég ætla að taka hann langan. Boltinn skoppar hérna en Blikarnir sjá við þessu. Ætla að reyna að þræna hann inn fyrir á félaga sinn en vakandi í vörninni. Hafþór kemur hérna, skiptur kant, vel gert. Þrándur Eli kominn hérna. Þessi sending aðeins of ákveðin út af innspark sem KFA, nei, þetta hefur ekki farið í leikmann KFA. Þetta er innspark sem Blikar eiga. Nei, þú ert að rugglast á vallarhelmingum hérna. Þetta fór í markspyrnu. Og þetta fór í markspyrnu, jæja. Og þá er það Hafþór. Hann er bara kominn hér í gegn. Og Hafþór setur þetta á nær og skorar. Já, hann er flinkur leikmaður, Hafþór. Já, glæsilega gert. Staðan orðin 2-1 eða 12 mínútur eru komnar á klukkuna. Já. Glæsileg. Var það ekki bara markmaðurinn sem átti þessa sendingu að inn fyrir eða hvernig var það? Ég sá ekki alveg hvernig þetta atvikaðist alveg. Miðjan er dálítið blind fyrir okkur akkurat núna. Tótrúlega megi verast. Það er myndavél og myndatökumaður bæði í ponchói hérna. Já. Skyggir okkur pínu sín. En það er allt í lagi. Hotspilna hér hins vegar, KFA, menn eiga. Finnst mér eins og Blikarnir séu aðeins of nálægt en kemur ekki að sök. Emil Ingi finnur Sebastian en fékk boltan síðan aftur. Frábært spil, Emil missir hann síðan aðeins þarna frá sér. Já, óöpinn. Markspyrnu. Þetta eru KFA bara komnir aftur. Já. Og þessi endar í netinu. Sá ekki alveg hvað gerðist þarna, en voru fljótir á boltan og skora hér sitt 3. mark. Já, sýndist að vera Þrándur Eli held ég sem setti þennan. Sýndist það einhvern veginn líka. Góða Blikar. Spila þessum á Daða í markinu. Já. Það kemur hann út á marvin. En hörku pressa hérna á Hafþóri. Vinnur boltan hérna, glæsilega gert. Hörku bara hérna. Þarna fór Hafþór hins vegar aðeins að hugsa meir leikmanninn en boltan og misti að báðu í rauninni. Já, Styrmir kom hana með góða pressu. En innspark hér sem Breiðablik á stoppa leikina, það var að reima skóna. Þá er þetta komið í gang. Notuðu tíman hana í góða sendingar að ykkur bara. Já. Flott spil hérna. Kemur hérna upp hægri kantinn, nægt plás. Innsparkið sem Blikar fá. Þessi bolti hérna yfir á, hann heldur honum inn og gerir vel þar. Einar hérna, Einar missir hann aðeins frá sér og geta KFA komið hérna snöggt. En þungsnertingarn og fljótur Daði í markinu átt að sjá því.
Þrándur alltaf að taka hörkusprett þarna, misti boltana svona frá sér. Já. Hérna dómari leiksins búinn að flauta til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu líka. Já, þá erum við komin á stað aftur. Logi markmaður hérna. Neglir hann hérna bara meðfram jörðinni. KFA ennþá með hann en Blikarnir náðast hægja á þessu allavega og unnu síðan boltann. Komin aftur hér. Já. Að græja og finna leikskýrslu fyrir næsta leik. Já, við erum glæsilegt bókhald hérna. Innspark hér sem KFA, nei, alls ekki, Breiðablik eiga. Fínt spil hérna. Og Reynar. Það er eitthvað að reyna að þreifa fyrir sér Blikarnir hérna. Spila vel hérna, halda upp boltan. Kemur hérna upp með boltan, Finnur. Styrmir hérna. Styrmir á Frosta með sínist og Frosti með boltan bara á markið, vel varið. Logi var þetta vel, mista hann aðeins frá sér en þá var Emil Ingi vel vakandi. Já. Þarna sjá ég svo að Alexander er komin inn á ómertur einnig. Ef ég er að rugla þeim tveim saman þá bara koma það tíminn eftir leik og skamma mig. En hérna kemur Hafþór á hörkuspretti. Hann er að skora! Já, glæsilega gert. Þetta gerir svo hratt hjá KFA-mönnum hérna. Maður er bara eitthvað að bladra og svo eru þau sloppnir í gegn. Þetta er ótrúlegt. Spurning hvort þetta sé Mike Brown fótbolti. Já, hann er að smita út frá sér hérna Austurlandinu. Heldur betur. En glæsilega gert þarna. Frábær skyndisókn hjá KFA-mönnum. Það kom í gang hér. KFA komast inn í þetta en Blikar grimmir halda boltanum. Glæsilega gert þarna Frosti.
Hörku sprettur hérna, Þrándur. Situr þetta fyrir en vantaði örlítið upp á að hann næði þessum bolta. Sparkið hér, markspyrna frá marki Blika. Spila þessu stutt, gera vel. Hörku barátta hérna. Þessi sending ætluð Tómasi en út af innsparkið sem KFA eiga samkvæmt handabettingu dómarallegana. Já, Þrándur Eli ætlar að taka það. Skellið þrýrningur hérna og ætlaði síðan að færa hérna fyrsta inn fyrir en óöfinn vel varist. Þetta bara boltan aftur. Tekur þá á rás. Já. En flottu varnarleikur en sjáu grimmdina. Þrándur mjög frekur á boltan. Já, en hörkuvörnuna hjá Mjög frekur. Hörkuvörnuna hjá Stefáni. Koma Blikarnir, Emil Ingi nær að stöða þetta. Já, baráttan hérna heldur áfram hörkuleikur. Frábæra tekið á móti hérna hjá Þránd Eli. Tekur síðan á rás. Inn í Fastan teginn. bolta. Hafþór tekur við honum en þeir pressaðar á tveimur. KFA fljótir að komast á boltan aftur. Liggur aðeins á Bliku núna. Þessi sending aftar við hann óöfinn. Blika komast inn í Það það. vinnur bara boltan aftur. Pínu hérna bara skiptast á með boltan. Já, og getur Blika sótt hratt hérna. Frosti finnur Tómas hann að sín sem er. Tómas með mikið pláss. Sem bara Skotin hörkuskot. Emil Ingi. Andri með góða vinsturlöp hann greinilega. Ætlaði bara að láta vaða. Þetta Hafþór enn og aftur. Hörku skotin vel varið. Vel gert þetta í markinu. Hotspinna sem KFA eiga. Hafþór að sína það frábær leikmaður. Já. Eins og margir aðrir inn á vellinum í dag. Heldur betur. Hann er vel vakandi hérna í morgunsárið. Kemur Hólspillan hérna inn á teginn. Sjá fjær. Koma sér burt í bili Blikar. Ragnar skýra honum tilbaka og loga bara. Logi gerir þetta vel. Hann var svo stubbur í markinu. Já. En koma hér kom Blikarnir. Blikar og skora. Hann var leikmaður nr. 21. Hann Andri Þór sem minnkar muni fyrir Blika. Nægur tíma eftir. Blikarnir að flýta sér, taka bolta og skila honum að miðuna. Já, vel gert þarna. Vel klárað. Þarna vinnur Hólspilli fyrir KFA. Kemur Hólspillan. Slá hann að í burtu en þessi Ágúst sem var hörku skot. Framhjá. Óbein þessi framhjá. Blikarnir spila hérna í öttustu línu og reyna síðan að færa sig ofar. Kemur boltar hérna langar en komast inn í þetta, geta KFA menn gert hér. Alexander, flottan snúning, finnur Fannar sem er ennþá með hann eða hvað? Jú, hann er ennþá með hann. Já. Hörku barátta hérna. Þessi bolti langur fram en kemur í veg fyrir að Tómas sleppi í gegn þarna með að ná þessum. En
Blika fljótur á boltan aftur en gefa hann jafnóðum frá sér. Blikarnir komið sér innspark og svo hljóp hann strax sjálfur og náði boltan. Já, þeir eru að flýta sér þeim að ta mörkin til að jafna. Já, En nægur tími til þess. 7 mínútur hér eftir. það er nógu tími fyrir mark og mörk. Já, heldur betur. En hér koma leikmenn Alexander. KFA. Skemmtileg sendingar á chip-sending einhvern veginn inn fyrir. Já, Alexander alltaf laumon var inn fyrir á Þránd. Já, ekkert Stefán, hann heldur Daði sem var vel vakandi að í markinu. Boltinn hérna kattinn þessi helst inn á. Já, Ragnar gerir vel, Já. Finnur Emil Inga. Brot þarna eða ekki. Já, KFA með boltan, missa hann þarna síðan. Og Ragnar gerir þetta svo frábælega. Já, smá. Já, Jakob stöðaleikinn róar þetta aðeins niður hérna. Ósáttur hana. Já, nú myndi ég vilja sjá þjálfara Blikana bara taka hann út af í smá kælningu Já, á þess að þurfa að gefa hann gullspjald og þeir gera það. Sammála því. Já. Það er að fá sér smá vatn. Þjálfara Blika er ekki í þessu í fyrsta skipti en hérna koma KFA. Hörku varsla en endar hérna út í teiknum og þeir skora. Já, KFA komast í hér 5-2. Glæsilega gert Þrándur þarna. Elí, flottur leikmaður, Þrándur Elí. Já. Koma Blikar, sendingin hérna, fín sending, örlítið og föst þarna. Og ætla að taka hana skemmtilega þrýrning, óöpinn. Markspinna hér sem að Frosti ætlar að taka innsparkið. KFA, já. Marvin hérna með boltan, missir hann næstu í en halda boltanum, gera vel. Stefán sýndist mér hérna með hennan bolta inn í en aðeins fyrir aftan leikmanninn, óöpinn. Setja innsparkið hérna á Emil Ingi. Já, langan. Koma KFA hérna, frábær sending. Fannar gerir þetta skemmtilega. Glæsilega enda með boltan, glæsilega varsla, Daði gerir vel hann í markinu. KFA ennþá með hann og Fannar með skotið framhjá. Já, óöpinn. Koma Blikarnir, spila upp miðuna. Já, sá ekki þennan fyrir myndatökumanninu, en hann kominn á boltan hérna, hann Styrmir, enda með bolta glæsilega gert. Og ætlaði að segja hann að koma út hérna en mátti ekki í marknum, voru 2 í honum, hann geta KFA svo trætt hérna. Skemmtilegur þrýrningur hérna, nei boltanum, nei. Vel vakandi Stefán í markinu, nei, í vörninni ætlaði að segja afsakið. En KFA minn hérna á boltanum. Kemur hörku skot en vel varið, Daði. Hér er þetta hotspinna hér samt sem KFA fær. 3,5 mínútur eftir þessu hérna hjá okkur. Hörku leik í ensku deildinni. Kemur hotspinnan hérna inn á teginn en Daði með henni í markinu allan tíman. KFA hér og fá boltan hérna, setja hann allavega markmann, spilna hann langt fram en Blikar komast inn í þetta. Bara þetta hérna innspark hér sem Blikar fá. Boltinn hér á miðunni, KFA menn ætla að skipta þarna kant en Blikar komast í þetta, koma þessu fram og er það Styrmir og að spila hérna vel á milli sín. Styrmir við það að sleppa í gegn þarna en
Emil Ingi gerði vel. Já, hæra potta þessum bolta í innspark sem Blikar fá. Vil góður þannig. Fór hérna sjálfur og ætlaði síðan að koma þessu inn í en þetta hrekkur fyrir á hérna Blika. Bara átt að hérna en KFA kom sér burtu í bili. Blikar þó komnir á boltan aftur. Glæsilega gert hérna. Sá ekki alveg hver þetta var, hvort þetta hefði verið Andri sem er hérna í hörku baráttunni. Já, mikil darra að dansa hérna í teiknum. Já. Sýnist þetta hérna vera Andri og Styrmir hérna og hér er sendingin inn á teginn, flottur snúningur og skotið en komast fyrir þetta. Já, Ragnar vilvakandi hérna. Stefán Ragnar með þessa ágætistilraun vinnur hornspyrnu. Stefán Ragnar með tilraunina, Ragnar með vörnina. Já, hornspyrnan hérna ætlaði að hæla hann bara inn, þetta var virkilega vel gert en koma sér fyrir þetta. Varnarmenn KFA. Síðan kemur hérna bolti á fjær, kapplöpum boltan hérna, hvað reyndar þessi? Sýnist þetta fara út af innspark sem held ég KFA eiga eða hvað, ég sá ekki handabendingu dómara. Jú, KFA eiga hennan. Spyrna þessu síðan bara hérna í burtu. Tíminu vinnur með þeim. 40 sekundur eftir hér. Sýtti hérna inn á miðuna. Ragnar kemur hún upp á Þrán Eli. Hann er að sleppa, við það að sleppa í gegn og fer hérna fram hjá markmann, glæsilega gert en missir hann aðeins að frá sér þegar hann komið fram í markmannum og út af. Ég held ég með sanni sagt að ef Þrándur hefði farið niður hefði hann fengið víti en Já, líklegt, en dómari leiksins búinn að flauta hér leikinn af. Við ætlum að taka okkur örskama pásu og koma með næsta leik eftir augnablik. já, þá erum við komin hérna í leik Gróttu Arnar Þór á móti Val 8. Þetta er kolumbíska deildin og þetta er komið að staðina. Við erum með skýrslu beggja liða og það er Björgvin sem ætlar að byrja á Valsliðinu. Já, hann er númer 11. Já, þá erum við komin hérna í næsta leik. Það var fraus hérna allt hjá okkur í rigningunni. En Sindri tæknimaður er að setja grafíkina inn hérna fyrir okkur og við þökkum honum
kærlega fyrir það. En á meðan hann að græja það þá erum við í mexíkósku deildinni með KFR Stefán á móti Breiðablik Alexander Helgi. Og við erum með leikmannsskýrslur frá báðum liðum. Og kannski byrjum bara á liði Breiðablikur, farið við það. Og þar er númer 1 og í markinu Aron Breki, númer 10 Þórarinn Hörskulsson, númer 77 Kári Bjarni, númer 7 Benjamin Eldjárn, númer 66 Heiðar Már Eiðsson, númer 11 Ómar Leó, númer 4 Bjartur Stefánsson, númer 10 Fjölnir Árni og númer 26 Bjarki Már. Og ja, þetta er að mér sýnist alltaf dett inn hjá Sindra tæknimanni. Klukkan verður kannski eitthvað í bulli henni fyrri en Sindri lofar mér að hún verður komin í lag í seinni hálfleik. Fæ hérna thumbs up. Þá kemur lið KFR. Þessi er rétt framhjá. Og þá er KFR með hornið hér við skotið. Já, þá er markspyrna og getum við farið yfir lið KFR Stefán. Það er númer 23 Guðmundur Ólafur, númer 20 Jökull Pálsson, númer 7 Kristján Darri, númer 27 Aron Ingi, númer 18 Hrafnkell Frosti og hann er í markinu. Númer 4 Kristoffer Örn, númer 5 Frosti Magnússon, númer 17 Kristján Eyberg og þjálfari engin annar en Ólafur Örn. Talandur þjálfara, Kappa markmannsþjálfari Káa minna hörðum höndum inn á skrifstofu. Sjátt á hann, heyri sennilega í mér hérna. Þá kemur KFR inn á teiginn en góð vörn hjá Blikum þarna. Koma þér hérna Blikarnir, það sýnist mér vera Heiðar sem að koma með boltan hann upp. Vinnur innsparkið, vel gert hjá honum, stillir honum hér upp, leitar að liðsfélögum. Kemur honum henni í leik og þessi alla leið tilbaka á Aron í marki Breiðabliks. Góð vörn í KFR hérna en Blikakonir á hann aftur. Það er Þórarinn sem ætlaði að koma honum hann fram á félaga sína. Sýndist að var það hvort það hefði verið Ómar hérna sem hann var að leita eða Fjölnir hreinlega. Boltinn teigana á milli hérna, þá kemur Fjölnir, kemur honum hérna fram á Heiðar sem að skeiðar hérna upp vinstri kantinn. Góður varnarleikur hérna hjá Jökli í vörn KFR. Myndatökumaður þessa leiks Ísey kom inn á tæknina, gerir þetta frábærlega. Og þessi bolti út þá, eða hvað, nei, hann helst inn og er komin hérna hinum megin Heiðar með hann fyrir Breiðablik.
sé ekki alveg, sýnist Jökull hafa unni boltan hann fyrir KFR, kemur honum hérna upp kantinn á Kristoffer, kemur honum hann inn á miðju á Kristján, en hann missir hann örlítið og langt frá sér og Heiðar með tæklinguna hann, en KFR komið aftur á boltan, en þessi út af hittan illa óöpinn. Hálofta boltar hérna og Heiðar með þungt touchana, Jökull með hann fyrir KFR, kemur þessu hérna á, er þetta ekki Kristján sýnst mér, og þá er Kristoffer að sleppa í gegn eða hvað, nei, Aron með hennan í markinu hjá Breiðablik og geta þeir sótt hratt hinum megin. Eins og áður sagði Mexico. Það er staðurinn. Blikar vilja fá hornspyrnuna, fá ekki markspyrna frá marki KFR. Þar er engin annar en Hrafnkell sem kemur sér í leik. Blik með háa pressina, hvað gera þeir? Komast inn í þetta, eða hvað? Nei, hann missir hann aftur Benjamin, en Blikar komnir á hann aftur, nær hann þessu. Nei, gerir það ekki, Fjölnir á eftir þessu hana, óöpinn. Dómari leiksins Jakob Snær Árnason. Vill fá Blikana aftar. Hann er hrifinn að 2 metra reglunni, en nóg af því Frosti komið með hann hérna fyrir KFR. En vel unnið þarna hjá Kára. Og þá geta þér Benjamin komið hérna hratt eða hvað? Nei, KFR með góða vörn aftur. En Bjarki með hann hérna langt fram aftur og Blikarnir komnir á hann. Það voru Fjölnir. Heiðar gerir þetta vel og skiptur kant, og hvað endar þessi? Inn á teginn og skotið, en frábærlega varið þarna, sýndist að vera Benjamin sem átti skotið. Já, vel gert þarna hjá Heiðari og hann er ennþá með hann hérna. Kemur honum inn á teginn, hann fyrir gegnum allan pakkar skotið og það er mark. Frábært spil þarna hjá Blikunum, fyrir gegnum alla á tegnum og Blikarnir búnir að skora. Ég get bara ekki séð betur en að þetta hafi verið Kári nafni Bjarni Kristjánsson. Frábærlega gert hjá Blikum. Langur hérna fram hjá KFR. Þeir eru búin að vera hörku öflugir hérna og hérna halda þeir því áfram. Sýn okkur það. Kristján heldur áfram. Frábær varnarleikur, þannig að var ekki Heiðar sem að náði að pota í þetta, sýndist mér. En þá kemur Kári aftur fyrir Blikana. Nær þessu eða hvað? Nei, góðu varnarleikur á KFR. Og þá aftur geta þeir komið hratt hinum megin. Hvað endaði þetta? Smá klafsana rétt fyrir utan teginn. Hver nær þessu? Það er KFR. Frosti þarna í baráttunni, heldur sinna við hvað? Nei, út af fer hann með við handabendingar Jakobs dómara. Lúðra þessu hérna fram á Kristján sem er í hörku baráttu, hann er rétt fyrir auðvitað teginn og svo skotið og það er mark. Frábært mark, er þetta ekki Frosti sem átti skotið þarna?
inn á teignum. Kristján tekur hann þarna niður, kemur honum á félaga sinn. Jú, það er Frosti sem á markið. Frábærlega gert. KFR jafnar hér leikinn. Virkilega vel gert. Mexíkóska deildin. Hún hefur einhvern veginn aldrei sýnt annað en gæði. Og það er nákvæmlega sem við erum að horfa upp á hérna. Gæði ofan á gæði, það er bara þannig. Frábærlega gert í markinu hjá Hrafnkeli en skotið líka öflugt hjá Kára. Góður varnarleikur þarna hjá Blikunum en Jökull hérna er bara að sleppa í gegn eða hvað komið fram hjá markmanni Blika og Jökull skorar. Glæsilegur sprettur hérna hjá Jökli Pálssyni. Alvöru sprettur bara hérna af hægri kantinu yfir á hann vinstri fram hjá markmanni Blika og setur hann. Frábærlega gert þarna. Og þá er það Ómar Leó sem kemur þessu aftur á stað hérna fyrir okkur. Og Kristján komin á hann aftur en frábær varnarleikur hjá Bjarti í vörn Blikana. Þá kemur Kári. Hvar endar þetta? KFR kemur þessu hérna í burtu. Svo bara skoti hérna hjá Þórarinn. Það eru tveir hérna númer 10 á Blikum en það er sem sagt Fjölnir sem er hérna, var með boltan hérna rétt á hann með svarta húfu. Og meðan Þórarinn er hérna með svona hvíta bláa húfu. Áfram höldum við Kári. Og frábær bolti í gegn og Ómar slepp í gegn hérna. Hvað gerir hann? Komin inn teginn skotið en fleygja sér fyrir þetta hana í vörninni. Mér sýndist þetta vera samleikur hjá Jökli og Kristófer hann í vörninni. Fleygja sér fyrir þetta. Og ég er ekki alveg viss hvort þetta sé hornspyrna eða innspark. Skiptir ekki öllu. Boltinn hérna inn á teginn í gegnum allan pakkan. Kemur KFR hinum, stígur á boltan óopinn. Bjartur kemur honum á Ómar Leó. Hörku barátta hérna. Hörku barátta við Guðmund Ólaf hana sem hafði betur í þetta skipti. En Blikandi búin að vinna hann aftur. Kemur honum á Kára. Kári að reyna að finna Ómar aftur hérna. Missa hann hérna út af og Blikarnir eiga þetta innspark. Kári vinnur hann hérna hátt á vellinum. Ætlar að finna Ómar hann í fætur. Gekk ekki. Það er Kristófer fyrir KFR. Kemur honum á Guðmund sem heldur hér áfram. Og kom honum á Fjölni sem var næstuði bara búinn að prjóna sig hann í gegnum pakkan. En þá er það hinn númer 10 Þórarinn. En þá er Jakob búinn að flauta til loka fyrri hálfleik hjá okkur. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu nær okkur jafnvel og koma að vörmu spori.
Já, árum við búinir að næra okkur hérna í útsendingabílnum og leikurinn kominn aftur í gang hjá okkur hérna. Það eru Blikar sem eru með hann. Þá kemur Jökull, finnur hann að Kristján félaga sinn sem kemur honum inn á teiginn og smá þungt touch hana hjá Aroni Inga. Óheppinn, þá geta Blikar komið hratt hínum einn en hvað nei. Kristján Eyberg kemur sér hana fram fyrir og hreinsar frá marki Rangæinga. Bollinn hérna inn á miðjunni og það nær honum og hann fellur við hins vegar. Hann Aron, annars hefði hann verið bara einn í gegn. Heiðar ætlar að koma honum hérna upp kantinn, gengur ekki og Kristoffer mætir hér á vettvang til að taka innsparkið fyrir Rangæinga. Kristoffer tilbaka á Jökull. Jökull heldur þessu inn á hérna, já. Kemur honum hérna fram, frábær vörn hjá Heiðari. Hver er þetta? Breiðablik, segir dómari leiksins. Heiðar lengi að koma þessu inn. Já, frábær bolti hana og þá er það Ómar sem er að sleppa í gegn eða hvað. ætlar að koma honum hana inn í teiginn en þeir henda sér fyrir þetta í vörninni. Ómar ætlaði að finna hana Þórarinn. Hann er búinn að taka þetta hratt hérna en þeir hreinsa aftur. Guðmundur gerir það. Og hornið frá Þórarinn aftur finnur Ómar. Og KFR hreinsar en þá stöngina, óheppinn. Þetta var bara stemdi þarna upp í Samuel fyrir stöngina. Frábært skot þarna hjá Þórarinn Höskuldssyni. Óheppinn þarna. Vá. Og hérna og smá mistök í vörninni og Blikar skora. Smá miskilningur, Kristján ætlaði að senda tilbaka, Jökull fær hann í sig og inn. Óheppnið þarna, Rangæingar. En áfram höldum við. Mexíkó klikkar aldrei. Það er bara þannig. Ég hef alltaf sagt það og segi enn. Smá verið að fara yfir hlutina hérna í útsettingabílnum. Biðst afsökun ef það heyrist í mækinn. Björgvin Máni Friðriksson aðeins að fara yfir hlutina. Athuga hvort það er ekki allt upp á 10. En þá er Ómar með skotið en frábærlega vari Hrafnkeli Frosta í markinu. Peppar sína menn svo hérna í gang. Þórarinn aftur með snögga hornspyrnu. Við erum að vinna hann aftur hérna. Ofalega Heiðar utanfótar sendingu hérna. Ætlaði að finna Þórarinn, gekk ekki. En þeir halda áfram. Blikarnir eða hvað? Kristoffer setur tilbaka og tekur svo á rásjarnu upp kantinn nær hann þessu. Nei, aðeins svo langur innspark sem Blikar eiga. Hörku barátta í báðu liðum hérna. Heiðar ætlar að finna félagið sinn. Hann Þórarinn hérna upp kantinn, gekk ekki.
Góður varnarleikur hjá Rangavíkum. Það voru Jökull. Kristófer ætlar að koma þessu fram. Heiðar skiptur kant og Ómar Leo elti þennan næran honum. Svarið já. En KFR öflugir hann í vörninni. Sá ekki alveg hver það var. En ég kemst að því. Það var engin annar en Kristján. Staðfest. Og Heiðar bara með skot hérna eða hvað. Já, fyrir hot. Og fyrir hérna á nær en fljótur að átta sig hérna Hrafnkell í markinu. Hvar endar þetta klafsi þetta? Inn á teignum skotið. Ómar með hann. Henda sig fyrir þetta Jökull hana. En boltinn aftur fyrir boltinn aftur hérna, komin inn á tegin. Heiðar með skotið, frábærlega varið. Fær hann aftur, þetta er ekki búið. Skotið, frábærlega varið hjá Hrafnkelli Frosta í markinu. Heiðar Már með hörku skotana, 2 í rauninni. En Hrafnkell sá við honum í þetta skiptið. Gerði vel. KFR hérna, komin inn á tegin. Óefnir hérna. Kristján með hörku sprett upp kantinn. Alltaf svo að finna Kristófer sem var aðleinn inn á tegnum en frábærlega gert hjá Aron í markinu. Sá við þessu. Góð vörnin hjá Kristjáni. Ómar var að reyna að finna Þórarinn inni á fjær stönginni. Ómar að sleppa bara í gegn hérna eða hvað? Hvar endar þetta? Þetta endar í horni. Kristófer sem að kemur sér fyrir þetta hana og hreinsar. En fara á undan Kristján sem að fleygði sér fyrir skotið hjá Ómari Leo. Kemur hornspinnan. Aftur er það Kristján Eyberg sem að hreinsar þetta fyrir KFR. Flott spil hérna hjá Aroni Breka í markinu. Og Ómar Leo færa hana í sig og mista hann aðeins frá sér en Aron Ingi setur þetta í enn eina hornspyrnu fyrir Breiðablik. Boltinn hérna í gegnum alla pakkana, það sé ekki alveg fyrir áhorfendum. Sýnist Jakob dómari vera að segja innspark fyrir Breiðablik. Búinn að herja svolítið á KFR hérna. Freistaðist að finna sigurmarkið í þessu. En Rangæðingar eru segir. Við erum að spila hérna hörku vörn og hérna beita mjög beittum og hröðum skyndisóknum eins og við sáum hérna rétt áðan. KFR með boltan hérna ágætaði sótt hratt eða hvað.
Heiðar kemur sér fyrir þetta frábærlega gert hjá honum. Jökull kom með þessu fram völlin hérna og hvað? Fjölnir með hann hérna fyrir Breiðablik. Jökull hörku baráttu hérna við Heiðar. Kemur honum út af Breiðablik á boltan. Já, það er svolítið þannig að rignir og rignir. Hárrétt hjá þessum glöggumönnum hérna. Og ekki bara í veðrinu, mörkin líka. Við erum búin að fá fullt af mörkum í þessum fáu leikjum sem hafa verið spilaðir hérna í morgunsárið. Og því ber að fagna. Heiðar hérna fyrir Breiðablik. Frábærlega gert þarna hjá Blikunum. Kári hann komin aftur inn á. Strax var hann að sína hættu þarna. Horn fyrir Breiðablik. Sýndist að vera engin annar en hvort það hefði ekki verið Frosti sem komið svo hann út af. Jakob vill að þetta sé tekið á réttu stað. Eins og á að vera. Boltinn inn á teiginn, önnur hornspyrna. Fer af Jökli Pálssyni hana. Hreinsar þetta hérna á næstunginni. Þessi bolti hérna hjá Kára hitt hann ekki alveg nógu vel, fer gegnum allan pakkan. Kemur Kristján. Flott spil hérna hjá KFR. Heiðar lúðrar þessu hérna upp völlinu. Hann fer alla leið út fyrir endimörk alheimsins. Nei, ég segi svona. Og þeir að sleppa í gegn en að KFR geta nýtt sér þetta. Þessi bolti endar í markinu. Kristján Darri sem skorar. Tekur gritti á þetta. Gaman að sjá. Aron óheppinn í markinu. Hann kom út, var á undan í boltan en setur hann í Kristján. Og þá er KFR komið yfir 3-2, 2 mínútur eftir. Æsispennandi, 2 mínútur framöndan. Það er bara þannig. Grípið ykkur gos og pop. Þetta er að fara að vera æsispennandi. Þetta er svo spennumyndina. Koma Blikarnir, freista þess að jafna þetta. En frábær varnarleikur hjá KFR. Kemur Heiðar á góðu taktar í honum en það er engin annar en Aron Ingi sem að hreinsa þetta hann út af. Og hotspinn er það. Geta Blikarnir nýtt sér þetta. Já, segir myndatökumaðurinn, hefur trú á Blikunum. Kemur hotspinnan hérna út í teiginn, þetta er að væfingarsvæðinu. Boltinn aftur inn á teiginn en fer hérna aftur fyrir Bjarki að reyna að koma honum aftur inn á teiginn. Og röltir Hrafnkell í rólegheitunum má segja og sækir boltan. Sá er ekki að flýta sér. Skiljanlega, KFR að vinna 3-2. Taktík. En aftur eru Blikarnir komnir. Ómar, hvað gerir hann hér? Fáum við eina hornspyrnu til viðbótar eða hvað? Nei, Jakob flautar leikinn hér af og KFR fara með 3-2 sigur í Mexíkó-deildinni. Frábærlega gert hjá þeim og við komum með það næsta leik
eftir smá stund. Já, þá erum við komin aftur, næsti leikur hafinn. Það Álftanes Óli Valur móti K.A. Rodrigo Gómez í dönsku deildinni. Já. Venlig hilsen frá Danmark. Það bara þannig. Það svoleiðis. Og við erum með leikmannaskýrslu fyrir Álftanes. Við rennum yfir það hérna eftir augnablik skotið, en frábærlega gert í vörninni þarna hjá K.A. Ekki með skýrslu fyrir K.A. en með mann sem með þetta allt upp á 10 með mér, Sindri. Ég segi nú kannski ekki alveg upp á 10, en ég reynir nú að sjá eitthvað. Já, sko, leyfa þessari sóknum klárast hérna og fara svo yfir lið Álftanes. Koma boltanum hérna inn á teiginn og hvað endar þetta? Komnir í færi, nær hann að klára þetta? Nei, gera það ekki. K.A. koma hinum megin. Spurning hvort við náum að lesa upp liðin, Sindri. Þetta hérna endan á milli. En það hjá Álftanes nr. 1, Hinrik Steinn Tómasson, nr. 4, Aron Ingi Skarphéðinsson, einnig nr. 4, Gabriel Frosti Davíðsson, nr. 7 eru einnig 2 leikmenn, Alexander Veigar Brjánsson og Gunnar Dagur Andrason, nr. 9, Július Bent Rapsson, nr. 10, Jóhann Ari Ragnarsson, nr. 29, Davíð Oddsson og nr. 16, Alexander Einarsson. Þjálfarar eru Gunnar og Clemens. Já,
Ég get sagt ykkur það að þessi leikur í keppni sæti 9-16 í dönsku deildinni. Já. Það lið sem vinnur fer áfram í keppni 9-12 og svo framvegis. Bara vera hörku skemmtileg byrjun á þessu leik hérna. En ég ætla að giska á að það sé Hinrik sem í markinu hjá Álftanes. Eingöngu vegna þess að hann númer 1. Ég hef ekkert fyrir mér í því. Nei. En hér Jóhann. Kemur sér inn á tegin og hvað endar þetta? Þetta endar í marki. Já, smá misskilningur Frábærlega gert hjá Álftanesi. Það er Aron Ingi. Ég var að reyna að átta mig þarna á hver þetta væri. Þegar það eru 2 númer 4 en þetta var Aron Ingi Skarphéðinsson sem skoraði þarna. Smá misskilningur þarna í vörn KM-manna. Með gráu Sintamann í húna. Og meðan Gabriel appelsíngulu skónum hérna aftast í vörninni. Það var smá klaufaskapur hérna í vörninni en nægur tími til að jafna þetta. Já, Valur Darri á hörkursvetti Og finnur hérna er Anfinna með sínist. eða hvað, já, og það er rétt framhjá Óöpinn, hann gerði vel, kom inn á völlin, Já, fann skotið en það fer rétt framhjá markinu. hörkursvettur þarna hjá Valdara. Lauma honum á að með sýndist Anfinn. Hann finnur með hörkuskot. Ká kom aftur. Já, hápressa hjá Káa en Álftanes leysa vel úr þessu. Og þá kemur Aron Ingi á flegi ferð, komni inn á tegin með skotið, hópalega varið þarna í markinu. Og þeir eru komnir hér aftur, sýnist þetta vera Alexander sem með boltan. Og nú sjáum við bara ekki neitt. Nei, og það er eitthvað lítið sem við sjáum hérna fyrir áhorfendum. Já. Já. Já, vorum að fá hér Góð ábending. foreldrum. Sindri tæknimaður settu óvart 1 mark á Káa. Já, var full litaður kannski hérna. Nei, ég segi nú bara svona. Við þökkum þessum foreldrum kærlega fyrir ábendinguna. Já, gott að fólk sé vel vakandi og að horfa á okkur. Já. Skila einnig gaman bara að vita af því að foreldrarnir sé að fylgjast með. Já, Vilja hafa allt upp á 10 eins og við hér á Káa TV. heldur betur. Spilna hér frá marki sínu Káamenn en Jói kemst inn í þetta og skotið og það er mark. Og það er Aron Ingi aftur með frábært mark. Setur Sindri rétt, já 2-0. Gerir vel þarna Sindri. Man klikkar ekki þessu tvisvar. Nei. Þarna líka. Koma KM-menn leiknum aftur á stað. Hérna og Óöpinn hérna ætlaði að lauma honum inn fyrir, gekk ekki. Álftanes vilja hendi en erfitt að dæma hendi á þetta held ég. Já. Áfram með leikinn rétt hjá Ingimar dómara. Jóhann hérna skemmtilega takta en KM komast inn í þetta.
Sér aðeins eða hvað, nei, hann neitar að missa hann. Já. Heldur betur. Og náður þessu kámi, nei. Góð vörðnana hjá Álftanesi. Og glæsilega gert hérna. Sé ekki alveg hver þetta er. Þetta er nummer 9, Júlíus. Já. Sem að fór hérna mikinn. Skemmtilegt að sjá hvað foreldrum er alveg sama tilmælin sem við erum að gefa þeim hérna á hliðalínunni. Eða hitt og heldur. Byrgi okkur sín hérna af og til. En áfram með leikinn. Og hérna KM komnir í færi og þau minka munin. Já, gera vel hérna. Staðan 2-1 eftir 8 mínútna leik. Enn einn markasúpan Sindri heldur sem við erum að fá hérna, eða hvað? Heldur betur markaregn. Já. Koma KM aftur. Frista þess að jafna leikinn. Missi hann aðeins á langt frá sér. Já, ætla að koma hann inn á teginn sann. Boltið hérna rétt fyrir utan teginn, Og skoti! Arnfinn með hörku skot. Og frábært skot þarna rétt fyrir utan teginn og já, allt orðið jafnt hérna hjá okkur. Heldur betur. 9 mínútur búnar að þessu. Virðist alltaf vera bara mark á mínúti hérna eða hvað Sindri? Já, stefnir í það núna. Útrúlegt að horfa á þetta danska deildin, döminar og herrar. Býður upp á heilmart. Frábærlega gert hérna, Álftanes að komast inn á teginn. Hvað endar þetta? Þetta endar með marki, eins og ég segi, bara marka á mínútu hérna. Já. Ótrúlegt að horfa á þetta, flott samspil hérna hjá Álfnesingu og það var enginn annar en Jóhann Ari Ragnarsson sem að setti þennan í netið. Skilja vel gert. Þvílík skemmtun hérna. Það er gaman að horfa á þessa stráka að spila fótbolta. Mér líður eins og ég sé bara búinn að vera að horfa á þetta í 2 mínútur en það eru 10 mínútur. Það er 10 mínútur búin að þessu 5 mörk. Já, Júlíus á flegi ferð hérna. Hvað endar þetta? Vel varið í markinu. Valur Darri að reyna að peppa sína menna. Láta Álfnesinga ekki vaða bara í gegn. Komaði boltan inn á teginn. Gunni sýnst mér hérna fyrir utan. Geta KM komið hratt eða hvað? Sé ekki alveg fyrir myndatökumanni hvað er að gera sem það er að sleipa í gegn, jú. Ætti að ná hössum auðvitað. Já. Og kemur sér í gegn hérna, finnur Arnfinn. Arnfinn í skotfæri. Henda sér fyrir þetta hana. Koma. Mikið barningur hérna endar í innsparki fyrir Álfnesinga. KM freistar aftur fyrir hálfleik. Boltinn hérna yfir og skotið. Frábær varnarleikur en hvað endar þetta? Vá! Rétt framhjá. Já. Fer hérna upp í loftið með sýndist að vera Gabriel sem hendi sér fyrir þetta en ég er ekki 100% á því. Gerðist svo hratt hérna. Kemur hótspilna hérna.
Hættur Ná skallandi í burtu. Ætla að sitja bara í fyrsta hana. Já, Gekk ekki. af hverju ekki að reyna, Sindri? Allt til að ég reyna þetta. Sér að segja. Álftnesingar hér. Álftnesingar. Það er Alexander. Skemmtilega gert þarna. Frábærlega gert þarna hjá Júlíusi. En Káa kemur hér. Ingimar getur bara ekki látið bolta hana í friði í fríunum. Komið með hann í lappir hérna. Já. Hinn spark, Kámen eiga. Já, aðeins verið að spyrja ykkur hérna leik sem var áðan. Þegar tækni eru leikarnir. Og við erum nóg af þeim. Já, það er svona Það er gott að hafa einn Gústa í hópnum. Kemur bara, reddar öllu. heldur betur. Þó svo þessi nóg annað að gera hjá honum einhvern veginn. Já. Og það er einfalt takk frá mér. Veit hann er að hlusta inn á skrifstofu. Heldur betur, erum með þetta í gangi þar, strákanir í mótstjórn. Höfðingjar upp til hópa. Þetta kom að Kámen reyna að sitja hann fyrir en hitt hann ekki alveg nógu vel hann út fyrir. Nú fer fyrri hálfleikur að renna sitt skeið. Staðan er 3-1 fyrir Álftanes. Og hægjast aðeins á markaskorun. En geta Kámen jafnað fyrir hálfleik. Og þá flautar Ingimar dómari til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu og komum aftur eftir smástund.
Já, þá erum við komið tilbaka hérna. Styrmir. Ætlaði að finna félaga sinn hana. Gekk ekki. Gerast hér. Altnesingar. Fá annað tækifæri hérna hörku skot rétt fram hjá markinu. Hér skora Álftanes. Já, við vorum aðeins að hérna brasa, mistum af þessu. Já. En myndatökumæðurinn misti ekki neinu. Nei, við vorum aðeins að fikta í tækninni hérna við stafsökunar á þessu að hafa mist af þessu. En markið er komið staðan 4-2. Það breytir ekki þeirri staðarind að staðan er orðin 4-2 fyrir Álftanes. Koma KA-menn vel hreinsað hérna, þá er það bara að sleppa í gegn hérna aftur eða hvað, er þetta ekki Alexander kominn inn á tegin, hvað gerir hann hér, ennþá með hann en góð vörn hjá KA hana, smá miskilningur hérna á milli manna, og kemur Aron Ingi en koma þess út af KA-menn hér spila hérna aðeins sín á milli og þá eru KA-menn að sleipa gegn hinum megin eða hvað góð vörn hann hjá Davíð og hvað endar þetta ennþá inn á þá er það Aron sem kemur honum hana yfir á Gunnar held ég en að reyna að átta mig á 2-7 hann inn á og hvað endar þetta? Skotið fær hann í sig aftur og rétt fram hjá hornspyrna virðist þá hafa farið aftur í markmanninn og út af boltinn inn á tegin, skalla frá glæsilega gert þarna og Alexander Veigar sem setur hann á Aron Inga kominn hérna með hann aftur flotti taktar en góð vörn hjá KA-mönnum fín tækling hana hjá Val þá er það Júlíus hjá Aroni fær hann aftur frá Júlíusi, gerir það vel hérna Álftanes og þá er það Gunnar og ætlaði að koma honum hérna yfir óöfin gekk ekki langt frá því hins vegar KA-menn hreinsa frá en þeir eru ekki hættir Alexander og Aron Ingi bara með skotið það er fram hjá markinu óöfin hann að skotið og frábær markvall, þetta er ekki búið. Hvar endar þetta? Þetta endar í markinu. Þvílíkt skot þarna. En markvarslan hjá Hinrik algjörlega háklassa
missir hann svo úr höndunum. KM-menn fljótar að hugsa og koma þessu í marki. En þessi markvarsla hjá Hinrik hérna í fyrsta skotinu. Því lík varsla. Nóg því Júlíus kominn inn og finnur þarna, var þetta ekki Alexander Veigar, setur hann fram hjá markinu, óöfbein, snöggir þarna upp kantinn, leikmenn Álftanes. Flauta brot hérna eða hvað. Komið hérna inn á teginn og Gunnar. Og skoti, hvað endar þetta? Hreinsa frá línu hérna, KM-menn. Alexander setur hann hérna í markmanninn og Júlíus hérna fyrir utan með skoti. Aftur hörku markvarsla hérna hjá KM-mennum. Álfnesingar liggja hérna þungt á KM-mennum þessa stundina. Frábær markvarsla, vaðri á línu, heldur betur pressa sem Álftanes að setja á KM-menn hérna. Kemur Álftanes, KM-menn ná að hreinsa hérna. En Aron Ingi, þetta ekki brot, rétt hjá dómara leiksins. Myndatökum að sammála, alltaf brot þarna. Gefur hér skoti hérna. Ósáttur Messi, held hann hafi ætlað að setja inn á teginn en boltinn svífur yfir alla. Hár bolti hérna fram völlinn. Hvað endar þetta? Hittar hann illa hana. Á er þetta ekki Gunnar. KM komnir á hann hins vegar hér. Þetta hefur verið Alexander. Gunnar Dagur, númer 7 með ljósa hárið hér á miðjunni, hann í baráttunni mitt. Flott spil hérna hjá Álftanesi en KM komnir á hann aftur. Á góð sending hérna á milli manna. Opnaði þetta aðeins hérna og geta KM sótt hratt eða hvað. Komnir hérna upp kantinn. Freista þess að jafna þennan leik. Nóg eftir að þessum seinni hálfleik hjá okkur. Og ætla að þræða hann á milli manna. Skemmtileg hugmynd en góð vörn hjá Aroni. Sýndist mér í vörninni. Koma KM aftur. Og frábær vörn þarna hjá Davíð eða ekki. Get ekki séð betur. Og langa í skoti þarna Val. Kemur honum út á kantinn. En þar tekur Júlíus spennt á móti honum. KM búinn að vinna hann aftur. Smá pressa frá þeim hérna núna. Og Davíð kemur sér hérna frá. Missir hennan út á hana opinn.
koma KA-menn. Góðu varnarleikur hann hjá Júlíusi. Af hverjum fer þetta? Álftnesingi að mér sýnist. Ingimar verið að veifa hérna. Snöggur að koma þessi í leik hérna. KA-menn inn á teignum með skotið. Frábærlega varið. Það verðist að fengi hann í magan hann að mist andan. Hann verður sennilega sáttur með það þegar hann er búinn að jafna sig því að bjargaði þarna meistararlega á línu. Davíð langa bolta hérna, KA komnir á hann aftur. Pressa hérna frá KA-mönnum núna, þeir vilja jafna en leik. En vörnin að standa vel hjá Álftanesi líka. Þar endar þetta, KA-menn vinna hann hérna upp á kantinu. Kom honum fyrir. Og hörku barátta í þessu. Inn á tegin, skotið. Frábærlega varið aftur í markinu hjá Hinrik. Já, svo sannarlega betur en enginn hann í markinu. Það eiga hörku markvörslur í þessu leik. Fleiri en eina, fleiri en tvær. Markmaður KA-manna komin hérna langt út og spinnir hér upp kantinn. En Álftnesingar komast inn í þetta og þá er það Jóhann Ari. Kemur honum yfir á Aron Inga sem ætlar að finna hann aftur hérna. Jóa inn á teignum, skemmtilega að hugsa þarna. Mátti svo sem ekki miklu muna. En koma KA-menn hér hinum megin. Og ætlar að þræða hann í gegn þarna en það er svo langur bolti á Styrmi. Virkilega skemmtilega og góð hugsun þarna samt. 2 mínútur eftir að þessu hérna hjá okkur og KA-menn búnir að vera að hóta jöfnunumarkinu en þéttur og virkilega öflugur varnarmúr hjá Álftanesi. Hafa ekki fundið leið í gegn. Standa frábærlega í vörninni hjá Álftanesi. Og það er Álftanesi sem á þennan. Jói kemur þessu hérna inn á völlin. Þessu spynt á Jóa aftur sem að missir af honum. Langur bolti hérna fram. Kemur Styrmir, geta KA-menn sótt hratt hérna eða hvað? Styrmir gerir þetta vel, kemur honum hérna yfir, ná KA-menn þessu? Nei, frábær varnarleikur hjá Alexander Einarsinni. Hreinsar hérna í hornspyrnu. Mínúta eftir að þessu hver að verða síðastur hérna. Boltinn inn á tegin og hvar endar þetta? Smá derradans hérna en Álftnesingar koma þessi í burtu. Boltinn aftur fyrir og skotið en það er fram hjá markinu. Húöpinn hann að lítið eftir af þessu hérna. Verðast alltaf að halda þetta út. Álftnesingar hún er að standa sig hörku vel. Síðustu mínútur þrátt fyrir mikla pressu KA-manna. Og þeir eru búin að standa saman eins og klettur í vörninni. Beita svo hættulegum sóknum, skyndisóknum þar á milli. Æsilega gert hérna hjá Jóhanni. Og við
komum með næsta leik eftir smá stund. Þessi leikur endar 4-3 fyrir Álftanesi. Óli Valur. Við komum aftur með annan jafn spennandi og skemmtilegan leik eftir örskamma stund. Já, komiði marg blessuð og sæl og verið velkomin til leiks í dönsku deildinni. Hér er leikurinn hafinn. Við höfum leik Stjörnunar Kjartan Már á móti Keflavík 2. 8 liða úrslit dönsku deildarinnar. Núna fyrst byrjar alvaran. Og tja, ég get allan sagt það, ég get ekki beðið eftir því að sjá hvernig næstu 30 mínútur verða. Og ég veit að þeir sem sitja heima í stofu eru á sama máli. Reyndar ef ég væri heim í stofu þá væri ég ekki sitjandi núna, ég myndi standa. Ég gæti ekki setið, gæti það ekki. Við erum með lið Keflavíkur í höndunum og rétt að renna snöggvast yfir það að það er númer 1. Elías Smári. Hann er einmitt að negla boltanum frá markinu núna. Glæsilegur Elías. Aðrir leikmenn eru númer 13 Kristján Breki, númer 14 Arnar Einarsson, númer 17 Garðar Júlían, númer 23 Jónas Adrian. Og nummer 28 Patrikur Alex, nummer 36 Sigurður Óli, 42 Þorkell Máni og nummer 50 er Arnór Kári. Hörku lið sem að Keflingar er að stilla henn upp. Og hér er smá vandræðagangur á þeim. Arnar og Elías leysa þetta þó með því að setja boltan aftur fyrir horn. Fyrsta hornspyrna leiksins. Geta Stjarnan gert sér einhvern mat úr þessu? Það var lasagna í hádeginu, spurning hvað þeir gera við þetta. Boltinn á teiginn, skalla frá af Arnari. Aftur á teig og Garðar kemur þessum í horn. Á þung pressa frá Stjörnunni núna. Hann vill ekki taka þessa hornspyrnu. Nei, þeir eru að rífast um það hver á að taka hana. Endan með leikmaður númer 8. 8 ætlar að taka þetta. Og það er hann. Já. Helgi Freyr, leikmaður númer 8. Hann er að undirbúa sig fyrir að taka hérna aðra spyrnu. Þarna er eitthvað blikalið fyrir honum. Boltur á tein. Og hvað gerist hérna? Skotið. Og má engu muna. Skotið frá Benedikt Breka. Benedikt kemur hann aftur á tegin. Boltar spilaði undir hægri, frábærlega spilaði á Stjörnunni. Það er skot. En Elías ver þetta í markinu. Langur boltina fram. Frábær móttaka.
Boltinn gengur hérna skemmtilega á milli, út til hægri. Ingólfur hérna á miðjunni fær hann. Eða Ólafur öllu heldur, kom boltanum fyrir. Þung pressa Stjörnuna eins og ég sagði áðan. Þeir eru algjörlega búin að negla Keflvíkingar niður á eigin vítateig og fá hérna hornspyrnu. Það er Ingólfur Páll sem að vinnur hana. Hornspyrnan er ekki Helgi Freyr sem að tekur hana. Skalla frá. Benedikt, Kjartan. Ingólfur, nei, skotið! Og komast fyrir þetta Keflvíkingar. Sindri Hólm sem átti þessa tilraun. Keflvíkingar í nauðvörn þessa stundina. Skota löngu færi. Erfiður bolti skoppar eftir hann Elías sem að gera þetta enga síður vel. Já, eins og fyrir segir áttalega úrslitin hér í dönsku deildinni. Þannig að við eigum von á góðum leik hérna á milli þessara tveggja liða. Frábær þriðningsspil hérna og þeir halda bara áfram. Þeir eru komin í færi og tækling á síðustu stundu. Arnar Einarsson tæklar hér boltan frá Ingólfi Páli. Þvílíkur leikmaður. Grjótharður hérna í vörninni. Kallar ekki allt ömmu sína. Nema ömmu sínar að sjálfsögðu. Sendingin á tegin. Elías missir þennan. Boltinn aftur inn á teg. Og hvað gerist hérna? Nei. Þeir ná að koma svo frá í bili, leikmenn Keflavíkur, Stjarnan þarf að spila tilbaka. Markus Karl í marki Stjörnunar, negli boltar minna fram. Sævar Orri hérna, inn á miðjuna á Ingólf. Ingólfur. Þessi bolti fer að Garðari og í innspark. Boltinn þeim, Ingólfur með skot, komast fyrir þetta og svo fer boltinn að Ingólfur út fyrir. Arnar hana séð fyrr, þéttu fyrir í vörninni. Það er eins og þeir séu búin að planta sendiferðarbíl frá bílalegu Akureyrar hana fyrir. Það kemst ekkert fram hjá honum. Elías boltan upp völlin. Sendingin ætlu Arnari Kára, gekk ekki upp. Hann fær annan séns núna, Elías. Ætla að negla honum upp, en þjálfari Keflavíkur biður að horfa, sjá hvort þið geti spila honum, geti leyst þetta og þetta gera þið skemmtilega. Þorkell Máni fær hérna vinstra megin. Sendingun upp völlin, en þá mætir enn einn leikmaður Stjörnunar og sparkar hann frá. Talandi um N1, við erum að sjálfsögða N1 mótinu ef einhver hefði mistað því. Ekki N4 mótið. Þrátt fyrir að N4 hafi verið glæsileg sjónvarpsstöð þá eru þeir ekki að styrkja og styðja við þetta mót. Keflavík hérna, geta það gert svo trætt. Snúa tilbaka. Svo kemur sendingin hérna upp ætlu Arnari. En Helgi Freyr setur þennan bara út fyrir. Myndatöku maðurinn í hættu þegar Helgi Freyr er nálægt. Hér sendingin upp, hættulegur bolti, skotið! Frábærlega var hérna niður á næstunginni. Þarna var Sævar Orri í fínu færi. Sjáum að Sævar Orri með við myndina sig með honum þá er hann ákveðið að aflita á sér hárið fyrir þetta mót. Já. Menn verða að fylgja nýjustu tísku greinilega. Mikilvægt að lúkka á vellinum. Já, Sævar Orri óþekkjalegur á velli en hæfileikar þeir þekkjast. Fín tækling þarna hjá Jónasi. Tóbías Davíð var þarna með bolta í Stjörnuna. Hann er ennþá með bolta, kemur hann inn á teig. Bolti rennur hann í gegnum pakkan. Keflvíkingar eiga þetta innspark. Arnór hérna. Þetta er vel spilað. Hvað geta gert? 2 á móti 2. En sendingin hérna fyrir aftan Arnór og Helgi.
er aðleitt þetta fyrir Stjörnuna. Reynir að finna Sævar, gengur ekki. Arnar kemst inn í þetta. Stjörnan aftur koma á boltan. Tobias. Hvað gerir Tobias? Einn gegn einn með það. Hann vill sóla þá. Og hann fer framhjá tveimur. Og nær ekki framhjá þriðja. Tobias skemmtilega hreyfingar. Eins og hann væri á dansgólfinu hvernig hann dansaði þarna framhjá þeim. Þessi hefur beint í kviðinn á Sindra Hólm. Hefur kannski ekki verið þægilegt. Sindri Hólm hefur farið til sama stílista og Sævar. Það má sjá. Þetta gerir Helgi vel. Ingo fær hann á miðjunni. Ingo upp á Sævar. Sævar og Ingo vilja bara spila hvern annan. Missa þá boltan. Þá er hann bara nellt fram. Gerði Benedikt Breki. Hann var ekki að taka neina sjensa þarna í vörninni. Já, Stjarnan ennþá svona með stjórn á leiknum. Svendikinn hérna og Sævar er komin í fína stöðu. Arnar hendir sér tæklinguna, Sævar stendur. Má engu muna. Benedikt hérna magar hann áfram framfyrir sig. Hann var eins og flugfiskur hann í loftinu. Og hér er spurning hvort að Arnar ná þessu bolta. Hann er öskufljótur og hann nær að halda honum inn á. Arnar er komin inn á teiginn og hérna var Helgi að leika sér að eldinum og vá, hérna munaði engu að Markus Karl bjargaði þessu síðustundu. En Helgi Freyr mjög heppinn hérna. Mjög heppinn fór nálægt í að fara aftan í Arnór Kára. Arnór Kára með skallan. En hann tilbúinn í markinu. Sjáum að bæði lið pressa hérna maður á mann þegar markmaður er með boltan. Og líft fram. Og ætli þetta sé ekki bara allarlega á Elías í markinu. Jújú. Kemur út á tegnum. Sparkar hann bara í hina áttina. Boltinn eitthvað hérna hlaupaði burtu. Hann vill ekki láta sparka lengur í sig. Ég held að það getur verið málið. En þeir eru nú búin að ná honum aftur. Getur ekki verið það held að láta sparka svona í sig allan daginn. Þetta gerir Tobias skemmtilega en þessi bolti endur á Elías. Hann var ekki Keflavíkur. Tilbaka. Helgi á Tobias. Hér geta Keflvíkingar sótt hratt. Nei, Helgi stöður þetta. En þeir eru aftur komin með boltan. Hann muna einhver bolti var Kristján Breka. Hér er Arnór að sleppa í gegn, einn gegn markmanni. Og hann setur hann á milli fótans og Arnór Kári er að skora og koma Keflvíkingum yfir. Gríðarlega vel klárað. Markus Karl gerði sér stóran, setti fætinn út og þvílík yfirvegun í færinu á Arnóri Kára. Sett hann einfallega á milli fótans og Keflvíkingar eru komnir yfir í þessum áttalega úrslitaleik. Og hér sendi ekki tilbaka, þessi bolti var ennþá inn á, innspark. Hér skipta þeir Arnóri út af, menn með ekki skora þá eru þeir bara teknir af velli. Að gera stórhættulegi leikmenn. Og Patrikur Alex sem hafa komið inn á fyrir Arnór. Helgi allarið tilbaka á Markus sem er fljótur að koma hann upp miðjuna. Ingo og Tobias. Tobias, hann elskar að sóla, hann fer hérna upp hægra megin. Tobias er bara ennþá með boltan og vinnur hér innsparkið. Þess með sem að setja hann út af. Ingo, Helgi, þetta er bara skotfæri. Nei, hætti við skotið. Kristján Breki hérna. Hörku tækling hérna. Arnar Einarsson sem fyrr. Sterkur fyrir boltanum. Og Elías endar á að handsama boltan. Langur bolti fram hérna. Góð móttaka
gerir Patrikur Alex vel og hann heldur bara áfram. Hversu langt ætlar hann að fara? Fer í skotið, en þetta í öruggum höndum Markusar. Erfitt færi þarna fyrir Patrik lengst utan að kanti. En hann þó komin aftur á boltan, annars séns. Sendi boltan í áttina Kristjáni Breka, en vel unnið tilbaka hjá Tobiasi. Þarna kemur ein alvöru tækling. Elías setur þennan út fyrir rétt á undan Sölva. Nei, Sævari, afsakið. Þó að hann sé búinn að aflíta á sér hárið, þá hefur hann ekki ennþá breytt nafn. Sævar og Sigurður Óli varnarmaður Keflavíkur voru þarna miklu kapphlaupi þegar Elías kom út og nældi honum langt yfir á næsta völl, eiginlega þar næsta völl. Finnur hérna Sævar. Sævar. Örlítið og framalega þessi sending. Keflavík eiga hér innspark, geta þið verið fljótir að taka. Nei, taka sér tímið að Patrikur. Vel spila Patrikur og Þorkell Máni, leika hérna milli sín. Ingo vinnur tilbaka, Patrikur aftur komið með hann. Þorkell. Mikil barþörn út í horni og þessi bolti verður komin út fyrir. Innspark Keflavík. Stjarnan eiga þetta innspark. Spilum tilbaka, langur fram frá Markusi. Arnar með skallan. Kristján Breki. Getur hann haldið boltanum? Nei, svarið því Benedikt sterkur hann, tekur hann á honum. Og hér skemmtileg tilraun. Það að vera með utháttar snuddu þarna. Já, og hér flautað til hálfleiks. Tími líður ekkert eðlilega hratt í þessum æsispennandi leik. Við komum aftur að vörmuspori hér eftir það bil 37,5 sekúndu. Já, 37,5 sekúnda liðin og við erum mætt aftur. Við náðum að skjótast á ennið, fá okkur kaffi og kleinu. Hver elskar ekki kleinunar? Svona bara hægt á bílum frá Bílaliði Akureyrar, það bara þannig. Eins og var sagt hér áðan, þetta eru áttalega úrslitin og þetta eru jafnvel stærri leikur en áttalega úrslitin á EM seinna í dag. Spáð Þýskaland hvað? Hér eru við með Stjörnuna Keflavík og það bókstaflega allt undir í þessum hörku leik. Við erum byrjuð. Við erum komin aftur á stað. Sendinguna fram á við. Fengum við þetta bækling áðan Stjörnunar í hendunar. Það nummer 22 Atli Ólafs, nummer 42 Benedikt Breki, nummer 8 Helgi Freyr, nummer 56 Ingólfur Páll, nummer 1 í markinu Markus Karl, nummer 30 Óli Þór, nummer 66 Sævar Orri, nummer 2 Sindri Hólm og nummer 27 Tóbías Davíð. Þökkum við þetta ákveðist alltaf gaman að fá nöfnin á strákunum. Tilbaka á Markus. Maður liftur alveg langt fram.
Þessi allt og langt. Leið þessara liða í áttalega úrsliti voru þau að Keflavík endaði í öðru sæti í A-riðli dönsku deildarinnar á meðan að Stjarnan vann C-riðlinn. Þannig að hér leiða Keflvíkingar eins og áður segir 1-0. 2 frábær lið að spila. Já, skemmtileg hreyfing þetta Jónas hann ætlar ekkert að stoppa, hann fer alla leið. Endur að snúa við. Skemmtileg taktar hjá Jónasi þarna, fer vel með boltanum á vinstri fætinum. Spilar hann hérna frá sér. Skottilraun. Já, Garðar með tilraunina þarna. Mikil barátta þarna úti við vítateigshornið, endar á því að Markus handsamar boltan. Sigurliðið úr þessu leik mæti sigurliðinu og leik Vestra og Gróttu í undanúrslitum. Og þessi leikur, hann getur ekki endað með jafntefli. Ef að Stjörnumönnum tekst að jafna leik, þá erum við að fara í vítaspyrnukeppni. Það verður spilað til þrautar. Og hér eru þeir að komast að stað. Patrikur. En vel unni tilbaka. Sér nú ekki hvað stjörnumaður þetta er. Hann er í peysu. Það er ekkert númer á honum. Arnór hérna kominn inn á markaskoran aftur. Hann með þessa tilraun. Hann vill annað mark. Ekki skrítið. 1-0 er góð forysta. Sumir segja að 2-0 sé ennþá betra. Jafnvel tvöfalt betra. Ég skal svona samt ekki segja til um það. Það verður einhver aðrir að dæma um það. Hér stjörnumenn spila boltanum upp og hér getur nú hugsanlega verið brot en dómari leiksins ákveður að Keflavík fái frekar bara innspark heldur en aukaspyrnu. Og þessi sending, Sindri, kemst inn í hana. Tobias. Og hér kemur Benedikt, getur hann fundið skot. Nei, hann reynir að spila aftur á teginn. Sindri tilbaka. Og Sævar. Já, og þeir hreinsunum frá Keflavík. Ætli þetta verði eins og stór hluti af fyrri hálfleiknum. Stjörnumenn pressa, en Keflvíkingar gríðarlega þétti tilbaka. Sævar hérna á Tobias. Sævar tekur bolta svo af Tobiasi. Tobias hélt honum vel. Og þessu bolta reynsa fram. Helgi nær honum þó aftur niður. Þetta Sævar líka, hann er út um allt, drengurinn. Helgi með skot. Já, boltinn út fyrir einspark. Sigurður Óli skokkar og næri boltan. Sigurður Óli er ekkert að flýta sér. En það vinnur tíminn með Keflavík. Stjörnumenn náðu að halda boltanum inn á en Arnór hérna fær boltan. Arnór lyftur hann upp. Patrikur og Helgi í mikilli baráttu. Patrikur er að hafa betur. Kon 1 gegn Markusi. Hvað gerir hann? Hann fyrir utan á. Og með skotið. Og hann endar á að skora. Já. Patrikur Alex að koma Keflavík í 2-0. Glæsilega gert þarna. Vann baráttuna einn á móti einum, fór svo fram hjá Markusi á hann rendunum í netið. Glæsilega gert og leikurinn farin aftur á stað. Stjörnumenn eru að flýta sér. Nú þurfa þeir nauðsynlega að skora hratt. Keflvíkingar búnir að vera frábærir að nýta sína sjensa. Það er ennþá nægur tími til stefnu. 8 mörk er nægur tími fyrir svona 5 mörk að minnstakosti. Já. Ég held að við höfum eftir að fá fleiri mörk inn að leik. Hvorum megin þau lenda, það er ekki gott að segja. En svo staðan núna er Keflvíkingar á leið í undanúrslitið. Skemmtilegi taktar þarna.
Stjarnan átti þetta innspark. Spila hann fram. Og vel lesið hann á Arnar í vörninni. Og Garðar kemur hann svo lengra. Jónas. Nei, ekki Jónas, Patrikur. Patrikur og Jónas, tveir frábæri leikmenn. Það eðlilt að menn rugli stundum. Hér hörku tækling frá Sigurði Óla. Og Sigurði Óli neglir hann svo fram aftur. Keflvíkingar verða að halda áfram. Þeir að vera rólegir með boltan. Það er það sem Arnar er að gera núna. Arnar ætlar bara allaveg sjálfur, en hann haldur minna. Já, hann gerir það. Hversu langt ætlar Arnar? Þvílíkir taktar, hann er bara í geggjuðu skotinu. Þetta ykkur skotið er frábær markvarsla. Vá, Markus Karl. Topp 3 markvarsla mótsins hinga til alveg klálega. Hvernig náði hann þessum? Hvernig náði hann þessum? Og svo er hann aftur fyrstur á boltan. Garðar hérna fyrir Keflavík. Sigur Óli með boltana á Markus. Getum við fengið endursýningu að þessu? Nei, tæknistjórinn segir nei. Það er svo mikið að gerast í leiknum. Hann neitar að endursýna. Þið verður bara spólað tilbaka þegar leikurinn er búinn samt. Það er engin tími til að fara ykkur tilbaka núna. Það er svo mikið spenna. Frábær móttaka henni á Sindra. Jónas á flegi ferð hérna. En hörku tækling á Benedikt. Arnar kemst yfir í þetta. Vel gert. Smá misskilningur hérna á milli manna. Benedikt er að fara út af, já. Það er það sem er að gerast. Markus undir mikið til pressu. Sólar einn. Neglir svo fram. Það er Jónas fyrstur á boltan fyrir Keflavík. Nú gengur boltinn bara hérna á milli liða. Strákar, við erum í fótbolta. Þetta er ekki tennis. Ég held að sjöpun átt að sjá því núna. Ingo fær hérna boltanum inn í, flottur snúningur. Tobias. Vel spilað og Sigurður Óli, hann rennir sér í allt sem hann getur rennt sér í. Líka rennibrautirnar á Akureyri. Sundlaug Akureyri hefur fengið margar ferðirnar hana. Rennibrautin þar. Tobias. Ingo. Mikil barða hérna. Og ekkert brota þetta, bara báðir að berjast. Og þetta má nú engum munna, ég hef nú flautað aukaspilum þetta og hann gerir það frábærlega dæmt. Dómari leiksins með þetta allt í teskið. Aukaspilna fyrir Keflavík. Garðar Júlían er svona undirbúið sig að taka það. Nei, labba frá boltanum. Það er Arnar sem ætlar að taka þessa spilnu. Ingo virðist alltaf hjálpa honum, hann færi sér núna frá. Arnar með skoti, lágt skot, fer af Helga og Markus gerir vel að ná honum svo. Arnar með skallaðan, Tobias nær honum. Tobias hérna, gerir þetta vel, fer fram hjá Arnóri. Tobias, hann heldur áfram, fer fram hjá Arnar líka. Og Sigur Óli setur hann í innspark. Tíminn líður. Ég þurfti svo sem ekki að segja ykkur það, þið vitið það alveg. Klukkan gengur áfram. Stjörnumenn að renna út af tíma samt. Sævar hérna með skottilraun en Elías vel staðsettur í markinu, grípur hann og neglir hann svo langt fram. Hann vil skjóta, hann gerir það. Skotið og vá! Sjá hvernig Elías stökk á eftir þessu bolta, hann varð að gera það. Því að Sævar mætti á fluginu inn á teginn. Arnór vinnur boltan hérna. Heldur áfram. Hann er með 2 stjörnumenn í sér og þeir hirða hann á honum. Og hér boltinn fellur fyrir Arnór. Hann er að komast í gegn og hann er komin bæðilegur og Arnór Kári er að skora 3. mark Keflavíkur. Glæsilega gert, bolti fjallana fyrir hann og lék á Markus í markinu. Fór fram hjá honum og Keflvíkingar eru komnir í 3-0 þegar að 3 mínútur eftir leiknum. eins og tæknistjórn er að benda mér á 9/10 eru búnir að leiknum. Takk fyrir það að þeir eru góðir í starffræðinni þessi strákar.
og 3 mörk á 3 mínútum erfitt en það ekki ógerlegt. Sjáum hvað Stjörnumenn gera hérna. Tobias með skotið, það varið út í teiginn. Sindri fyrstur á þennan. Og Sigurður í mikilli baráttu við Sindra. Bolti eftir fyrir Ingo, hann verður að skjóta. Kemur hann með teiginn. Sævar. Og Sævar svo á endanum dæmdu brotlegur. Auka spyrna hérna inn í víta til Keflavíkur. Langur fram frá Arnari. Markus hérna komin út fyrir teiginn. Ætlar að sóla Kristján Breka en tekst ekki þetta sinn. Kristján ennþá með boltan. Hvert ætlar hann að fara? Boltinn á milli. Sammála dómarum hana. Sævar, hvað getur hann gert? Fær að stað hérna en Arnar stöðvar hann. Tobias fær þó bolta fyrir Stjörnuna. Tekur einn skæri, gerir þetta vel. Kristján kemur í bakki á honum. Og Stjarnan eiga þetta innspark. Patrikur ætlar að finna Jónas, gengur ekki en Keflavík fær þetta innspark og það gott fyrir þá. Stjarnan skora líklega ekki á meðan, ekki nema að ná í annan bolta sem að væri ólöglegt. Garðar spila hann tilbaka á Elías sem hann neglir honum upp til vinstri og boltinn á Jónasi og út fyrir. Benedikt. Vel spila Stjörnumenn komin á teiginn, þá mæti Sigurður Óli. Hvaðan kom hann? Hvert hann að fara? Hvað hann? Hann mætir hann á flegiferð Bjargarsu og hann setur þennan líka frá. Sigurður Óli. Þvílík frammistaða. Benedikt hérna. Finnur Sævar. Sævar, þetta í nokkuð létt dansspor, fer hérna utan á, kemur boltanum fyrir markið og þar mætir Sindri Hólm og skorar og hann hleypur á næri boltan 3-1 en þetta aðeins of seint? Ég held það 30 sekúndur eftir á klukkunni okkar þegar að Stjarnan minnka munn í 3-1. Kristján tekur hérna miðjuna. Boltan lyftur völlinn. Kristján með Helga í sér. Snýr hérna glæsilega, gerð flotti taktar. Sindri upp á Sævar. Hann á Benedikt. Setur Sævar í gegn, en Arnar nær að bjarga á síðustundunar. Poti boltan, Ingo þó ennþá með hann fyrir Stjörnuna. Sævar ætlar að finna Ingo aftur. Þeir komu svo frá. Helgi. Sindra. Sigurður Óli hérna með boltan og neglir honum í Sævar og út fyrir. Og þá held ég að þetta sé að verða búið. Langur bolti hérna fram. Dómar leiksins, hann samt eins og við. Hann vill ekki þessi leikur endi. Þetta búið að frábær skemmtun. Geggjaðu leikur á milli tveggja frábæra liða. Ingo Arnar fyrir þessa tæklingu. Og skota löngu frá Benedikt. Að varnarmanni og út fyrir innspark. Patrikur, Benedikt. Ingo hérna og Sævar fyrir boltan og teiknum þvílík markvörsla á Elías sem kemur út á móti. Og hvað gerist? Bolti frá Kristján. Mikil barátta, Sindri hérna og farið í hann og flauta til leiksloka. Það eru Keflvíkingar sem að fara í undanúrslit dönsku deildarinnar eftir hreint útsatt magnaða leik. Frábær skemmtun sem við erum að fá hérna í þráðbeinni á KTV. Jæja, nú mæli ég með því að þið gerir eins og við, stökkum við enn einn, fá ykkur kaffi á með því og við komum aftur eftir nokkrar mínútur.
Já, þá erum við komin hérna í argentínsku deildina. Þetta er Boca Juniors River Plate. Nei, KR 1 IBF. Siggi Arnar. Ég er með leikskýrslu KR-inga og það er nummer 1 Ísak. 15 er Gísli Björn. Arnar Páll er nummer 14, Guðmundur 6. 47 er Óli Hrafn. Teitur er með 9 á bakkinu. Emil er tvisturinn. Átni er 22. Og einnig með 9 á bakkinu er Darri. Þetta koma káinningar. Hörkuskot er vel varið. Hérna erum við að spila í keppni sæti 9 til 16. Í argentísku deildinni. IBVF eða Eyjamenn voru settir í græn vesti hérna. Svona til þess að auðvelda dómara leiksins fullkomlega fyrir. Þarna vildi Gísli Björn fá hlaup frá Emil en einhver miskilningur en Gísli með flotta pressu en markvörður Eyjamanna rólegur á boltanum. Mikil kapphlaup. Skemmtilega gert hérna á Eyjamönnum en KR-ingar komast í þetta. Emil Páll lyfti honum hérna inn fyrir. Það var Óli Hrafn hálsbreytt frá því að pota tánni í boltan. En markur Eyjamanna velvakandi. Átni Páll, nei, Arnar Páll, fyrirgeðu. KR-ingar skipta hérna yfir. Og tekur Emil á rás. Kemur boltanum alltaf ætlar að koma honum yfir. Það var hann Gísli Björn alltaf að koma honum yfir á Óla en hann svo fastur og boltinn endar í innsparki Eyjamanna. Emil, skemmtilega gert en Eyjamenn komast inn í þetta, sjá við honum. Flott spil hérna hjá Eyjamönnum. Hvað gerir sér? Reynir bara skotið fyrir varnarmann og KR-ingar ná valdi á boltanum. Brot, já, Ingimar Stöle flautunni. Flautar eitthvað spilnu. Hvað er gera, hvort þið sitja hann inn í bara, já, markvörðurinn komin hérna, setur hann fastan inn í hálsbreytt frá því að ganga upp hérna hefðan, þá koma KR-ingar hratt en vel unnið tilbaka. Lá Gísli Björn aðeins eftir, fekk smá spark í sig. KR-ingar með hann. Hörkuskot. Markur Eyjamanna handsama boltan. Mikil barningur þarna.
Káeringar að fá stuðning úr stúkunni. Emil, hann ætla bara að skjóta held ég, hamrar hún hérna en vel varið. Hann saman boltan síðan í annari tilraun. Tekur hann langan. Sprettir hérna en Guðmundur var vel vakandi hérna. Fékk síðan aðstofna í Árna. Káringar. Skemmtileg tilþrif hérna. Snýr hann við. Tilbaka og færa boltan yfir væntanlega. Já. Kemur Emil enn eina ferðina. Emil mikið í boltan núna. Það var þjálfari Eyjamanna eitthvað ósáttur með að Káringar hafi ekki stoppað hann í innsparkinu en það kemur hörku tilraun og önnur. Wow! Small þarna í Samuel. Og endaði sennilega í innsparki. Ég sé ekkert fyrir foreldrum akkurat núna. Ótrúlegt hvað foreldrar þurfa alltaf að standa inn á vellinum helst. Svo við sjá ekki að þau standa bara aðeins fjær. Hérna koma Káringar. Það koma upp vinstra megin Káringar. Skemmtileg tilþrif þarna. Kemur hann inn í en hann hittir ekki boltan nógu vel þarna. Virkilega flott sókn hjá Káringum. Endar í markspyrnu Eyjamanna. Tekur hann langan. Flott spil. Sá ekki alveg hvað gerast þarna en innspark Káringa held ég. Já. Lyftur hann veit yfir. Káringar. Ég spila þessu þarna aftast og takk svo eitt langan. Enn eru Káringar komnir í boltan. Káringar eru frekari á boltan þessa stundina. Og smá misskilningur hérna. Það voru Eyjamenn við það að sleppa í gegn. Káringar fullur spretti með hörku tilraun hérna en framhjá. Eyjamenn með langan. Gerast þarna mikil barátta. Endar hérna á skemmtilegt spil. Mikil barátta Eyjamenn ennþá með hann. Og
rennur hérna en heldur boltanum. Hér þetta skemmtilega kemur hann inn í, en á Guðmundur mættur hérna í vörnina. Endar í hornspyrnu. Kemur hérna. Fær aðra tilraun til að koma hann inn í. Fellur hérna einhver köll eftir víti, en ég held að það hafi nú ekki verið. Hörku sprettur, en Eyjamenn koma þessu tilbaka á markur sinn. Arnar Páll setur hann á Guðmund. Guðmundur skilar hann tilbaka á Ísak, sem lætur síðan Arnar Páll fá hann aftur. Aðeins á fastur hann inn á miðuna. En KR vinna þetta aftur bara. Flott spil KR. En gerist hér. Ætlar að lauma honum hann inn fyrir boltinn fyrir aftan. Mér langar að segja fyrir aftan Darra. Ég er samt bara alls ekki viss. Það eru 2 númer 9, ég þarf að sjá það betur hérna til að fatta hvor er hvað. Hörku sprettur Eyjamanna hérna næra sitja hann á félagsinn, eða hvað er hann of fastur? Já, aðeins og fastur bolti hérna. Já, það var Darri, ég er búinn að fá þetta staðfest núna, hvor er hvaða nýja. Darri Alvar er hérna í rauðu skónum. Fellur þetta við KR eru með boltan en þá. Darri, Eyjamenn vinna hann síðan á endanum. Gera KR hérna hörku tilraun rétt fram hjá markinu. Það var hann Gísli Björn. Hörku skot þarna með vinstri fæti. Alltaf rétt fram hjá. Það er 2 mínútur eftir á þessum fyrri hálfleik. Þjálfari Eyjamanna smá hreyfingu á sína menn. Kemur langur, hann missar hann undir sig. Hann byrjar síðan elda, Ísak vel vakandi hérna. Og þetta sleppir hjá KR. Sem snúa nú vörn í sókn. Hvað gera þeir? Hann tekur skotið í varnarmann. Fá aðra tilraun og það er Darri, en markvörður Eyjamanna stendur vel og ver. Nei, þetta er nú ekki hendi held ég. Það voru alveg uppi hvern annan. Eyjamann eitthvað ósáttur með dómaran núna. Þeir ættu að einbeita sér að leiknum, leyfa dómaranum að dæma þetta. Fellur þarna við, mikil baráttu boltan. Gerist hérna. Þarna, já, aukaspyrna. Aftur heyrir maður einhver köll í dómaran. Leifum honum að dæma. Segi ég. Það er kannski bara ég.
Aukaspyrnan sem Eyjamenn eiga. Það er markvörðurinn sem ætlar að koma aftur. Hann lúðrar þessu sennilega á markið held ég og vonast eftir snertingu. Eða bara setja hann beint inn. Hann kvartar væntanlega ekki yfir marki, bara yfir höfuð. Kemur spyrnan eða föst og hann hamrar hann bara inn. Þetta er það sem ég er að segja. Þetta er bara fösturist. Markverðið Eyjamanna syngur í netinu og Eyjamenn komnir í 1-0. Og þá flautar dómari leiksins til leiklis og við tökum okkur smá pásu. Þá erum við komin tilbaka hérna í seinni hálfleik. Tæknimennirnir eru bara að hanga í símanum. Seinir á tímanum hana. Það er innspark sem káringar eiga. Koma hér. Darri, hann verið þetta vel. Fá annað tækifæri hérna. En vera hann í markinu. Og Eyjamenn koma þessu frá. Hörku tilraun hérna. Tala ekki alveg saman hérna á miðunni á Eyjamönnum. En þetta sleppur hjá þeim. Darri hérna reynir bara skotið. Aðeins og fastur, Eyjamenn fá innsparkið. Hér aðrir gáningar. Flott sending hérna eða hvað. Eyjamenn skila þessu vel út fyrir.
Færa boltan hindi yfir. Ná að halda hann inn á. Káringar. Og enn með hann. Gerir þetta frábærlega, nægir ekki að setja þetta félaga sinn. Vill fá aukaspyrnu, ekki dæmt. Það sé svo sem bara rétt dæmt líka. Eyjamenn með hann hérna að setja hann inn í, en það er svo langur. Koma Káringar aftur. Vel vakandi í markinu. Gerist hér. Svettur og Gísli finnur. Gísli fann Emil hafna inn í teignum og KR-ingar jafna metin. Flottur sprettur hérna hjá Gísla Birni. Laumaði síðan boltanum inn á Emil sem var búinn að koma sér fyrir hérna í teignum. Og hann stýrði boltanum bara snirtilega í hornið. Við komum að stað aftur. 1-1, þetta er hörkuleikur sem við erum að fá hérna. Hvað gerist hér á endar í lúkonum markverði Eyjamanna. Flott pressa hjá KR-ingum hérna. Mikil barátta, hvorugt liðið hefur nokkurn áhuga á að tapa þessu leik hérna. Bara ekki einn einasta áhuga. Skiljanlega. Það er Arnar Páll. Hörku skot þarna, mér sýndist þetta að vera hann Teitur sem átti þetta hörku skot en frábærlega varið og boltinn endar í hornspyrnu. Kemur hér fínasta tilraun. Bauð sig þarna Gísli Björn fyrir utan teginn, tók hann í fyrsta, hitt hann vel en beint í lúkurnar á markverði Eyjamanna. KR-ingar og mikil stuðning hérna stúkunni þegar þeir einmitt koma hérna. Óli Hrafn, hörkuspretti, næra skila boltanum vel en vel unni tilbaka frá Eyjamönnum. KR-ingar taka hornið stutt, spila hérna á milli sín skemmtilega, boltinn í eitthvað pingpong hérna inn í teignum, endar í annari hornspyrnu. Þetta var ótrúlegt. Kemur hérna skotfæri og aftur fyrir hann. Þetta er þéttu varnarmúr hjá Eyjamönnum. Og hérna, já, aukaspyrna. Klár aukaspyrna. Ekkert illvilja verk. Það er bara hörku barátta í báðum liðum hérna. En þá fá KR-ingar aukaspyrnu á flottum stað. Ég ætla að gíska að Emil reyna að setja hann á markið. Það er allavega eitthvað sem ég myndi gera. Markur Eyjamanna komin út úr markinu að stilla vegnum almennilega upp fyrir sig. Hvað gerist hér? Þetta er föstrist. Næra blakkonum yfir. Flott tilraun hérna hjá Emil. Hornspyrna, önnur hornspyrnan hérna sem KR-ingar fá. Setja hérna út. Færa hann aftur.
Veit ekki alveg hvað káringarnir að biðja hérna með þessu dómari, en þetta allt svo sem búið að friðsælt hérna, friðsælköll. Ég sé það núna, kannski voru það bara Eyjamenn sem voru að segja þetta, biðja að fá eitthvað að reyna að reyma skóna hjá markverði Eyjamanna. Fær hérna hjálp frá félagi sínum, svo hann þurfi nú ekki að fara úr hönskonum. Tíminn tikkar bara, 7 mínútur eftir. Sýnist eins og tæknistjórnin eru komin bara í eitthvað partí hérna. Það ekki að fylgjast með útsendingunni eins og þetta ótrúlegt að fylgjast með þessu. En þá er leikurinn komin á stað aftur. Þarna voru káringar komin í hörkufæri en Veran, boltinn hefur farið í káringin aftur. Káringar pressa vel hérna. Hann ætlar bara að prjóna sig þetta í gegn, gleymir boltanum smá. Dómarinn segir bolti og ég ætla bara að trúa honum. Dómari leiksins sannfærður í sinni sök. Hann hafi náð boltanum og við bara trúum honum. Já, innspark sem káringar eiga. Það laumar hann boltan hérna yfir. Það missir hann aðeins of langt frá sér hérna. Sýnst þetta að vera Árni. Missir hann aðeins of langt frá sér. Koma ég með fínasta tilraun endar í hornspyrnu. Hornspyrna á hættulegum stað. Kemur þetta inn að miðjan teginn, endar hjá Eyjamönnum, en Árni kemur þessu í burtu. Næstu bara að halda boltanum þarna inn á og var þá komin í pláss, en Eyjamenn fá innsparkið. Setur hann allavega tilbaka. Þarna koma káringar. Koma hann inn í hann en Veran í markinu. Hann búinn að verja eins og bessekkur. Ótrúlegt að fylgjast með honum. Hann skorar ekki bara mark Eyjamanna, heldur Veran og ver. Þetta er svo ungur stubbur í markinu. Hornspyrnan sem káringar eiga að setja hann inn í miðjan teginn, en hann er stór í markinu. Handar hann boltan og hamrar hann fram. Boltinn skoppar hérna. Hvað gerist, endar hjá markverði káringar bara. Honum Ísaki. Þá reyna káringar að hefja sóknina hérna. Árni og Óli Hrafn. Sé ekki alveg hvað er að gerast hérna. Teitur skilur honum á Guðmund. Guðmundur og Ísak aftur á Guðmund. Það er að spila þarna í öftustu línu. Verið þetta og þetta er sennilega er þetta hendi á mörkur káringa. Hann var komin þarna skrefi utan teiks, sýndist mér. Hárrétt. Ísak segist hafa fengið hann í lærið fyrir utan teginn.
Þetta er aukaspyrna á stór hættulegum stað. Markvörðurinn er bara komin aftur og hann verið þetta glæsilega, Ísak í markinu. Þetta var negla. Alvöru negla á þessar aukaspyrnu á stuttu færi. En Ísak var þetta stórkostlega í markinu og svo inn. Þetta er í rauninni pjúra rautt spjald bara, en erfitt að gefa markmanni rautt spjald á þessu móti því miður. Þetta var, mér langar að kalla þetta ósjálfráð viðbrögð þarna. Var að bakka eftir að hafa tekið aukaspyrnuna sjálfur. Sló hann bara þegar KR-ingar reyndu að skora frá miðju. Rautt spjald í 11 manna, myndi ég segja. En það er aukaspyrna á fínum stað fyrir KR-inga. Og það er hann Gísli, held ég þetta sé. Var að taka þetta, Gísli Björn. Kemur þetta lúmskot og Emil nær að pota honum inn fyrir KR-inga. Þegar 1 mínúta er eftir af þessu. Emil er eins og refur í teiknum. Fox in the box. Potar honum hann inn. Nú myndi ég vilja sjá KR-inga skila sér samt inn á völlin aftur svo að sé nú þetta byrja leikinn aftur. Þegar menn hafa hálfa mínútu í að jafna þennan leik. Nei, menn halda ekki boltan minna á þarna. Það var virkilega vel gert hjá Emil þarna skoraði sitt annað mark í leiknum. Og hann er farinn. Hann er Árni Gunnar var bara ekki sammála dómara leiksins þarna, en Ingimar hefur nú verið með þetta nokkurn veginn í teskið. Þarna kemur skallafæri hjá Eyjamönnum, en það er yfirmarkið. Spurning hvort að þetta hafi verið þeirra síðasti séns. Ísak setur hann fram og þá er bara KR-ingar að sleppa hérna. Vel unnið tilbaka hjá Eyjamönnum. En tíminn vinnur með KR-ingum. Það er komnar 30 á klukkuna hjá okkur. Sem því að hljóta að vera komnar 30 á klukkuna hjá dómaralegsins. Og þetta er sannlega síðasta spyrnan bara. Myndi ég gíska. Já. Hér flautar dómari leiksins til leiksloka. Lokatölur 2-1 og KR-ingar fara þá áfram í keppni 9-12. Koma aftur eftir smástund.
Já, þá erum við komin hérna í leik Káa Kári Gauta, Leiknir Reykjavík 1. Þetta franska deildin og þetta eru undanúrslit. Og það eru stelpurnar í Káa Kára Gauta sem eru bara komna strax hérna í sókn. Bríet Sara, við erum með leikskýrsluna sem Bjöggi ætlar að lesa upp hérna eftir örfáar sekúndur. Endar hérna. Já. Kannski betra að kveikja líka á Bjögga. Já. Þarna er hann og hann ætlar að lesa upp Þarna er ég, skýrslu Káamanna. Já, þar er númer 1 Kolbrún, númer 10 Bríet Sara, 16 Brynhildur Björk, 32 Linda, 42 Rebekka, Eyrún 45, 74 Elsa og 92 er Steinun Harpa. Já, hérna erum við komin með skýrsluna frá Leiknismönnum líka. Ég lesa eftir. Það fer hérna út fyrir, endar í hornspyrnu. Aftur skil ég ekki alveg foreldra sem þurfa endilega að standa inn á vellinum til þess að sjá leikinn. Nóg pláss hérna, en hornspyrna. Kemur þetta lágt. Já. Bríet Sara. Skila hann tilbaka. Já, Rebekku sínspil. Gott spil en það ætti að halda þessum inn á, já. Ég ætla að lesa hérna Leikni 1 upp. Það er nummer 5 Elias, nummer 69 er Halldór, nummer 1 er Kevinas, nummer 10 Aron, nummer 11 Emran, líka nummer 11 er Angelo, nummer 7 er Marko og nummer 17 er Kári. Örkuleikur hérna og hérna kemur bara skotu þessi í samskeytin. Kolbrún var ekki alveg með þetta hana. Nei. Kom óvænt skotið þarna í stöngina eða samskeytin. Innspark sem Leiknismenn eiga. Já. Koma hérna inn í teginn. Bara það, en þeir koma þessu frá. Gerist þér flott að koma þessu frá Kárstelpur og þá er Elsa á hörkuspretti. Já, hvað endar þetta? Þetta er skotið og þessi rétt framhjá. Fín tilraun hjá Elsu. Já, hörkusprettur. Tók hann bara í fyrsta markvörður Leiknismanna sem ég reikna með að segja Kevinas. Hann kominn út af móti. Skotið framhjá fjärstönginni hana. Já, bæði lið búið að eiga hérna stórhættileg tækifæri á fyrstu 3,5 mínútunni. Já. Innspark sem Kárstelpur eiga, Linda Rakel. Já. Setur að Eyrún á Steinunhörpu. Geta þær komið hérna, ætla að setja boltan hérna fram en þessi úttalliðalínu Innspark sem Leiknir Reykjavík á. Mátti gaman skeytabjöggi að okkar allra besti Andri Freyr Björgvinsson, meðlimur KA-TV teimisins, er þjálfari þessa KA-liðs. Já. Við köllum hann Bleika, köllum hann líka ýmislegt annað en við segjum það ekki í útsendingu hér. Nei. En hvað það? Hörku leikur sem við erum með hérna. Já, við verðum bara að. Nú er ég ansið hræddur með Andri eftir að skamma mig eftir leik en kemur ljós. Gæti verið. Hörku tilraun bara. Já, fínasta tilraun. Spilna á marki Leiknis. Já, okkur frá. Sé ekki alveg hérna.
hörku sprettur hérna boltan, þessi fer bara í markspinnu held ég, já. Já. Sá hann var ekki að náður, menn hann sparkaði hann bara út af. Já. Koma káastelpur hér en sendi greint inn á miðuna, rattar ekki á en fljótar að vinna tilbaka. Hörku baráttu hérna. Það er að gerast hérna. Elsa meðan. Já, flott Ein hérna. Já, brot hjá henni. Já. Rétt. Fljótar að taka þetta, komur svo bara í spil. Steinun hérna, gerir vel, flott sending. Og er hún að sleppa í gegn hérna eða hvað? Og ætlar síðan að finna þarna sendinguna fyrir og kemur skoti en vel varið. Já. Sýnist þetta að vera Elsa sem átti skoti. En þeir eru komnar hérna aftur á boltan. Rítsara. Já. Ætlaði að finna Steinunni þarna en komast inn í þetta hérna að leik með Víkings en alls ekki Víkings. Þetta er náttúrulega Leiknir Reykjavík. Þetta er náttúrulega Leiknir Reykjavík og ég er ekki vissum að leiknismenn heima í stofu séu ánægð með gögnin. Fyrst afsökunar á þessu. En hörku baráttu hérna. Hvað reyndar þessi? Góða pressu. Kolbrún með þetta í markinu. Tekur hann stutt. Já. Pínu erfitt að sjá þarna hinum megin. Steinar bara flotta takta. Já, glæsilega gert. Ok, það er komna hérna 4 á Gerir 3. Vindar ekki alveg Flott inn sending. þarna. Fann Blítsöru. Vinnar í hotspinnu hérna. Já. Spurning. Hvað stelpur geta gert hér á hotspinnunni? Gerist hér. Kemur hérna. Fær boltann bara aftur þarna. Já, leggur hann út. Kemur skoti hérna og þessi er í markinu. Brynhildur Björk með glæsilegt mark þarna. Virkilega vel gert. 1-0 eftir 8 mínútur. Stýrði boltanum þarna skemmtilega í fjörðunni. Glæsilega gert. Koma leiknismenn. Það misti boltan aðeins hann á hófinn. Ætlaði að taka hann snöggt upp í hornið. Já, skemmtileg þrýtningur. Nær hún þessu. Sýnist þetta að vera Valdimar Logi á flautunni. Þetta betur. Boltinn hérna út á Steinunni og Steinunni með hörku sko, en þessi framhjá. Já, fínastu tilraun. Já, að gera að reyna. Eins og við höfum sagt nokkur sinnum hér á þessu móti, að gera enda sóknilla með góðu skoti. Já. Skorar ekki nema skjóta, sagði maðurinn. Já. Hann sagði alltaf Míló við mig þegar ég var í 5. hálfleiki. Það er mörg ár síðan, Björgun. Já. Innsparki er sem Leiknir á. Gerist hér baráttu hérna, leiknismenn með hann. Frábær snúningur hérna, þetta var Aron. Já, en þær komast inn í þetta, geta þær sótt hratt núna eða eitthvað. Já, flott sending hérna, góð hugmynd. Linda í kapplöfu við boltan. Já, Elías ekkert að tvínóna við þetta. Nei. Hreinsa boltan. Setur Steinunni út á Brynhildi, missir boltan. Já, sendingina er svona fyrir aftan. Já.
Víðismenn hér. Hörku sprettur upp vinstri kantinn. Já, fær að fara alveg einn bara, heldur bara áfram. En stöðvar á endanum. Og Steinur Sara stöðva þetta. Þá er það Bríet. Og spila hérna á milli sín. Hörku bara þetta. Já, gefur sér ekkert í baráttunni. Kemur þessu hérna upp. Og hér kemur bara skotið en grípur eftir markinu. Ágæðst tilraun það sýndist Linda eiga þetta skot. Marko er að sleppa þetta eitt í gegn. Já, og glæsilega varið. Flottur sprettur hjá Marko þarna. Já, Óheppið með skotið. já, vel vakandi Kolbrún í markinu. Já, heldur betur. Koma glæsileg sending hérna. Hvað gerist? Missir hann aðeins frá sér hérna óheppinn. En frábær sending hérna, góð hugmynd. Kifinars vel vakandi í markinu. Dálítið einn hérna umkveitu káastelpum en svo langur, gengur ekki. Nei. Já, boltinn fór hérna yfir á völl 9. Já. Boltinn hér kominn til skila, innsparki hér, fer bara sjálfur, gerir þetta vel en stelpunnar stoppa þetta, virkilega vel gert. Og flott spil hérna, og er það Brynhildur, finnur Bríeti og ennþá með boltan. Já. Halldór pressa hann. Já. Pressa hana vel þarna. Já, frábær pressa. Mista hann undir sig þarna. Ég ekki alveg búinn að átta mig á því hvor hvað. Númer 11. Nei. Þeir eru 2. Svo ég sé það betur hérna. Þeir koma aðeins nær okkur. Boltinn hérna kominn í leik. Og flott spil hérna. Steinun leitar hérna á hægri löppina, vill finna skotið. Smá ítt í baki á henni en hún heldur bara áfram með boltan. Kemur boltan út á Bríeti og Bríet með vinstri. Lyft honum hann skemmtilega. Já. En Kifinars vel vakandi í markinu. Já. Lætur ekki plata þessi svona auðveldlega. Nei. Innspark hér sem K.A. fær. 1,5 mínúta eftir að þessum fyrri hálfleik. Já. K.A. leiðir 1-0. Svo að þau segja þetta eru undanúrslitin í frönsku deildinni. Já, sæti í úrslitaleiknum sem verður spilaður á morgun. Já. Laugardegi. Hörku tilraun á leiknismönnum framhjá markinu. Setur stutt á eyrunu. Já. Eyrunu á Elsu. Halda áfram að spila hérna bara sig í gegnum völlin frá fyrsta manni og glæsileg sending hérna. Bríet kominn upp að endamörk með bolta fyrir en koma þessum í hotn. Nei, hún heldur þessu inn á Bríet, kemur þessu á Steinunni og Steinunni í hörku barði hérna. Hvað endar þessi? Steinunni ennþá á boltanum en Pressa vel á Steinunni hérna. að kemur sér þetta langur fram. Já, vel gert, gott spil hérna en þessi bolti aðeins og fastur. Búið að vera hörku stemning hérna og bara átt að fyrstu 15 mínútur þessara leiks. Já, býst við
þessari baróttu út leikinn. Já, en hér Steinun Harpa. Tími fyrir eina sókninni í viðbót, held ég. Finnur hérna góða sendingu á Elsu en missir hann aðeins frá sér en vinnur þó hornspyrnu. Gæti verið seinasta tilraun fyrir hálfleiks. Já, það komnar 15 á klukkuna. Spurning hvort það geti nýtt sér þetta eitthvað. Taka það stutt, hafa ekki tím í það eða hvað. Jú, hann gefur sér svo Bríett með skotið og þessi rétt framhjá. Átti það, skot fyrir þetta teik, hörkumark. En ég beðast afsökunar enn og aftur á þessu vesenni. Netið með einhverju smá leiðindi hérna, eða ekki Sindri? Jú, heldur betur. Gústi. Eins og við kjósum hann að kalla hann King Gústi. Rétt. Hann kom hérna hlaupandi og reddaði sér fyrir okkur en við getum haldið hér áfram. Hér kemur hörku sendingin á tegin en vel gert hjá Kolbrún í markinu. Svona þegar vandamálin eru slík hérna hjá okkur að það er bara Ágúst Stefánsson sem kann að laga þetta. Já. Og þarna sjáum við hann síðan senda boltan skemmtilega á leiknismenn. Ótrútt að fylgjast með þessum gæja. Hotspinna sem leiknismenn eiga. Kemur hotspinnan út í tegin skemmtilegt og skotið en það henda sér fyrir þetta. Hörku barátta hérna, geta Káa sótt hratt hérna. 2 á 1. Bríett. Glæsilega gert, hún er búin að prjóna sér í gegn og er með boltan og skýtur og skorar. Bríett gerir vel þarna, fór bara framhjá 3, 4. Lét síðan vaða markið, staðan verið 3-1 fyrir Káa. Virkilega vel gert hérna. Virkilega vel gert hjá Bríetsöru. Já, alveg sprettur hana. En nóg eftir þessu leik. Langur bolti hérna fram, Leiknir, en stelpurnar fljótar á... Það er að reyna að finna Marko hérna. Já. Gekk ekki í þetta skipti. Sparkið fer sjálfur hérna, en Káa stelpurnar fljótar að komast á bolta, kemur flott sending hérna yfir en aðeins og föst. Fer út af hérna. Já. Settum okkur aðeins þarna á mute til þess að reka lið Víkinga aðeins aftar. Sáum ekki allan völlin hérna. Við vorum að fá peppi fyrir sérleik kannski full nálagt útsendingabílum. Já. En það er allt í lagi. Já. Menn geta ekkert mistök eða gleymt sér en hér kemur glæsileg sending. Bríett á hörkuspretti og skotið en glæsilega varið. Virkilega vel gert þarna. Hotspinna sem Káa fær. Hotspinna taka hér stutt hérna, setja sig hann út í tegin og hann hittir ekki boltan almennilega hérna, Linda. Þetta var fínusta hotspinna, hitti boltan ekki alveg nógu vel hérna. Óheppinn, spinnar hún langt hérna, markvörður Leiknis en aðeins oflangt. Sem er bara yfir allan pakkan og Káa sparkar þessu frá. Káa á boltarum hérna, Linda. Ætlaði að fara hann að prjóna sig í gegn, en vel gert, vinnur boltan aftur og ætluði að taka þríðing hérna óheppnar. Geta Leiknismenn komið hérna. Gleymir boltan maður þarna en heldur honum. Já, eins og segir, heldur honum þó, en Káa setur press á hann. Fljótir að taka. Verða lítið eftir að þessu hérna. Leiknir þurfa að fara að skora á það sem fyrst. Ætli þeir sér að eiga möguleika á að komast í þannan úrslitaleik í frönsku deildinni. Það verður erfitt, það eru aðeins 20 sekúndur eftir á þessu hérna.
Þá kemur sendingin hérna, glæsileg sending. Halldór. Já, Halldór með skotið en Kolbrún í markinu gerir vel þarna. Handsama boltan. Já, spila hérna Líta á stutt bara. klukku sína. Já, og flautar hér leikinn af. Kári Gauta eru komnar í úrslita leikinn í frönsku deildinni. Við ætlum að taka okkur örstutta kaffipásu. Komum með næsta leik eftir augnablik.
Já, þá næsti leikur kominn í gangi hérna hjá okkur. Það viðureign Víkings 5 á móti Fylkis 4 og mér sýnist við vera bara hreinlega komin til Mykonos, grísku eyjarnar. Það heldur betur staðan og við erum með skýrslur beggja liða og já, með mér á mæknum Björgvin Már Friðriksson. Já. Þú kannski byrjar á að fara yfir lið Fylkis. Já, þar nummer 15 Adam, 45 Aron, 37 Baldur, 27 Elmar, 11 Gratas, 1 Kristján, 53 Árni og 30 Wojciech. Já, þá það lið Víkinga. Það nummer 48 Jón Marino, nummer 76 Steinar Örn, nummer 17 Guðmundur Hildimar, nummer 65 Guðmundur Kári, nummer 64 Steinar Árni, nummer 86 Jökull Orri, nummer 88 Guðmundur, nummer 92 Auðun Darri, nummer 67 Alexander. Og 3 Guðmundar í liðinu sem betur ekki neitt með sama númer. Nei, og ef mér skjáttlast ekki þessi leikur í grísku deildinni sæti 9 til 16. Spurning hvað gerist hér. Sjáum ekki alveg hvað að gerast hérna í miður fyrir áhorfendum. Þessi endar í höndunum á markverði. En Embla á kamerunni sér þetta betur en við hérna. Þetta allt upp á 10-5. Það Víkingar sem eru með boltan hérna öftustu línu. Spila hérna vel. Já. Kom honum í gegn hérna eða hvað? Hörku baráttu hérna Auðun. Hörku baráttu hérna við Wojciech. Þá það Fylkismenn hinum megin að stinga honum í gegn. Já, Gratas hér. Hörku barátta, alla leið tilbaka. Bara sé ég ekki í miður númer markmannsins hjá Víkingum. Fylkir fær. Já, aukaspyrna sýnist mér. Já, ég ekki alveg viss. Jú, aukaspyrna. Sýnist að vera Baldur Þór sem ætlar að taka þessa spyrnu. Setur hann inn á teiginn. Flottur varnarleikur. Það hér innsparkið. Já. Guðmundur Hildimar með geggjað hárgreiðslu þarna hjá Víkingum. Sýnist mér raka ör hausinn að sér sem gjörsamlega geggjað finnst mér. Hann mitt hérna með boltan, hittir hann ekki og þá geta Fylkismenn komið hratt. Nei, frábær vörn hana. Alexander hér fyrir Víkinga og Baldur kemur sér út af. Spark hér sem Víkingur á. Það kemur honum hann yfir á hinn kanti, laglega gert. Það Guðmundur með sendinguna inn fyrir og að reyna að finna Auðun, hann gekk ekki. Víkingar komnir á hann aftur, það voru Steinar. Hann vill fá brot, hann fær ekki hjá valda dómara. Koma Fylkismenn. Hörku barátta. Það reyndar þetta, jú, Steinar að hreinsa hérna eða hvað. Hörku barátta. Og skotið rétt fram hjá markinu. Hleypist þarna skemmtilega Sá ekki hver átti skotið. grasinu. Og góð varnarleikur hjá Baldri hérna. Boltinn alla leið út fyrir. Markspyrna frá marki Víkinga. Fljótur að taka þetta en
Fylkismenn fljótir að komast á Fylkismenn boltann komin inn á og teginn Ellert og glæsileg varnarleikur hann í Valsættir. Já. Varða ná þessum í rauninni. Baldur lúrði þarna á, hvort það er Grettir. Já, og skoti hérna glæsilega varið, sýndist að vera Grantas þarna með þessa tilraun. Koma Víkingar að góðu varnarleikur hjá Fylkismönnum. Alveg baráttu í þessu hérna hjá okkur. Já, heldur betur. Og Alexander setur hann tilbaka á Guðmund sem að setur hann fram á nafna sinn. Nei, það er Steinar sem að tekur hann. Og kemur honum hérna fyrir eða hvað, já, en boltinn aftur fyrir. Já. Markspyrna er það. Spurning hvort að hinn einu sann í Gummi Tóta sem búinn að vera með þessi lið í Gríklandi að þjálfa upp fyrir N1-mótið. Já, það er góð spurning. Já, tæknimaður að kvefast hérna. Já. Þetta er búið að vera kalt í dag og rigning. Betur. Sparkið hér, Fylkismenn komast á boltann, geta þeir svo hratt. Ó, ætlaði að vera Fylkismenn. klókur hann að finna hann upp í hópinu en í slufavörn. Já, nær þessum hann Guðmundur Hildimar, en góð vörn hjá Fylkismönnum. Alvöru kampur hann á Guðmundi. Já. Geggju hárgreiðsla. Spurning að þú hendi bara í svona, Björgvin. Já, geti bara vel verið að ég gera það eftir mót. Það vera Hinum megin, hörku barátta, Fylkismenn komast á boltann. Eyþór var í hörku baráttu þarna, en Fylkismenn unnu boltann. Fylkismenn minnsparki hérna. Reyna að finna ykkur á og opna menn. Er bara sjálfur. Virkilega vel gert þarna. Prjónus hérna. Já, fer hann alla leið eða hvað? Nei, Fær hún hótt, nei. Markspyrna frá marki Víkinga. markspyrna er það. Víkingarnir vilja koma þessu strax í leik, gera það. Þá er það engin annar en Steinar sýndist mér að vera, já. Náður þessu, er þetta Fylkismenn, ætla að stýra honum hann út, hann gerir þetta svo skemmtilega. Góð sending á Adam, early to first. Og þá geta Fylkismenn, nei, fyrirgefi Víkingar komið hratt. Það er Auðundarri með hann upp í horninu. Snúning en koma þessu út af. Horn, spyrna. Sýnist að vera Steinar sem ætlar að koma þessu inn á teginn, Björgvin. Já. Rekur hér Þróttara sem eru hérna of nálægt vellinum. Já. Burtu hann að geta tekið þetta. Kemur beinnan hörkuboltinn Og skalli, Bjargar frá línu. verri á línu Þetta er ekki og búið aftur á línu. Hísilega markasla. Fyrst var það varnarmaðurinn þarna, var það ekki, sýndist að vera Wojciech sem stóð þarna á stönginni. Já. Skallinn frá Steinari, en hann stoppar þetta á línu hreinlega. Og síðan glæsileg markasla hjá Kristján hérna í seinnitilrauninu með löppinni. Hörku skot bæði, en varnarleikurinn og markvarsla upp á 10 þarna. Já. Og þá kom Fylkismenn hratt. Hörku sprettur hérna. Held að sé, ég ætla langar að giska á að sé Jón Marino sem er í markinu hjá Víkingum. Það gæti svo sem alveg verið vitlaust hjá mér. Markspyrna hérna hjá Það er Kristján. að reyma hérna.
Spurning hvort hann hafi verið að reyma á sig skotskóna. Alexander. Gæti trúa því. Já, það geti vel verið. Innsparki hérna. Spila hérna stöðugt. Já, vel gert hjá Steinari. Annað innspark sem... Já, Alexander tekur þetta fyrir Víkinga. Vilja fá hann inn á miðju. Hann setur hann upp kantinn. Já, þessi bolti hvert. Sýnst hann hafa bara farið út af. Já, markspilna frá marki, Fylki. Kristján kemur hérna með langan. Ætlaði að snúa hérna. Komið boltan fljótt frá hann. Reynir Jökull að koma hratt hérna. Glæsilegur Og er að sprettur. sleppa í gegn hérna eða hvað? Það er Já, gefum skotið og stöngin inn. á Steinar með hörku skotana. Hörku Víkingur, skot Reykjavík. frá Steinari Erni. Og frábærlega klárað. Kemur Víkingum hér í 1-0. Já. Þegar að 11,5 mínúta er búinn hér. Já, Nægur tími. Betur. Koma Fylki á brot, sparkar hann á orð aðeins í hann. Óvilja verk. Fljótir að taka þetta. En Og þeir komast inn í þetta og það er Auðun sem er að sleppa í gegn hérna eða Já, hvað? Skotið skotið, frábærlega varið. já, Glæsilega varið hjá Kristján í markinu. markinu. Fljótir að hugsa þarna leikmenn Víkings en Seldi sig ekki hérna. vel vakandi. Kemur hotspilna. Komin aftur hérna Steinar. Setur hann á Alexander. Og boltið síðan hérna út á Steinar með skotið en auðvelt hérna í vörninni. Ætlar að skipta kant hérna. Gengur upp. Sýnst mér, já. Gratas hérna en Hver á þennan er ekki Fylkismenn? Jú, sýnist það. Gratas vinnur hérna innsparkið fyrir Fylkismenn. Barátta hérna, flott sending hérna upp kantinn, hörkusprettur eftir boltanum. Glæsilegur varnarleikur, þetta er ekki búið eða hvað, jú, kemur sér í burtu, glæsilega gert. Brot, nei, afsakið, Fylkir er að spila á velli 9 líka og hafa brot þar að vera að henda, eða íta Fylkismanni niður þar. Sýndist þetta að vera hérna á okkar velli. Þetta er bara innspark þegar boltinn finnst. Hann er fundinn en býðum aðeins hérna hver sem fekk smá högg hérna á. Koma Fylkismenn og þeir eru að sleppa í gegn hérna eða hvað? Auðun á sýnist það skotið frábærlega varið. Já, vel Og varið. fær hann aftur og Ver hann aftur ver eða hann aftur. Menn halda að sé verið að flauta þér á hinu vellinu. Steinar með skotið varið. Já, gerir þetta vel hann Kristinn í markinu. Kristján í markinu er búinn að vera öflugur. Hendi sér á hann þarna. Koma Fylkismenn. Fáum við annað mark hérna fyrir hálfleikinn. Frá öðru hverju liðinu. Nær þessu Jökull á frábæri taktar hérna hjá Steinari. Og næst í slotnir í gegn hérna. Þá koma Fylkismenn hinum megin. Aron Aron hörsku og sprettur gerir þetta vel. Já, glæsilega gert. Þá er það Árni. Og Árni, skotið hérna bara. Svo skotið hérna. Gratas. Fín tilraun. Hendir þessum hérna fram. Hendir langt hérna markverður Víkings. Sé ekki hvað er að gerast hérna fyrir kamerunni. Hérna er það. Fylkir á boltanum, hörku barátta hérna, vinnur boltan. Og ætlaði að fara hérna fram í hann tveimur en
mátti ekki marknum og þá notar dómari leiksins tíman og flautar hér til hálfleiks. Já, myndatökumaður hæst ána með það, er að frjósa hérna á myndatökun. Við komumst að vörmu spori með seinni hálfleikinn. Já, Árið komin hérna með seinni hálfleikinn. Glæsileg sending hérna uppkantinn, koma fylkismenn inn á teginn. Þar er enginn búinn að vinna hann aftur hérna hátt á vellinu, gera frábærlega, rendar þetta. Halda áfram, fá hornið, frábærlega gert þarna. Spurning hvað þið geta nýtt sér þetta eitthvað. Skotið inn á teginn, en kemur ekkert úr þessu. Og sko barátta hérna, næra hann þessu, nei. Frábærlega gert hjá Kristni í markinu. Nánast komin út af miðju hérna, svíper, Manuel Neuer. Rosalegt að sjá þetta. Koma fylkismenn. Og boltinn hérna í emblu eða hvað, nei, beint í þakki á bílnum. Vá! Þetta var ágætis högg hérna á útsendingabílinn. Heldur betur, tæknimaður og embla grípa fyrir brjóst sér. Sælir. Dauðhrætt þarna. Rosalegt að sjá þetta. Sjálfur hefði ég tekið þetta bara á kassan. Sýnist tæknimaður ennþá vera að reyna að ná sér hérna. Og spurninga finna hjálm fyrir myndatökumannin. Stórhættuleg staða. Boltinn fundinn. Hér. Þá getum við tekið innsparki hér. Já, senda tilbaka hérna. Á hörku baráttu hérna. Næ Steinar þessu, hann er í hörku baráttu hérna allana. En þá kemur Tass. Já. Og fylkismenn að vinna hann hérna hátt á vellina. Árni kemur honum yfir á hinn kantinn. Þar er Aron. Og hörku baráttu þar við Steinar. Og Steinar með hann hérna upp völlin. Finnur Eyþór sem kemur honum inn á miðjuna á Guðmund.
og slepp í gegn næran þessu, nei, aðeins á fastu bolti. Auðun á eftir þessu þarna en Kristinn gerir vel í markinu. Víkingar komnir á hann aftur. Slepp í gegn hér eða hvað? Nei, Auðun næri þessu ekki. Kristinn, eitt langan hérna. Álitlegt hérna hjá fylkismönnum. Koma þeir, Aron ennþá með hann. Og skýla þessu vel hérna í vörninni. Eyþór gerir það. Kemur honum á... Ég held Jón Marino sem kemur honum hérna á Auðun. Óöppin hann að... Já. Hörku bara átt að Steina með hann. Ennþá með hann. Kemur honum á Guðmund. Hörku bara þarna. Já, hann í hörku bara áttu við. Var þetta ekki Árni? Steini kemur svo inn í þetta hana hjá fylkismönnum. Guðmundur Árni ennþá berjast boltan hérna á kantinu. Já. Langur fram. Þar er Elmar í hörkubaráttu. Já, glæslega gert þarna. Já, frábærlega gert hérna. Kemur sér með boltan hérna yfir. Allan framlengjan eða fer sjálfur bara. Hörku tækling þarna. Boltinn hérna fram. Guðmundur tekur hann hérna rétt fyrir utan teginn. Ennþá með hann, komin inn á teginn. Hvað gerir hann? Hörkubarátta. Ennþá með hann og Steinar með skotið hérna fyrir utan. Góð vörn og fær hann svo í sig hérna Guðmundur óheppinn. Já, Guðmundur búinn að jafna sig hérna. Það hefur ekki verið þægilegt. En þá koma fylkismenn. Steinar búinn að vinna hann. Steinar ennþá með hann. Geysi sett upp kantinn og finnur Auðun. Hann er komin inn á teginn og ætlar að setja fyrir. En það gekk ekki. Valdi að dæma vítaspyrnu hérna, já, sýnist það. Sparkar Auðun annað niður í vörninni, óheppinn. Embla frjósu kulda hérna. Mann að kíkja á klukkuna. Nóg eftir að þessu. Og við fögnum því. Og það er mark. Frábærlega gert hjá Auðunni hann, setur hann örugt í hornið. Staðan orðin 2-0 fyrir Víkinga. En eins og áður sagði, nóg eftir. Og já, við fögnum því ef að koma fleiri mörk í þetta. Það er bara þannig. Adam, ég held að hann væri slepp í gegn, ég sá ekki aftasta mann hann á Víkingunum. Vilt hann ætti bara hennan einn eftir, kemur Auðun aftur og slepp í gegn, komin inn á teginn og hvað gerir hann hér, skotið, en frábærlega komið út hann og lokað hjá Kristni í markinu. Skotið
Komum aftur á stað hérna, Fylkir með boltan og tap honum hérna. Guðmundur með hann, ætla að setja hann yfir á Steinar en aðeins svo fastu bolti og ég var að fá ábendingu hér. Ég held að stæði hérna á blaðinu hjá mér Númer 1 væri Kristinn í markinu hjá Fylki en hann heitir Kristján. Afsökunar þessu misskilning. Og þakka fyrir ábendinguna. Alltaf gaman að hafa hlutina rétta. Hornspyrna sem að Fylkismenn eiga hér. Inn á teiginn, hvað enda þetta? Fyrir gegnum allan pakkan. Og Víkingar eiga taka þetta snögt hérna. Guðmundur kominn hérna 1 á 1 en glæsilegur varnarleikur hérna hjá Adami Elí. Las þetta vel og þá kemur Árni. Árni heldur bara áfram. Ætlar að finna félaga sinni inn á teignu, gekk ekki og skotið síðan hjá Baldri Þór. En þeir henda sér fyrir þetta. Var það ekki Steinar sem hendið sér fyrir þetta hana? Sýndist það. 5 mínútur eftir að þessu, nóg eftir fyrir fleiri mörk. Meiri skemmtun. Koma Fylkismenn. Gratas ennþá með hann. Hvað ætlar hann að langt deila? Víkingar búin að ná honum þessi út af. Árni snöggur að taka þetta. Kemur þessu hérna yfir á félaga sinn Baldur. En Steinar kemst inn í þetta. Og hvar enda þetta? Endar hjá Jóni í markinu. Sem ég held að sé alveg rétt hjá mér. Þetta er eini maðurinn inn á vellinu sem ég hef ekki sagt nafni jafn mikið á og hinn. Og Gratas að sleppa í gegn hérna, hvað gera þeir? Komin einn í gegn og hvað? Nei, hittir ekki boltan, óheppinn. Búinn að sóla markmanninn en svona hálfpartinn kiksa boltan, óheppinn hann. Já, reynsar vel hann í vörn Fylkismanna. Þarna sá ég loksins númerið á markmanni Víkinga. Það er bara alls ekki Jón Marino. Það er Guðmundur Kári sem er búinn að standa sína plikt þarna í markinu. Bist afsökunar á þessu rugling. Og ætlar að finna Guðmund Hildumar hann inn á teignum. Hann Steinar gekk ekki. Steinar ennþá með hann hérna. Spila tilbaka á Jökul. Jökul kominn með hann yfir á Steinar. Sem að Árni með hann hérna. Og svo bara skot hérna frá, var þetta ekki Jökull, jú, en frábæla vari á Kristján í markinu. Þá Gratas að sleppa aftur í gegn og hvað spilna er það? Stórhættulegum stað þarna, þessi aukaspyrna. Gratas sjálfur sem ætlar að taka þessa spyrnu með skotið í varnarmenn og út af. Góð spyrna hana. Hörku spyrna.
þá kemur Jón Marino inn á fyrir Víkinga. Og hérna það ennþá með hann inn á tegnum, skotið rétt fram hjá Adam Eli. Fínasta tilraun hanna. Svo langur bolti fram hjá Víkingunum. Og koma Víkingandi hratt inn á tegin og Guðmundur nær þessum ekki aðeins og langur. Já, var þetta ekki Jökull kom honum fyrir hann, jú. Mátti ekki miklu mun að Guðmundur Hildimar kæmi sér inn í hennan örlítið og langur, en hér er Jökull búinn að vinna hann aftur. Steinar gerir vel, kemur þessu áfram á Steinar. Nafna sinn, en koma Fylkismenn hérna rétt fyrir utan tegin. Hvar endar þetta? Endar hjá Víkingum. Boltinn hérna á Guðmund Hildimar að komast inn á tegin eða hvað með skoti, en Kristján Ver og Fylkismenn ná svo frákastinu. Það var það Árni kemur honum hérna á Elmar. Hvernig þessum? Það eru Fylkismenn Gratas með hann á Árna. Árni ætlaði að finna Gratas aftur þarna, en Víkingar komast inn í þetta. Þá er það Steinar á Guðmund, en hann hitti boltan ekki. Og þá flautar Valdi dómari til leiks loka hérna hjá okkur í þessum leik. Það eru Víkingar sem vinna 2-0 hérna á móti Fylki í grísku deildinni. Þeir fara þá í spila 9. til 12. sæti. Og já, við komum með næsta leik, Vörmuspori. Já, við vorum að græja okkar hérna í bílnum og leikurinn var komin af stað. Við vorum að græja hljóðið og Njarðvíkingar bara búnir að skora. Ég sá ekki alveg hver það var sem að skoraði, en það var ekki lengi gert. Velkomin til Amsterdam, gott fólk, hollenska deildin. Staðan 1-0 fyrir Njarðvík. Þeir eru komnir hér aftur. Nú sé ég ekkert því að fólk hérna stendur nánast bara inn á vellinum.
Það eru krakkarnir sem eiga að vera að spila leikinn. Og ég er með hérna nafnalista beggja liða. Skulum sjá hvað verður úr þessari sókn. Og ef við byrjum á liði Njarðvíkur. Þar er númer 15 Viktor Dan, númer 7 Gísli, númer 33 Hafsteinn, 43 Elvar, númer 99 Hákon, 25 er Mikki, 31 Kristján, 51 Nathan, númer 21 Alexander og númer 75 Baltasar. Það var að lið Fjölnis, það er númer 10 Alexander, númer 14 Emil Kári, númer 23 Gunnar Helgi og hann er í markinu. Númer 24 Gunnar Mar, númer 26 Nóel, númer 30 Dagur Logi, númer 41 Hörður Atli, númer 51 Andri Levi, númer 83 Eyþór Eli og 85 Mikael Levi. Og já, hörkuleikur sem við erum með hérna. Strax búin að fá markiðan. Ég get lofa ykkur því áhorfendur góður, þetta er ekki eina markið sem við sjáum í þessu leik. Andri, tæknum að staðfesti það við mig. Takk fyrir það, Andri. Og hörku barátta hér. Já, það er innspark sem Njarðvíkingar eiga hérna. Boltinn hérna enn eina ferðina í 8 myndatökumanni. Hann er búinn að vera í stór hættu síðan hún mætti hérna á myndatöku. Koma Fjölnismenn alltaf stinga í gegn hana. Emil með góða hugsun hana en góður varnarleikur. Hörku barátta hérna á milli síndins með Gísla og Gunnars. Boltinn alla leið tilbaka hérna. Þá er það Kristján setur hann aftur tilbaka. Finnur hérna Mikael Mikki frammi en hann hitti boltan ekki nægilega vel. Þarna jú, mér sýnist Andri verður mættur hérna á hinn mækinn. Verður blessaður, Andri. Já, verður blessaður, Bjarni. Það sjálfsögðu er ég mættur hér. Það er svo yndislegt að vera það með ykkur. 8 liða úrslit í hollensku deildinni. Hvorki meira, mjög minna. Já, mikið undir hérna. Já. Bæði þessi lið hafa leikið gríðarlega flotta knattspyrnu á mótinu hingað til. Heldur betur. Má engu Næstu muna. sjálfsmark hérna hjá Nóel. En hann nægir að hreinsa þetta aftur fyrir. Já, hotspinna sem hann Njarðvíkingar eiga. Boltinn á tein Lár, mun á engu muna. Hvar endar þetta? Hvar endar þetta? Út af vellinum með svarið. Markspinna. Já. Alvöru klafs þarna. Já, Mikki var Svakalegt. Mikki var nálægt í að setja hann í pótunum yfir línuna. Hann var eins og refur í boxinu. Og hér, Njarðvíkingar konið með hann. Flottur snúningur. Gísli leggur hann út, skotið! Og þeir ná að bjarga þess komast fyrir þetta. Já, það er Mikael Levi sem að hendi sér þarna fyrir þetta. Á síðustu stundu einhvern veginn skotið hérna. Alltaf gerast hérna, Andri, á fyrstu mínútunum. Hann varð að henda sér fyrir þetta, því að Hafsteinn, hann er gríðarlega góður skotmaður. Já, og Andri, mér sýnist, já, Björgvin, tæknimaður, að fara í N1. Já, Keitt hérna smá góðgæti fyrir okkur, þökkum honum fyrir það og N1 að sjálfsögðu. N1, þetta er eiginlega bara frábært. Elska N1. Skotið! Frábært markvarsla þarna hjá Gunnari. En veistu hvað, Bjarni? Nú er Mikki að fara að taka hotspinnuna. Já. Þetta er hotspinna á stór hættulegum stað. Jú. Svo segja þér. Boltinn inn á teginn. Skallinn rétt framhjá. Viktor Dan næstu búinn að stanga hann inn. Hvað sagði ég?
stórhættulegt. Já, heldur betur. Koma Fjölnismenn. Mikael Levi setur hann hérna á hörð. En þeir eru búin að vinna hann, hann er ekki Gísli sem er búin að vinna hann. Og hann missir Heldur hann betur. síðan út á óhebein. Já, Óbi Gísli er búin að hafa mikið fyrir þarna að vinna boltan en hann er svo ekki að stjórna honum alveg eins og hann ætlaði sér. Það kemur bara næst. Grjóthörð vörn þarna hjá Viktori. Já, Hafsteinn. Og Viktor setur hann svo út fyrir. já. Það er Fjölnismenn sem eiga þetta. Eyþór snöggur að taka þetta. Skiptir kant. Nóel á eftir þessu hérna á hinum kantinum en kom honum út af. Hann er í peysunni sinni þessi leikmaður hjá Njarðvík og því sjáum við ekki númerið. Hann vill ekki að við vitum hver hann er. Hann Nei. vill koma óvart. Huldumaður. Já. Svo þegar hann setur hann á eftir þá veit enginn á honum. Nei. Og það er það sem hann vill. Hann vill Og lauma frábær sending hann að Eyþór að sleppa í gegn eða hvað? Nei, frábær varnarleikur af Viktori. Maður er búinn að sjá það að Viktor er eiginlega klettur á báðum endum vallarins. Heldur betur. Áreiðarlegur. Já. Bolti fyrir. Og hvað endar þetta? Búið að flauta. Já, búið að flauta. Hornspyrna. Ég heyrði það ekki. Nei. Það er nóg að þú heyrir í sjálfum þér. Já, er það ekki bara? Jú. Þetta sé best einhvern veginn. Koma Njarðvíkingar sleppi gegn hérna eða hvað? Frábær tækling hérna hjá Herði Atla. Var alveg að sleppa í gegn hérna en frábær tækling. Kemur hornspyrnan og Gunnar í markinu kemur svo aftur fyrir. Er það ekki annað horn? Stór hætta. Stór hætta. Kemur hornið. Viktor! Aftur er Viktor sem finnur boltan hann inn á teiknum. Það er ennþá Hann klafs. er ennþá með hann skotið og Gunnar Helgi með þetta í markinu, öruggur og snöggur að koma honum hérna fram völlin. Og þar er það Nóel sem að tekur á móti honum og var að reyna að finna hann að Andra Levi félaga sinni í framlínunni. Koma. Já. Elvar hérna kemur aftur frá. Það er ekkert að tví-nóna við hlutina að því öftustu línu. Heldur betur ekki. Þessi aftur fyrir. Já. Og jú, þú giskaðir á rétt, Andri. Það er Gunnar Helgi sem að spyrnir hérna út. Jú, ég hef vissið það. Ég kannaðist eitthvað við Kauða. Maður hefur heyrt ýmsar sögurnar hér á enni mótinu af tilþrifu hans í markinu. Heldur betur. Gaman að sjá hann loksins. Fljótt flýgur fiski, sagan segja þér. Já. Hér geti allt eins verið fiskar á sveimi í rigningunni. Heldur betur og hér kemur Eyþór Levi á fleygiferð. Og Nathan, þetta er rétt. já sko Nathan tekur eiginlega boltan en hann tekur bara manni líka Tekur, og já, hann er manni að koma með. aftan að þannig að þetta er bara svona grótarleg tækling og ég skil vel að það hefur verið flautað. Já. Hárið dóngjæsla. Já, Segir Embla á myndavélinni. Sá þetta vel. hann verður fljótur að jafna sig, ég er alveg viss um það. Hann Eyþór Eli. Mikael sem spyrnir þessu hérna fram völlin. Næstu ég búinn að ná þessu hérna hann Andri nafniðinn. Já, nafni, Hotspinna, virðist það að farið af Njarðvíkingum út. já, Alexander hann í markinu, hann varðan út í teginn. Svo hafði þeir náð frákastinu. Kemur horni, nei, stillir honum aftur upp. Já, Blöffaði með það. Hérna kemur hún. Inn á teginn,
gegnum allan pakkan. Hvar endar þetta? Sýnst að vera Andri Leifur sem kemur honum hann út á Mikael í skotið. Það er framhjá, nei. Njarðvíkingar greil aftur fyrir, þeir fá hotspinnu. Núna hinum megin. Spinnan, hún er stór hættuleg. Aftur í gegnum allan pakkan. Já, ef að einhverjir svoleiðis náðu að setja bara eins og lítið þá í boltan, þá hefði hann farið inn. Já, og það er Njarðvíkingar sem eiga þennan. Nei. Nei. Bullu vitlis í mér hérna. Spurningum að fara að fylgjast með leiknum. Ég er að fýblast þér. Ég hélt reyndar að Njarðvíkingar ætti þennan bolta líka. Sá enga snertingu í horninu. En það er önnur hotspinna Fjölnismanna. Já. Nú er að setja þennan og það var hérna Nóel sem komst í boltan. Það var að flauta þetta. Stöða leikinn. Já. Vill hafa boltan stopp. Þannig er nú viss knaspinu lögin. Jú. Svo segir boltinn hérna aftur inn í teginn en Njarðvíkingar koma þessu frá innspark sem ég er nokkuð viss að Fjölnir á. Já, þetta var hálfrétt og svo bolt. Það fekk hann þetta í hausinn. Já. Lætur svo eins og ekkert sé. Já, Nathan. Grjótharður. Nathan er ekkert að kveikka sér yfir þessu. Þetta betur ekki. Andri finnur Jóel, fær hann aftur. Jú, Andri er bara búinn að vinna hann aftur og heldur áfram. Hvar endar þetta? Hörku barátta hérna. Sér Bjarni að við erum með mikla stöðu baráttu á milli þeirra, bara eins og við erum að búast í 8 liða úrslitum. Hér er ekkert gefið eftir, engin vellingatök. Bæði lið. Ég hef svona tilfinningu að bæði lið ætli sér áfram. Maður sér það bara á leik beggja liða, Andri, þau vilja þetta virkilega mikið. Hérna eru Njarðvíkingar bara fyrir að negla boltanum yfir á næsta valdarsvæði. Þar næsta völl. Enda leiða þeir, það er spurning, er þeir með einhverja taktík? Spurning. Byrja að tefja þetta strax. Fyrri hálfleik. Trúi því nú ekki. Nei, ég efast það líka. Alvöru tækling hérna. Já, heldur betur. Hjá númerslausum. Já. Gæti verið Hákon. Já. Eða Baltasar. Aðrir eru síns með númer. Þetta verið Hákon. Ég segi það, þetta var Hákon hérna. Já. Það var næstu í farin að kalla hann bara Hugo. Huldumanninn. Langur hérna upp. Fjölnismenn eru heldur betur að pressa á Njarðvíkinga núna. Og missir hann út af hérna óöfinn. Hann hefur nú lítið fengið að sjá bolta síðustu mínútur markvörður Fjölnismanna. Já. Það var heldur betur. Helgi. Þeir eru búin að bæta í pressuna. Þeir eru búin að bæta í pressuna og þetta endar nú bara á einn veg ef það heldur áfram svona. Held ég. Það held ég að hendi með jöfnur á marki Fjölnis. Kemur honum hérna yfir, gerir vel og boltinn inn á teginn, Alexander með hann og hvar endar þetta skotið og þeir skora. Já. Þarna á fjærstönginni, lúrir á fjær, boltinn í gegnum allan teginn, 1 touch, bang, 1-1. Æðislegt, svona vilju hlutlausir hafa þetta. Heldur betur, ég sagði þér Andri. Glæsilegt, frábærlega klárað. Og þá rennur leiktíminn út. Sjá hvað það skiptir miklu máli að fylgja á eftir mætin á teginn. Heldur betur og það er komin hálfleikur hérna hjá okkur og já, við ætlum að fara að hleypa myndatökum hérna inn úr rigningunni, taka okkur smá pásu.
Já, þá erum við komin aftur tilbaka. Það er aðeins verið að vinna að huga að myndavélinni græjan henni í rigningunni. Já, þið mitt sjáuð Bjögga Já. annað í mynd. En nú er þetta alltaf að vera klárt, þannig að við getum farið að sýningu leikinn aftur. Hálfleikirnir nýttir í örstuttar viðgerðir. Allt annað líf svona, skal ég segja ykkur. Allt annað líf. Á meðan fer Hafsteinn hérna á stað. Og Gísli hérna fer niður í jörðina. Ekkert dæmt, ekkert á þetta, segir dómarinn. Og langur bolti hérna upp og alls að þeir grípu þennan. Bjarni, það er 1-1, ekki satt? Jú, hárrétt. Veistu hvað það þýðir? Nei, segðu mér það, Andri. Það þýðir að ef leikurinn endar þannig, þá erum við að fara í vítaspyrnukeppni. Og ótrúlega nokk, ef leikurinn endar 2-2, þá förum við líka í vítaspyrnukeppni. Það er nú þannig sem þetta virkar. Já. Bæði lið held ég vilja reyna að forðast það. Já, hörðu, alveg tilraun, en alls þetta er vel staðsettur. Já, ég held að það sé kannski ákjósalegra fyrir liðin að reyna að vinna þetta í venjulega leiktíma, en það er alltaf spenna í vítunum. Bíðum við hvað gerist hér. Flott hreyfing hérna, Nathan, og skotið frá Gunnar Kristjáni. Gerir vel í markinu og Andri eins og segir laginu góða, þá kom steypi regn. Já, við erum hérna í rigningunni, frábært knattspyrnu veður, rigningin, ekkert skemmtilega að spila fótbolta í smá rigningu. Þar verði ég reyndar að vera sammála. Já, sammála að vera sammála. Hárrétt. Já. Hörku Barda Hafsteins og Gunnar hérna. Gunnar Helgi í markinu, Gunnar Mar út á velli. Og þeir eru sleppi gegn Njarðvíkingar hérna eða hvað. Komnir inn á tegin, tveir í honum, ennþá með hann. Kemur honum hana yfir. Og skotið, en frábær skallið hann, það sýndist að vera Andri sem að skalla þetta í burtu. En ja, nú er þetta aðeins að snúast við hérna í byrjun seinni. Nú er það Njarðvík sem er með pressuna. Kemur honum hérna út á Elvar. Gísli er nummer 7 hérna. Já, glæsilegur snúningur hann, það skilur 2 eftir með þessu snúning, skotið á nær og á. Þessi var á leiðinni bara alveg upp við stöngina. Já, var þetta ekki Kristján sem átti þessu skottilraun, en Sýndist það. þvílík markvarsla. Gunnar hann að snöggu niður. Alveg niðri við stöng. Skuttla sér á þennan. Og hér er mark, er það ekki? Jú, ég get ekki betur séð. Kristján er að koma Njarðvíkingum yfir hér á 80 mínútu leiksins. Já, dramatík svo sannarlega. Heldur betur. Þeir voru ekki lengi að þessu í síðara hálfleiknum. Já, einhver sagði að það væri gott að skora en slemmt að fá þessi mörk. Góðu fréttirnar fyrir Fjölni eru þær að það er nóg eftir að leiknum. Já, finnst þið sé að við heyrt þetta áður. Það var þetta góður maður sem sagði þetta. Eða kona. Eða hán. Góður einstaklingur, góð manneskja. Því að það skiptir nú fyrst og fremst öllu máli að vera góð manneskja. Rétt hjá þér, Andri. Þetta er svolítið speglun á fyrirhálfleiknum. Njarðvíkingar skora mjög snemma. Og svo eru Fjölnismenn svona að vinna sig inn í leikinn. Og býtu, hér er Njarðvíkingar rétt inn á tegin. Hvað gera þeir? Það er frábær varnarleikur hérna hjá Mikael sem að kemur þessi í burtu. Svo langur hérna fram. Vel gert hérna hjá Gunnari og Alexander. Og hvað endar þetta? Sá hann ekki hérna Andri. Kemur Hafsteinn og yfir á Gísla. Gísla ætlaði að fara með lengra en hann endar hjá Hafsteini. Hann langaði í skotið, hann er komin inn á tegin. Hvað gerir hann hér? Skotið, en glæsilegu varnarleikja á Mikael Levi. Frábær hreyfing hjá Hafsteini hana. Já, gerir vel hana. Vinnur hotspinna með sínist. Lár boltinn á tegin. Hvað endar þetta? Vá, má
Engum muna. Og hér er hann ennþá. Á Gísli. Frábærlega gert hjá Gísla, vel varið. Gísli var hann aftur. Skotið aftur og framhjá, vá. Hotspinna, önnur hotspinna. Svakalegt klassan inn á tegnum. Gísli fekk hann í tvígang. Já. Og Mikki átti einni skotið í millitíðinni. Já. Þetta er... maður er smástöð að jafna sig á þessu. Heldur betur. Lár bolti inn á tegin. Mikki lætur hann fara. Alexander hreinsar. Já, Vel gert þarna. sýnstu andalið bara tilbaka. Alexander sem að spila um að Elvari í róli heitunum. Þeir eru sultu slækir hana. Já, og sleppa hérna 2 á 1. Og skotið og Mikki stöngin inn, Mikki! Frábærlega gert. Negla! Alvöru afgreiðsla. Takk Heldur fyrir. betur. Smell hitt hann hana. Hneigðu þig. Þetta var svakalegt. Staðan orðin 3-1 fyrir Njarðvíkingum. Þetta gerist ekki mikið öruggar en þetta. Nei, heldur betur ekki. Stöngin inn, Það var plassera. rosalegt að sjá þetta. Og Og hér er komin aftur í stöðu. Ofalega á vellinu, hvað gera þær hér? Já, Gunnar Helgi kemur hann vel út úr markinu. En Vá. missir hann hann Já, Mikael Evi. skemmtileg hreyfing og Mikki með skota löngu færi. En góð fótaðina í markinu. Kemur sinni hótt til að grípa hennar bolta. Þarna ætlar hann að taka eitt skorpjón kick. Alexander hér. Gísli á hreinsar þennan bara frá, tekur enga sjensa. Og hann glæsilega gert þarna. Hafsteinn finnur ekki samherja, koma hún núna upp. Nei, boltinn hann fram og tilbaka á milli liðana. Og endar á að fara aftur fyrir. Maður finnur að spennan hérna á hliðalínunni er gríðaleg. Já, heldur Fólk betur. varla þorir að anda. Það er bara svoleiðis. Enda undan úrslit í boði fyrir Vel sigurliðið. gert hjá Hafsteini. Og hann getur reyna að finna Hákon. Jú, Hákon hann á kantinu. Sá ómerti. Hinn ómerti. Kemur Hafsteinn aftur, hörku barátta hér. Hafsteinn endar aftur með hann. Kemur honum á Hákon. Hákon með flottan snúning. Já, þeir henda sér hérna eftir honum. Já, Það var athyglisverð leið til að reyna að stöða hann. kemur Nóel. En Njarðvíkingar vinna hann hér aftur. Já, skotið. En það er fram hjá markinu. Já, leikur hérna aftur fyrir. Löng sendingin upp á Alexander á Hafstein sem að setur hann lengur upp í loftið. Og þetta er hreinsað í innspark. Mikki hérna snöggur að taka. Kemur inn á völlin, hann er að leita skotinu. Fyrir skotið! Og það er mark! Já, Mikki er að skora annað mark og koma Njarðvíkingum í 4-1. já, Gunnar óheppinn í markinu, missir hann undir sig. Já, en skotið var bara fast. Það var virkilega fast. Já, Erfiður viðuregnar. já, áfællist hann ekki fyrir þetta. Þetta var geggjað skot, frábær kraftur. Og Njarðvíkingar eru, já, ég ætla ekki að segja að þeir séu að tryggja sig í undanúrslitin, en þeir eru komin ansi langt með það. Ansi langt, skal ég segja þér. Já, eins og ég segja í þessu bransa, 9 fingur. Og Mikki, hann er komin í færi. Enginn var reyði frábært útlöp með Gunnari. Að bara hafa hugmyndaflugið í þetta er magnað. Já, frábærlega varið hjá Gunnari Helga hann í markinu. Þarna hefði gengið frá leiknum. Já, Við erum þetta keirum frá leiknum. Já, við gerum Í það. bóði bílu og akkurar.
Og er Mikki að komast inn í þetta? Já, hann gerir það. Mikki er einhvern veginn allt í öllu liðin Njarðvíkur núna, það er eins og 7 vorum inn á vellinum. Þessi bolti, Alexander og Elvar. Í pressunni. Elvar sjáu hvað Elvar gerir þetta vel, skýlir manninum. Já, markmaðurinn síðan bakkar og bakkar til Nóel er alveg góðan upp við hann, hendir sér á boltan. Frábær samvinna þeirra tveggja. Ekki fyrsti leikurinn þeirra saman, maður sér það. Herru, Hákon móttaka maður. Ekkert smáræði. Svo fær hann aftur boltan hérna. Já. Komast inn í þetta, en jú, Mikki mættur á hann hérna. Nathan inn á teignum. Frábær varnarleikur hjá Mikael Levi hérna. Já. Hendi sér á eftir þessu. Virkilega vel gert hjá honum. Boltinn inn á teginn gegnum alla, eða hvað reyndar þetta? Hreinsa, gera það vel. Já, það var. Síðast að er Alexander sem að hreinsaði henni í burtu. Réttir aðeins á pressunni. Elvar Þór ætlar að taka þetta innspark hérna fyrir Njarðvík. Reynir að setja henni á milli fóta Eyþórs. Næri að vera fyrir. Já. Nú kemur Emil Kári. Ætla að þræða hann í gegn, skemmtileg hugmynd. Viktor neitar því bara. Já. Segir bara takk, nei takk. Takk. Hérna hefur boltinn skoppað aðeins út fyrir. Þeir eru að hlaupa ná í hann. Já. Og hérna er hornspyrna. Já. Nú sjáum þið betur en við hvað er í gangi. Áhorfendur skyggja okkur sín. Já. Vonandi ekki ykkur. Vonandi sjáum þetta betur við. En það er hornspyrna, geta Fjölnismenn reynt að klóra þessi bakkan hérna. Ég held að þetta getur orðið hættulegt. En út og skoti. Og góð útvæsla, vel staðsettur í markinu. Já, virkilega snöggur að koma hérna fram. Já. Þeir eru 2 saman þetta. Já. Og Nathan, hann er komin 1 gegn markmanni. Og Nathan er að skora. Já, frábærlega gert þarna. Já, rólegur og yfirvegaður í færinu. Hann Nathan. Já, virkilega gert. Vel gert bara frá fyrsta manni. Þannig að markmaður snöggur að átta sig á því. Fámennir aftur á bak Fjölnismenn. Snöggur að koma honum í leik. Já, vel gert að benda á það. Einmitt, Alexander á líka hróskili í markinu fyrir að hann var virkilega, bara komin og hratt mjög fram. Mjög fljótur átta sig þarna. Já. Og staðan orðin Njarðvík 5, Fjölnir 1. Í leik sem að hefur samt verið nokkuð jafn og jafnvel bara mikið með skoti. Í kaflaskiptu samt að einhver leiti líka. Ég menna Fjölnismenn voru hörku flottir í fyrri hálfleiknum. Þeir voru flottir í fyrri. Og hafa ekkert spilað seinni hálfleikinn illa, en alls ekki. Varnarmenn Njarðvíkur hafa einfaldlega bara stöðvað á þegar það hafa gert áhlaup. Og Hákon fer í skotið og það er varið aftur fyrir. Já, Gunnar búinn að eiga flotta leik í markinu. Já, sammála því. Sammála að vera sammála. Yes. Það er bara staðan. Og boltinn lennur hérna í gegnum teginn. Hvað er að gerast hérna? Kristján í baráttunni. En þeir taka boltan á honum. Viktor fyrir Njarðvíkinga. Smá miskilningur á milli þeirra og hér er brot. Já, brot á Eyþór hérna. Strákar mínir rólegir. Langur bolti hérna fram. Og Hákon geysist af stað. Sendinguna góð móttaka hjá Mikka. Og skotið að löngu færi fram hjá markinu. Já, menn skjóta ekki nefnum með því að skora. Eða var það kannski öfugt. Hver veit. Það er engin leið að vita. Hér komast Fjölnismenn og þeir reyna líka að skjóta með því að skora. En það gengur ekki upp. Já, ekki að öllu vitleysan eins. Nei, heldur betur ekki. Ég vantar aðeins stóðan Fjölnismenn bara að ná boltinu niður, smá ró í spili sitt. Já. Það er alveg þannig.
Og hér er flauta til leiksloka Njarðvíkingar. Þeir eru að tryggja sig áfram í undanúrslit eftir frábæran sigur á Fjölni. Já, þeir keyra svo bókstaflega inn í undanúrslitin með bílalegu Akureyrar. Við ætlum að fara að kíkja á N1, fá okkur kaffi og kleinur og við sjáumst að Vörmuspori.
Já, þá erum við konir til leiks í íslensku deildinni. Við erum með hörku leik hér. Það er K.A. Danni Hafsteins gegn Val 7. Þetta er alvöru slagur. 8 liða úrslit. Og ég veit ekki með því, Sindri, en ég er búinn að vera spenntur bara eiginlega allan dag eftir þessu leik. Já, sammála því. Hörku leikur hérna í bestu deildinni. Já, við ættum við að byrja á að lesa upp lið gestana. Já, getum gert það. Það er nummer 24 Ævar. Ólefur er nummer 11 í markinu. Jökull er með 29 á bakinu. Jóhannes 12, Hilmir 13, Daniel 5, Magnús 8 og Ari er nummer 4. Já, og lið K.A. er þannig skipa að í markinu er Brynjar Örn Ásgeirsson. Aðrir leikmenn eru Angatýr Magni Guðmundsson og hér býttum við eru K.A. að komast í færi. Það er skóspurning. Klárum þessa sókina, skotið framhjá frá Patriki Halldórsinni. Atli Hrafn Erlingsson, Bjartur Ingi Jónsson, Bragi Dór Óskarsson, Fannar Atli Sigmundsson, Hrannar Nói Karlsson og Kári Sæberg Magnason. Já. Valsmenn hérna að reyna að komast að Angatýr stóðverða og Fannar spila tilbaka Kára. Kári bara sparkar í Fannar, en Fannar tekur glæsilega á mótunum. Og nú sé ég ekki hvað er að gerast. Það er nóg að reglífum í áhorfendastúkunni. Já. Rosalega mikið pláss hérna hinum með bílinn líka, þannig að skrítið dreifing á áhorfendum finnst mér. Já, nokkuð. Og hér Angatýr kom upp vinstri kantinn. Nær haldur hann inn á. Hann gerir það, já. Ætlar að finna Fannar fyrir þetta teik, gekk ekki upp. Patrikur nær að spila hann tilbaka á Hrannar. Hrannar finnur Fannar aftur. Og hvað gerist hérna? Það er reglið fyrir okkur. Við sjáum ekki hvað er að gerast inn á teiknum hjá Völsunum. En Valsar er að sleppa henni gegn Brynjar kom láttuðu markinu. En hann ver hann! Brynjar með þvílíka vörslu þannig. Já, gerir vel. Var það með löppunum hann, enda var hann kominn út fyrir tegin. Já, hefði ekki mátt nota hendurnar. Nú eru áhorfendur á einhvern ótrúnaðan hátt fyrir spyrnumanni. Já, það er vítaspyrnukeppni hérna á næsta velli. Og það er eins og fólk geti bara ekki verið upp í stúku þegar svoleiðis er í gangi. Nei, það er ótrúlegt. Og Darraðar sín á teiknum, Valsmenn hérna með skotið. Patrikur bjargar á línu. Og svo er annað hótt. Þvílík björgu, Patrikur Halldórsson. Og sá hann sló í K.A.-merki hérna á brjóstið sér. Já, alvöru félagsmaður hana. Brynjar slær þennan í annað horn. Það er mikil pressa frá Valsmönnum núna. Brynjar grípur þennan og hann rekur liðið sitt fram. Bragi er farin á fulla ferðina frammi og Fannar kemur með honum. Hver er fyrstur á þennan bolta? Það eru Valsmenn. Sá ekki alveg hver þetta var sem var kominn hérna í vörninni á Val. Gæti ekki betur séð að það væri hann Ævar sem var fyrstur hann tilbaka. Já, gerir vel. Leið þessara liða í úrslitaleiki og þannig að K.A. Danni Hafsteins kemur úr A-riðli þar sem að þeir hlutu 9 stig af 9 mögulegum á meðan að Valsmenn fóru áfram í öðru sæti í C-riðils með 4 stig. Fóru áfram á markatölu. Það bara getur borgað sig að vera með góða markatölu líka. Já, heldur betur. Innspark sem K.A.-menn eiga. Já, Bragi tekur sér tími í þetta, finnur svo Angatýr. Angatýr fær manni í bakið og hann fær spark í sig. Strax biðst afsökunar. Já. Já, tjekka hvort það sé ekki allt í lagi með hann.
Þetta var ekki ætlunin. Ætlunin var að taka boltan. Þetta betur Fannar alltaf að taka þessa. Sýns mér. Ég held að hann lúður honum nú bara markið, ekki? Já, ef ég þekki hann rétt, þá langar hann til að skora. Það er varið. Hörku skot þarna. Hrannar. Kemur hann lengra upp. Já. Fljótur að taka innsparkið þarna, KM. Og það sendi örlítið og löng fyrir Braga. Kemur hérna að Fannar, kemst inn í þennan bolta minni með flotta gafbreyingu. Kári ætlar að spila Angantí í svæði en sendingin of framalega fyrir Angantí. Já, langur hérna framvöllin. Kári í mikilli baráttu fyrir KM-menn. Og þeir eru ennþá meðan Valsar, skoti á löngu færi og fer af Hrannari. Það var hann Daniel sýndist mér sem ætlaði að hamra honum hann á löngu færi. Já, stundu virka bara að hamra honum. Það getur gert það. Spinnan hérna inn á tegin. Dettur niður í teignum, Angantýr fyrstur að koma frá, þá geta Fannar og Bragi svo 2 á móti 1. Fannar ber hérna boltan upp völlin. Þeir eru 2 gegn 1. Gríðarlega góður varnarleikur, skotið framhjá, gríðarlega góður varnarleikur hérna. Já. Hann var ekkert að æða í Fannar. Beðn á milli þeirra, bakkaði. Lét Fannar þurfa að hugsa hvað hann ætlaði að gera. Í staðinn fyrir að gefa honum bara ákvörðuna. Já. Það var klókt. Endaði með skoti rétt framhjá markinu. Þessi sending og först. Gengur boltinn hérna endan á milli og boltinn dettur fyrir utan Patrik hérna, hann hliður í skotið. Vel varið hérna í Ólafur í markinu. Angantýr kemur boltanum að fram. Patrikur reyndi að finna Fannar hérna en Valsarnir komist inn í þetta. Já. Taka aftur. Það má vist ekki lyfta honum fyrir ofan hné. Maður verður fyrst að ná snertingunni inn á ef maður ætlar að lyfta honum. Það er bara nóg og lítil snerting. Og boltinn út fyrir Káa þetta eins, sparkinu megin. Já, Patrikur ætlar að taka það. Káamenn eru rólegir, þeir eru ekkert að flýta sér að bjóða sér hérna til hjálpunum. Ekki það, Hrannar er nú laus tilbaka, en Patrikur, hann er ekkert að horfa tilbaka, horfir bara fram á því, hann vil bara fara fram og skora. Já, innspark hérna, boltinn fór aðeins í burtu og Valsmenn ekkert að flýta sér hægt hérna og koma með hann tilbaka. Og hér komin inn á Hrannar fastu fyrir í vörninni. Valsmenn reyna að tróða sér hérna í gegn. Fá það ekki svo auðvitað.
boltinn hérna bara rúllar eftir hliðarlínunni, einhvern veginn voru þeir að bíða eftir að færa út af. Það gerist ekki. Boltinn berst inn á Oliver í markinu. Fín pressa þarna frá Braga. Og Braga bara skipt út eftir þessa pressu. Já. Get ekki betur síðan að Atli Hrafn sé mættur í fremstu línu. Númer 92. Frábært ár, 92. Já, svo segja menn. Og hérna skipta þeir. Já. Varnarmaðurinn tekur neglunum fram. Mikið kapplaup hérna og þessi innspark, Valsmenn hérna innspark á fínum stað. Kalla hei af áhorfendabökkjunum, það er þessi kinduborða. Vel varið. Það er gott að vita að áhorfendur eru meðvitaðir sveitina og hvað er í gangi þar. Já. Brynjar þetta með gott kast upp á Bjart. Bjartur kemur á Patrik og þeir geta sótt hvað? 3-2, það ekki? Jú. Já. Og hver er fyrstur hennar bolta? Jú, Ævar, er það ekki? Sýndist að hann er búinn að vera sópættu uppátna í vörninni á Völsurum. Já, Fannar færir boltan. Gerir þetta skemmtilega en missir svo af boltanum og aukaspinna dæmt. Það ákvist þarna eitthvað saman. Já. Fannar með móttöku á þennan bolta sendir hann fyrir á Atla sem að kemur á Bjart. En boltinn tekinn af þeim félögum hana. Ká þá aftur komnir á hann, en Valsmenn eiga þeim spark. Það er allt í járnum hérna. Svona viljum við hafa leiki í úrslitakeppni. Já, sammála því. Ég held að það sé algjör óþarf að vera að stilla eitthvað yfir á Ríkissjónvarpið eftir. Ég myndi bara horfa á KA-TV í dag. Já, við veitum ekkert hvað erum að vera á Ríkissjónvarpinu held ég. Spennan er svo mikil á NF-mótinu. Hér er verið að leika í bestu deildinni og frábæri taktar hana á Atla Hrafni og Bjartur fær boltan hér. Hvað getur Bjartur gert? Patrikur kemur hlaupið, vel spila Bjartur að sjá þetta. Patrikur kom boltan inn á teig, þeir reyna tæklan. Tekst ekki og Ævar kemur þessu innsparkið. Já, betur við náður ekki að tæklan því að þá hefði verið vítaspyrna. Já, það er líklegt. Já. Bjartur með neglunum á tegin. Valsmenn eiga hér innspark. Þarna kemur boltinn í markspyrnuna. Koma Valsarnir hérna. Hörkusprettur. Þannig að boltinn endar inni. Valsarnir eru að skora hérna þegar að leiktíminn í fyrri er alveg að vera búinn. Já, Valsmenn hafa alveg unnið fyrir þessu en smá heppnir stimpill samt á þessu marki. Sendingin fyrir mjög hættuleg og það getur verið gott að koma boltanum inn í teginn, þá getur ýmislegt gerst.
Og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. Við Já. tökum okkur smá pásu. Já, þá erum við komin á staðina með seinni hálfleikinn. Staðan er 1-0 fyrir Valsara. Já. Það er mikið undir hérna sæti undan úrslitum íslensku deildarinnar. Já, K.A. Valur. Það var spilað hér á þriðjudaginn sem að manni finnst nú ekki vera langt síðan. En það eru 3 dagar, ef ég tel rétt. já, Í undanúrslitum K.A. Valur. Og þetta er 8. úrslit. Þar hafði K.A. betur en Valsmenn virðast ætla að hefna fyrir það hér. já. Er á mestu Kannski ósanngjarnt fyrir þessa stráka að vera hefna fyrir það. Jájá. Það að segja K.A. strákana. Einhvers þar þarf að gera það. Já, Kári hérna gerir vel, skýlir boltanum og kemur á fulla ferð. Og hann bjarga í horn. kemur hótspilna hérna. Já, Kári aftur inn á teiginn. Og Valsmenn eru fyrstir á þennan bolta. Og Angadýr brunar að stað, fljótur að taka. En nær ekki að komast fram hjá leikmanni númer 8 í Valsliðinu. Og hér eru þeir að sleppa í gegn skota löngu færi en vel varið. Hann hefði nú sennilega getað farið lengra sjálfur. Skaut hann að löngu færi en Sindri. Valsmenn, þeir eru hér að fá hornspyrnu á stór hættulegum stað. Jú, hættulegasta hornið. Og, herðu, hvað var enginn á fjarsvæðinu? Getur verið gott að setja menn á fjarsvæði líka. Það skilar oft. Já, Kári Sæberg á flegi ferð, hér kemur tæklingin. Patrekur hérna gerir vel. Nær svo ekki að koma sendingun á Braga, flottu varnarleikur.
Patrik skallar hérna áfram. Ekki sýtt að þeir. Skemmtilega gert. Flikka á honum hana, framvöllin. Áhugavert að áhorfendur tala að gleyma sér. Finnst eins og þeir séu að gleyma sér í að það þjálfari að þjálfa liðið. Já, þeir eru meira sér ekki einn heldur, þeir eru 3 hinum megin. Það stundu svona þegar að kappið mikið. Já. Gott að hafa orð sér að fyrir þessu huga, látið kappið ekki bera fyrir ofilega. Hér eru Valsmenn að komast í gegn, vel varið þeir ná frákastinu og Valur að tvöfalda forystuna sína. 2-0 fyrir Val. Var það ekki Hilmir sem átti þetta? Náði frákastinu þarna. Númer 13. Já. Sýndist það. Og Valsmenn að koma sér hér heldur betur í góða stöðu. 11 mínútur eftir og tja, útlitið ansi gott fyrir þá rauðklæddu. Já. Eins og staðar núna eru þeir líklegri til sigurs í þessum leik. Mætti segja það. En það nóg eftir að þessu. Já. Hér fer fara niður ekkert dæmt. Og Valsmenn hreinsa boltan upp. Káa hérna með boltan. Fannar reyna að finna Kára en gott stopp hana. Þessi bolti langur og honum svarað með öðrum löngum. Hrannar með skallar. Kári tekur hann niður. Og þessi bolti að fara í innspark, alveg út í horni. Ef það hefur verið hotfóni þá hann farið í hotfónu sennilega. Já, finnst það líklegt. Góð vörð þannig á Hrannari. Kemur á Fannar. Á Braga. Bragi getur mundað. Skotfóttir. Kemur hann á Kára sem að setur hann rétt framhjá. Laglega spilað hjá Káamönnum. Oliver ætlar að taka hann langan, síns mér. Og setur hann bara beint í. Belginn á Braga og svo að fara inn í kviðinn. Þetta hefur ekki verið þægilegt. Káamenn hérna leita jöfnunar, leita því að minnka muninn. Já. Beikir baráttu hérna, Kári fer í grasið í baráttunni. Já, og hér flautað. Kástrákinni voru eiginlega búin að ákveða að dómarinn ætlaði að dæma brot. Já, hann ætlaði nú eiginlega, sýndist mér að leiða og láta bara hagnaðinn ráða en Já. þeir stoppuðu allir. En hann ákvað bara að flauta. Já. Og hér fer Angatýr niður, 2 boltar inn á, eru þeir með rétta bolta? Já. Þeir eru það, skýri strákarnir, Bjartur hérna. En þessi sendi góð framröður Patrik sem að vinna hann aftur, Kári á Angatýr sem að sendi Patrik í gegn, Patrik hún í færi. Skotið frábært útlaup. Þarna. Það hefur ekki vantað sjensana Káamegin. Þetta betur ekki. Það þetta, ná að klára þetta með marki. Skota löngu færi á Hrannari, vel varið. Oliver gerir vel í markinu. Fekk svo aðstóði á félaga sínum. Ara að ekki. Hvað gerist hér? Boltinn í gegnum bakkan. Og
Er þetta hendi? Nei. Nei, ég held að hann hafi náð að sleppa honum. Já, en svo innspark og enginn í marki. Hvað geta þið gert? Leikurinn stöðvaður. Þetta var klókt. Já. Já, meittist þarna markvörður Valsara í baráttunni. Kemur Anton, content creator. Nei, þeir kallaði þetta víst bara creator The í dag. creator. Yep. Þannig að koma kámenn. Wow, skotið. Og endar inn í Hún hliðanutinu. segist vera famous hvort sem er á myndavélunni. Eftir hvað, það er ekki gott að segja. Fannar með hotspilluna. En í hendurnar Oliver í markinu. Myndað eiginlega, kemur langur bolti. Það er ekkert verið að horfa á boltan. Og Brynjar er komin út á móti. Og hvað gerist hérna? Brynjar nær að henda Gerði sér á þetta hana bara bolta. frábærlega. Brynjar skýlir boltanum fyrst. Platar hérna sóknarmann Valsara sem var Hilmir. Ángur til á Kára. Spilar Fannar. Einna stertinga fótboltinn á Káa. En vel varist. Skota löngu færi, Brynjar er bara vel staðsettur og grípur hann. Reglur hann fram. En og beint á kollina Magnúsi bara hérna á miðunni á Völsurum. Snýr Fannar heldur boltanum inn á. Ánga Týri að það næra boltanum. Nei, hann nær ekki í stertingunni og Hvað segir dómarinn að markspyrna? markspyrna. Þetta var 50-50. Já, og markvörður Vals var svo sannfærður sjálfur að hlaupa náði boltan að það er held ég ástæði fyrir því að hann fekk kallið með sér. Já. Ángatýr á Fannar, maður í bak. Hörku tækling hérna. Já, það hefði helveg hægt að flauta aukaspyrnu líka. Innsparki var það. Já. En dóminn leiksins, hann kallar hann ekki alltaf ömmu sína. Hann kallar ömmu sína, reyndar ömmu sína. Já. Flott móttaka og Patrik leggur það fyrir og Kári er að skora. Kári Sæberg Magnason er að minnka muni fyrir Káa þegar 4 mínútur eru eftir. Já, frábær samvinna línana hana. Fyrir hlutlausa er hann heldur betur að hleypa lífi í þennan leik. Hendi sér hann á bolta, tæklar. Þetta betur, það eru 4 mínútur eftir. Já, Nóa mörkum í þessu. þetta hlýtur að hleypa lífi í Káamenn. Spurning hvernig Valsar að bregðast við þessu. Já, en sem komir eru Valsmenn yfir og þeir þurfa ekkert að örvænta. Nei. Reyna að halda rósinni. 1 mark allt í góðu, þeir hafa verið að spila flottan leik. Káamenn, þeir vilja flýta sér núna. Hendi. Og spurning, geta þeir ætla þeir að setja boltan inn á teginn. Já, þjálfari Káa benda þeim á að negla honum inn í. Það fann Atli sem á bara bombóru frá miðju. Hann gerir það, boltinn í áttu að markinu og hreinsað frá. Spennan er rosaleg núna. Já, heldur betur. Maður finnur það. Já. Maður finnur lykt af spennu og sumir finna lykt af kryddbrauði meðan við finnum lykt af spennu. Brynjar fær boltan, eitthvað sem hann ætla bara dundur hann fram. Já, ekki kallið með Nostradamus. Og Sé ekki alveg hvað gera sérna. Fannar er með hann. Valsmenn eiga að vera mjög ánægðir með að boltinn á vallarhelmingi Káa, en hér er Kári að fá bolta frábæð móttaka og Kári, hann er komin í gegn með skotið í varið. Kári að frákastinu aftur og Kári Sæberg Magnason er að jafna leiki fyrir Káa. Gerði þetta frábærlega og sussar áhorfendur. En móttakan, hún var frábær.
gerði þetta Glæsileg virkilega móttaka. vel. Svo reyndar má hann eiga það. Hann Oliver. Hann Oliver í markinu. Þetta var frábær varsla hjá honum. Hann var óheppinn að boltinn datt bara aftur fyrir Kára. Já. Nú eru Valsarar að reyma skó hérna. Tíminn líður. Það eru 2 mínútur eftir. Já, 2 mínútur. Og Sindri, það er auðvitað þannig að ef þetta fer 2-2, þá eru á leið vítaspyrna. Já, Vító. 3 spyrnur á lið. En það er hellingur eftir að gerast hérna. Það er ekkert komið að þessu strax. Kemur hennar langt. Sparkaði Brynjar. Ætlaði að setja hann út á hægri en það var akkurat skipting. Já. Þannig að það var engin þarna. Þetta er allt sem að leikir í áttalega úrslitum eiga að hafa. Þeir eiga að hafa svona spennu. Þetta er betur. Er eitthvað meira í þessu eða Kári hérna? Ætla hann að fara í þrennuna? Nei, bjargað flottu varnarleikur hana. Hrannar. Og náður að halda þessu inn á. Já, flott. Kári dregur hana glæsilega gert. Patrikur og potar hann áfram. Sér hérna Oliver í markinu. Já. Þeir vilja fá hann fram. Menn vilja fá hann fram. Maður finnur á öllum að pressa í loftinu. Og hér er tækling heldur betur mikilvæg. Hann þurfti að fara í boltan handa. Patrikur Halldórsson sem að bjarga á línu í byrjun leik sem við ekki gleyma því. Hotspilna hér. Og Brynjar ver. Hvar endar þetta? Og aftur veran. Já, tvöföld varslað þarna. Erum við að fara að fá sigurmark? Það er spurning. Valsmenn stórhættulegir í hornum. Hér kemur boltinn á teginn. Skalla frá Hrannari, en Valsmenn ennþá með hann. Skotið, en það er fram í markinu og þetta er líklega það síðasta sem að gerist í venjulegum leiktíma. Líklega síðasta. Nei, hann kemur boltinn fram völlinn. Nú veit ég ekki alveg hvað hann gerar. Já, það má ekki sparka honum úr höndunum þegar hann fer aftur fyrir. Það verður að sparka honum í jörðinni. Já. Það er það sem er að gerast. Menn voru aðeins að flýta sér hana. Kemur langur fram. Og dómari leiksins, hann vill uppbótartíma. Þetta er svo spennandi, við viljum aldrei að þetta hætti. Og hér boltinn út að innspark Káa og hér flautar það til leiksloka 2-2 og við erum á leiðinni í vítaspyrnu keppni. Káa kom hérna tilbaka og úr 2-0 undir skoruðu 2 mörk á síðustu 4-5 mínútum leiksins. Já, gerðu þetta virkilega vel. Kári Sæberg Magnason að reynast hetja þeirra eins og er. En við tökum okkur stutta pásu meðan að lið og þjálfar að velja vítaskyttur.
þá er vítaspyrnukeppnin að hefjast og við ætlum bara að vona hér á KTV að fólk sé ekki að fara fyrir þannig að við náum nú þessari keppni. En það eru KA-menn sem að hefja leik. Það eru 3 spyrnur á liði. Ef það ennþá jafnt að 3 spyrnur loknum, þá er bráðabanni. Það er Angantýr Magni sem að ætlar að byrja fyrir KA-menn. Hann skorar, Oliver er í boltanum. Eitt 0 fyrir KA. 1-0 fyrir KA. Það er leikmann nr. 5. Daniel. Og Brynjar ver frá Daniel. Já. Frábær skutla. Daniel sett hann út við stöng en Brynjar var mættur. Það var að Kári Sæberg, hann setti 2 mörk til að jafna leikinn áðan. Hvað gera núna? Skorar! En það var engin afgangur af því. Nóg að gera þetta bara nóg fast. Já, það er oft gott að negla honum bara. Þá er það... virkilega vel skotið þarna, Hilmir. Markmenni eru búin að vera í öllu boltanum. Þeir eru flottir í markinu. Þeir eru mjög flottir, báðir markverðir, bæði Oliver og Brynjar. Fannar Atli getur tryggt KA sigur. Oliver með glæsilega markværslu. Já, þá geta Valsmenn, ef þeir skora núna, þá erum við að fara í bráðabanna. Það er Brynjar í markinu gegn Jökli. Hörku spyrna. Þetta gerist ekki mikið öruggara. Hann hefur búin að horfa að Gylfa sig á Hlíðarenda. Það hlýtur að vera. Það hlýtur að vera virkilega vel skotið. Atli Hrafn fyrir KA. Nú erum við komin í bráðabanna. Hann skorar. Feikilega örugur. Já, nú þurfa Valsmenn að skora, annars fer KA áfram í undanúrslitin. Það er Ari sem stígur upp á punktinn. Brynjar bendur upp í hornið, tekur Ingvar Jóns á þetta. Og skotið. Ari bara skaut þangað. Já, það er ennþá allt jafnt hérna. Þetta er æðislegt. KA-menn eru að ákveða næstu vítaskiptu. Það verður einhver að stíga upp. Það er Patrikur Halldórsson sem að geri það. Patrikur skýtur. Og það er varið. Já, fór ekki í slána sýndist mér. Jú, uppalega. fór í slána og hann varði. Já, ef að Valsmenn skora, þá fara þeir í undan úrslitin. Og Valur er á leið í undanúrslit í íslensku deildinni. Til hamingju með það, Valsmenn. Þeir fagna hérna saman. Og það eru KA sem að munu leiku 5. til 8. sæti í íslensku deildir á meðan Valsar að fara í undanúrslitin. Frábær skemmtun að baki sem þessi leiku var og við ætlum að taka úr smá pásu hér á KTV.
Já, við erum komin hér á stað með leik Fram 6 á móti Stjarnan Guðmundur Baldvin. Þetta eru undan úrslit í norsku deildinni. Við erum með hér leikskýrslur beggja liða og förum hér yfir það. Þar er Andri númer 29 hjá Stjörnunni. Númer 1 í markinu er Bjarki. Númer 3 Bjarni. 5 Flóki. 67 Nökkvi. Númer 5 Orri. 65 Sólon. Númer 21 Stefán. Viktor 41 og Ímir númer 7. Þetta var lið Stjörnumanna en býði nú við, ég ætla að býða þess hérna. Framarar komnir hérna í hörkubaráttu en flottur varnarleikur. Innspark sem, nei, þessi bolti fór ekkert út af. Erfitt að sjá hérna þegar að stuðningsmenn standa alveg á línunni. En þá geta Stjörnumenn komið hérna, hörkusprettur, hann er komin í gegn og hann er með skotið, glæsilega varið. Virkilega varið hérna. Þá get ég farið yfir lið Framara. Óskar Atli í markinu hérna held ég nummer 22. Elvar 32. Jens fyrirgefið nummer 15. Ólafur Tryggvi 54. Styrkár 90. Óðinn Breki 38. Orri 19 og Stefán Bent nummer 11. Styrkár tekur hérna einsparki en Stjörnumenn komast í þetta og ætla að reyna að setja hann á flotta sendingu inn fyrir þetta hörkubarátta hérna. Stjörnumenn missa boltan, þessi bolti út af vellinum hérna, hver á þetta einspark. Stjörnumenn eiga það og hörkubarátta hérna. Kemur síðan hérna langur fram en Stjörnumenn komast enn og aftur fyrir þetta. Smá darratans hérna, liðin skiptast á að vera með boltan hérna. En þá koma fylkismenn. Ætla að setja hann fram, óöfin fylkismenn. Þetta eru náttúrulega Framarar. Best afsökunum þessu. Ekki nei. Þá er það þetta hörkubarátta hérna. Innsparkið sér Stjarnan á fljótur að taka þetta, senda hann tilbaka. Fínt spil hérna en þessi bolti aðeins fyrir framann, missa hann hérna Framarar. En missa hann líka jafnóðum. Liðin skiptast á að rétt okkur öðru liði boltan. Smá stress hérna, sæti úrslita leiknum undir. En hér gerir hann vel, heldur þessu inn á. Þetta var leikmaður 29, þetta var Andri hérna sem gerði vel að halda honum inn á en óefnir missa boltan síðan. En hérna hörkupressa, Stjarnan er komin á hann og skotið hérna rétt fram í markinu. Flóki átti þessa frábæri tilraun hérna. En eins og ég segi, rétt yfir markið, óefinn. Og ég það Framar að spila hérna bara stuttabolta en Stjarnan kemst inn í þetta og hörku stórhættulegt hérna en hittir í gamla boltan og óefinn. Sýndist þetta vera Flóki aftur og sparkar sér hérna fram og þessi enda bara í öruggum höndum Óskars Atla í markinu. Ef ég er að horfa á blaðið rétt. En þá koma Stjörnumenn en frábær varnarleikur hérna. Kemur hérna langur fram frá Frömmurum en þessi mann hérna þessi alla leið sýndist mér á Sólon sem átti sendinguna tilbaka, ekki nóg hnýtt með að held að Framar sé að fá horn hérna, erfitt að sjá hérna upp í horni, mikið stuðningsfólki á þessu leik. Sýnist
Stefán Bent ætla að taka svo hotspinnu, kemur með hann inn á tegin stórhættulegt fyrir gegnum allan pakkan og út af hinum megin innspark sem Stjarnan á sýnist mér. Og Framarar komnir inn í boltan. Það voru Stefán Bent við skotið en þessi rétt fram hjá markinu. Markspilna sem Bjarki mun taka að öllum líkindum. Já, rúlar hún bara hérna út á félaga sinn. Komið hérna flott spila hérna upp vinstri kantinn, glæsilega spilað. Finna hérna Flóka í lappir. Hann er sterkur og nær að skýla boltanum og fer þessi bolti út eða hvað? Nei, þessi bolti fór ekki út af, áfram með leikinn. En þarna fór hann út af, innspark sem Stjörnumenn fá. Hörku barátta hérna í norsku deildinni og glæsileg sending hérna en komast inn í þetta síðan hotspinna á stórhættulegu stað hérna sem Stjarnan fær. Flóki hérna allt í öllu fremst hjá Káa, hjá Stjörnunni. Búið að vera langur dagur, kemur með hotni hérna og hvað endar þessi? Og þessi endar í netinu! Glæsilega gert, Stjarnan komið í 1-0. Þetta var leikmaður sem ég sé ekki númer á. Hann er með húuna. Get vonandi nefnt ykkur hver þetta var eftir augnablik þegar ég sé númer á honum. Myndatökumæri segir að þetta sé leikmaður númer 21 og það var hann Stefán á hlustu við. Stjörnumenn ætlaði að koma honum hérna, voru búin að vinna hann, ætlaði að koma honum fljótt upp en þessi enda bara í markspyrnu hjá markverði Framara. Halda sínu leikskipulagi hér áfram, taka hann stutt en kom sér með langa fram, þessi ætlaður Orra hérna sýndist mér og en Nökkvi hérna að vinna, nei, hann fær ekki innsparkið, Nökkvi missar hann út af, innspark sem Fram á. Já, setur hann í Stjörnumann og fær hann óheppinn að fá hann aftur í sig hérna, innspark sem að Stjarnan fær. Og flott spil hérna, glæsilega gert en vel gert hérna í vörninni. Og skemmtileg sending hérna inn fyrir Næranessu. Stefán í kapplaupi en Bjarki vel á tónnum hérna og kemur út og spynnir þessum í burtu, kemur hættunni frá í bili. Innspark hér sem Framarar eiga. Já, gera vel hérna ætlaði að spila um tegin, missar hann aðeins ólandsvanda frá sér, Stjörnumenn komnir á boltan. Andri á boltanum hérna, spurning hvað getur gert. Kemur hann tilbaka og þessi bolti átti að fara í tegin hafna, vantaði bara Stjörnumenn. Markaskorarinn hérna, ætlaði að koma hann aftur inn í en náði því ekki. En Stjörnumenn halda þó boltanum. Glæsileg sending hérna inn fyrir Nökkvi að próna á sig í gegn eða hvað, fer niður, færi ekkert, heldur þetta sé rétt. Alltaf verið að vitlaust hérna á máðum. Rosalega að sjá þetta. Innspark hér sem Stjarnan fær. Fylkismenn komast á boltan hérna. Hvað gerir hann? Ætlaði að finna þarna, sýndi með Stefán Bent inn fyrir en Stjörnumenn fasti fyrir í vörninni.
Glæsilega spila hérna. Gott spil hérna og pottunum fram. Á að vera Stefán Bent. Og hann ætlar að fara fram í markmanninu og næra boltanum. Nei, glæsilegu varnarleikur. Flóki hérna sem er búinn að vera frammi meiri hlutana þessum fyrri hálfleik. Kominn hérna aftastur og gerir glæsilega hérna og kemur í veg fyrir mark bara hreinlega. En innspark hér sem fram á. Fer bara sjálfur hérna Stefán Bent. En vinnur annað innspark sýnist mér bara. Já, kemur hann inn á teginn, lúmst. Þetta er ekki hornspyrna, jú. Orri hann vinnur hornspyrnu, ég held að þetta sé rétt. Kemur hornspyrnan hérna inn á teginn. Hættulegu bolti en þessi endar hjá Jarka í markinu. Þá geta Stjörnumenn komið hérna, þvílíkur sprettur. Næra boltan? Nei, næri ekki boltanum en hörkubarátta hérna þá, þetta er ekki búið. Fylkismenn koma þessu hérna frá í bili. Þessi út af. Stefán Bent er hérna í bláu treyjunni sinni en var sniður og snérinni við til þess að gera hann að hvíta. Þar sem að Stjörnumenn eru nú bláir. Veit ekki hvort að ég er þetta gáfaður að fatta þetta. En innspark hér sem fram á. Ætlaði að koma hann hérna niður og geri það. Þá er það þetta hafi verið Jens þarna sem ætlaði að reyna að þræða hann inn fyrir en sendingin aðeins og föst, óöpinn. Og kemur að hérna hörkupressa hérna frá Styrka og við erum að vinna boltan, nei, sá það ekki fyrir áhrundum hann aftur, enn og aftur. Og glæsilega gert hérna, þvílík kaplup boltan. Hvað gerist? Er hann að sleppa í gegn? Hann er að sleppa í gegn og hér kemur skotið og þessi er í markinu. Stjarnan að skora. Það var leikmaður númer 41, hann Viktor. Þvílíkur sprettur hann og gerði vel. Kemur stöðin hér í 2-0 þegar 2 mínútur eru eftir þessum fyrri hálfleik. Glæsilegur sprettur. Það kom inn í gang aftur. Sjáum við pressuna sem Stjarnan situr strax á hérna en leysir vel úr þessu. Kemur sem boltar hérna fram. Ætlaði að finna hérna Ólaf. En missir hann aðeins, en Ólafur grimmur vinnur boltan hérna sem er skoti bara en verður hann í markinu hérna þessi hefði líklegast farið framhjá en tók enga sensa. Orri gerir vel hérna, skallar þetta og vinnur síðan boltan en finnur ekki Stefán hérna. Koma Stjörnumenn. Innspark hér sem Framarar eiga, missir hann hérna út á óöpinn. Ætlaði að reyna að koma sér upp hægri kantinn en missar hann út af óöpinn. Og hér flott spil hjá frömmurum en þessi langi boltar eru teknir af Stjörnuvörninni sem er búinn að spinna honum fram hérna. Og herðu Stjarnan komið hérna 2-1. Ætlaði að koma hann fyrir hérna óöpinn. Glæsilega vartis var Viktor ætlaði að finna félaga sinn hérna. Hann ími inn í teig en glæsilega vörn hérna sá ekki hver komst fyrir sendinguna en hotspinna hér á stórhætlu stað aftur, kom mark þarna á þann. Hvað gerist hér? Bolti niður allan pakkaðin, halda þessu inn á Ímir og á hérna síðan kemur skot, lagan hérna út á nökkva sýndist mér og hann skaut bara en þetta er ekki búið. Enda á hörkupressa hérna. Finnur hérna góða sendingu inn í teginn og hvar endar þessi? Hotspinna en þá notar dómari tækifæri og flautar fyrri hálfleikinn af. Við ætlum að taka okkur örskamma pásu og komum eftir augnablik.
Já, þá seinni hálfleikur í þann mund að byrja. Framar að byrja með boltan. Það Ólafur sem sýnist mér eiga fyrstu spyrnu seinni hálfleiks. Hamingju með það. Framar hér með boltan. Það var Stefán. Hann ætlaði að koma hann tilbaka. Tæp sending, Stjörnumenn komast inn í þetta. Hvar endar þessi? Hann komin bara hérna hreinlega í gegn. Smá pressa á honum. Ekkert á þetta áfram með þetta glæsilega varið hérna hjá Óskar í markinu. Og Fylkis... Nei, ekki Stjörnun og ekki Fylkir, heldur Framarar. Eins og ég segi, langir dagar hérna á N1. Og þetta afsaka það. Stjörnumenn hérna komin á boltan. Sé ekki hver þetta í Stjörnunni þar sem hann komin í upphittunum treyjunni yfir, en hörku hætta hér. Þetta ekki búið. Tæklar þetta fyrir og hvar endar þessi skotið og þessi, þetta glæsilega var, þetta ekki ennþá búið. Hvenær ætlar þetta að stoppa? Vílík markvarsla hjá Óskari hérna, endar síðan með innsparkið sem Stjarnan á, pressan ennþá á Fylki. Nei, Fram. Koma Stjörnumenn. Veit ekki hvað Fylki svona fast í mér. Þá koma Framarar. Innsparkið sem Stjarnan á. Nei, dómarinn ekki sammála mér. Innspark sem... Þá komum menninu upp, skemmtilega gert. Ætlaði að taka með sér hérna Ólafur, en fór í Stjörnumann út af, eða hvað? Nei, alls ekki. Dómarinn enn og aftur ekki sammála mér. Stjarnan á þetta innspark. Og glæsileg sending, hann að koma honum henni í gegn eða hvað. Stjörnumenn skoti hérna, en glæsilega varið hjá Óskar í markinu. Framarar hérna á boltanum. Já, gerir vel hérna. Kemur bolta fram og þessi aðeins svo fastur og fer bara út fyrir eldalínu hinum megin. Markspyrna frá marki Stjörnunnar. Spila hér stutt. Fær hérna á sig smá pressu, leysir það, glæsileg sending. Kemur hérna langur fram, frábær bolti. Enn og aftur kemur Stjörnumenn hérna. En ná að henda sér fyrir þetta varnarmenn. Viktor hérna átti þessa tilraun og tilraunina áðan líka sem var stórhættuleg og var glæsilega vel varinn. En innspark hér. Já, taka það hérna. Framarar komst inn í þetta. Koma þeir hérna upp vinstri kantinn, en má ekki við marknum hérna. Mætir hérna bara 3 Stjörnumönnum. Glæsilega að spila hérna. Reynir að leita skotinu. Finnur það ekki, en hérna kemur það af varnarmanni og aftur fyrir hornspyrna. Það var Andri sem átti þessa tilraun og Andri ætlar að taka þetta horns bara sjálfur. Kemur spyrnan hérna fyrir. Hvar endar þessi? Hörkubaráttu hérna og skoti, og þessi endar í netinu. Glæsilega gert. Sýndist þetta að vera leikmaður 57, getur það að passa. Það getur ekki passa. Þetta leikmaður 67 og það Nökkvi sem að skoraði þetta mark. Sýnist standa á stuppusunum hjá drengnum í upphittunargallanum 81 og hann bara því miður ekki hérna á blaði hjá mér. En spurning hvort við köllum hann bara Óla, veit það ekki. En kemur hérna langur fram frá Stjörnunni. Hörkubaráttu hérna á glæsileg sending. Hann að sleppa í gegn hérna. Og en glæsileg vörn hérna. Virkilega vel gert.
Sá ekki hver þetta var, hvort þetta var Jens eða hvað sem átti þessa vörn. Hotspinnan hérna, stórhællinn á teginn, hvað reyndar þessi? Þetta ekki búið, kemur hérna út og Stjörnumenn ná að poti hann áður en hann nær að spyrna þessum að marki. Barátta hérna. Já, glæsilega gert hérna, nei, ná honum ekki hérna. Og það Framarar sem geta sótt hratt hérna, sendi ekki fyrir en örlítið og fastur. Örlítið og fastur bolti hérna fyrir Ólaf sem reyndi að teygja sig í hann. Byrjaði að helli rigna hérna aftur á Akureyri. Myndatökumaðurinn á frjósa, sem skiljanlegt því það kalt með þessu. Bleita og kuldi fara ekki vel saman, en í lagi þegar við erum með svona spræka stráka á vellinum sem að hlaupa kuldan af sér. Kemur hér langur fram frá Stjörnunni, kapphlaupið boltan, sé ekki hvar þessi endar, áhörnendur fyrir. Innspark sem Stjörnumenn eiga held ég að komi í gang hérna. En sé ekki hvað er að gerast almennilega hérna, spinna þessu frá. Þetta er ekki búið, kemur hérna bara skottilraun hreinlega en þessi aftur fyrir. Þetta var Flóki sem átti þetta skot. Þá er það Stjörnumenn enn og aftur að reyna að koma hérna upp með flottu varnarleikur hjá Fram. Sendi ekki hérna inn fyrir en Óskar í markinu hérna með allt upp á 10. Innspark hér sem Stjörnumenn fá á miðjumvelli. Spurning hvort þið geti gert eitthvað. Hljótum að fá fleiri mörk en leikið trú ekki öðru. Búið að vera hörku barátta beggja liða hérna. Framarar hérna að spila vel. En þá kom góð pressa hjá Stjörnunni og Stefán sem vann boltan. Spila síðan hérna sín á milli en glæsilega gert þarna. Jens ekkert að láta plata sig og vinnur hennar bolt og kemur hann fram. En þessi bolti endar í innsparki sýnist mér hérna alveg við hornið sem Stjörnumenn fá. Þessi sending ekki nógu nákvæm, Framar að komast inn í þetta. Þá er það Stefán Bent en missi boltan hérna óöpinn. Stjörnumenn með marga frammi. Þetta er glæsileg snerting, þetta er hörku kapphlaupið með boltan. Áfram, hvar endar þessi? Új, ætlaði að fara að henda sér í tæklingu þarna, slapp. Og ætlaði að finna þarna félag sinn. Það er bara eins og ekkert lið vilji hafa boltan hérna þar til að Framar að komast í hann loksins. Ætla að koma hann hérna fram og fá innspark. Já, hörku barátta hérna hjá Fram komnir á boltan hérna, 3-2 en glæsileg vörn. Þetta er ekki búið. Koma sér frá ágæta Stjörnumenn, koma hérna og sótt hratt en misti boltan hérna aðeins undir sig og þá kemur Jens og bjargar því sem bjargar þarf í bili. Framarar hér en hörku barátta hérna Stjörnumenn gera vel hérna, kemur sér bara fram fyrir mannin og vinnur boltan. Þeir komi hérna, vinna innspark ofalega á vellinum.
fljótur að taka og kemur sér boltinn inn í þessi endar hvar skot en Bjarg á línu, þetta er ekki búið þó, eða hvað? Jó, nú koma þér boltanum fram en hér kemur sér bara hörku tilraun frá þeim sem er ekki mertur, sem er í uppbytutreining, veit ekki hvað hann heitir því miður og sýndist eins og ég segi vera númer 81 stuttbuxurnar en engin á skýrslu númer 81 því miður. En þessi bolti alla leið aftur á markvörð Stjörnunnar, hann Bjarka og þeir spila þessu rólega þetta. Flóki spillir þessu fram, finnur félaga sig þar, sýndist þetta vera Stefán sem boltar Stefán. Nei, þetta var ekkert Stefán, þetta var Andri sýnist mér. Þarna var Stefán í hörku parra þessu og hér er það aftur Andri. Og skemmtilega að spila og síðan kemur skotið, hérna er rétt fram hjá Óebin. Andri með þessa tilraun. Mátti með litlu mun að hafna. Markspyrna hérna, taka stutt og síðan negla þessu fram. Spurning hvort að framara geti náði einhverju marki hérna inn og gert seinustu sekúndurnar og mínúturnar virkilega spennandi. Kemur þetta eitt langur fram en þessi aðeins svo fastur og Bjarki með þennan sé þetta ekki betur heldur en að sé engin númer 3 í þessu Stjörnuliði eins og ég er með hérna. Spurning hvort að þessi ómerkti sé Bjarni, veit það ekki alveg. Kemur hér innsparkið sem framar að taka og Stjörnumir komnir á boltan hér. Flottu þrýrningur hérna og ætla síðan að finna hann upp í horninu en vel gert þarna. Jens gerði vel þarna og búinn að lesa þetta. Innspark sem Stjörnumenn eiga. Og boltinn hérna fyrir en vel gert þetta í markinu. Óskar kemur hans í burtu á ögurstundu. Gerist hér, Stjörnumenn með hann en Framar að koma sér í burtu og hörku bara til hérna en hún bara ítt á, þetta var full mikil íting hérna. Matti dómarinn dæmir aukaspyrnu, brotið á Stefáni Bent. Kemur hér að senda bara sína menn inn í teig. Það væntanlega bara spyrna þess að marki og vonast eftir því besta. Kemur spyrnan hérna og þessi er bjargað hérna á höfustundu enn og aftur. Þá kemur Stjarnan getur sótt mjög hratt hérna. Þvælist aðeins fyrir honum boltinn hérna undir honum. Markspyrna hérna frá marki Stjörnunnar. Mínúta eftir að þessu. Ég held að fegnasta manneskjana að sé bara mínúta eftir að þessu sé svo sem er á myndavélinni. Hún er að verða köld. Og gegn sósaða bleitu því það er farið að mjög rigna hérna á Akureyri. Hérna eru Framarar. Hörku barátta að vinna hérna innspark. Innsparkið kemur hérna, fer bara sjálfur. Vinnur annað innspark sem Framar að fá.
smá reykistefna, það voru ekki vissi hver ætti boltan. Það eru Framarar, en Stjörnumenn komast inn í þetta hérna, en þetta er ekki búið. Hérna kemur hörku skot, fín tilraun. Jens með þessa tilraun, Stjörnumenn fljótir að koma henni fram. Dómarinn farin að líta á klukku sína. Spurning hvað hann ætlar að bæta miklu við. Hann er komin að 30 mínútur á klukkuna. Og þessi bolti, hörku pressa hérna, er möguleika á marki hérna, hvað gerist? Nei, þetta endar hjá Bjarka og Háf nýtur á Tíkmann og flauta leikinn af. Stjörnumenn komnir í leikinn gullið. Framarar munu leika bronsið. Hörkuleikur er að taka okkur örskamma pásu og komum eftir smá stund. Já, komið sæl, verið velkomin til leiks. Hér er undan úrslita leikur í grísku deildinni að hefjast. Mígandi rigning, geggjað fótboltaveður og við erum að fara að fá frábæran leik hér og byrjum við, það er bara strax færi. Skotið er vel varið. Pétur í markinu, var þetta vel. Við erum með leik HK Tuma á móti Afturelding Aron Eli og hér skemmtilega gert. Við erum með liðin í HK. Eru númer 38 Ari Július,
Númer 4, Andri Þór. Númer 84, Kristófur Máni. Pétur í markinu, númer 86. Hvað er að gerast hérna? Pétur útlaup. Maður má ekki líta niður. Strákarnir ætla bara að byrja þetta á fullu. Þeir eru ekkert að tvínunum við hlutina. Þeir stöðadómar leiksins og þá kannski hefur smá tími í þetta. Númer 46 í Hákaliðinu er Nökkvi Örn. Númer 64, Grétar Ingi. Númer 80 er Daniel Darri. Númer 54, Hilmir Berg. Og númer 10 er Rúrik Daði. Í liði afturhaldingar, þar eru númer 9 Ernir, númer 79 Alexander Örn og númer 78 Alexander Eli. Takk fyrir það, þægilegt. Númer 67 er Ari, númer 15 Axel, númer 4 er Darri, númer 20 er Jón Hákon og númer 23 Logi. Já, maður þarf að ná andanum eftir þessa upptalningu og hér kemur skotið og það var Axel sem átti þetta skot. Pétur vandar af vaxinn í markinu. Já, koma hér HK með boltan. Sendingina út til hægri en aðeins of löng. Boltin er tilbaka og HK aldrei að komast inn í þetta. Darri sendir henni upp völlin og hér geysast þeirra stað. Leikmenn afturhaldingar, Alexander á flegi ferð hérna. Það er hörku tækling hjá Andra. Alexander Eli var þetta. Hann var á flegi ferð, spurning hvort að hann hafi fengið eitthvað bíl lánaðan hjá bílu Akureyrar. Vantar ekki hestöflin í þá bíla rétt eins og Alexander Eli. Og hér sendi ekki inn á tegin og Alexander Örn er ekki alveg að taka mótorm eins og hann ætlaði sér. Og þessi sendi ekki hérna fram, komast inn í þetta skotið. Pétur Veran í hótt, Jón Hákon komst inn í þetta. Gerði það virkilega vel. Hér, boltinn inn á tegin, skallað og Pétur nær honum í annari tilraun. Ernir kemst inn í þetta, skemmtilega fótavinnu hérna. Og boltinn á tegin og Pétur kemur út og markinu á Alexander nær til hans. Mikið sömu menninir í boltanum hérna í byrjun. Hilmir hérna ætlaði að skipta honum yfir, gekk ekki, boltinn hans og afturlega fyrir bæði Darra og Kristófer. Og hér Ernir geysist af stað. Andri í honum og nú sjáu þið betur en ég hvað er að gerast. Sitjum hérna inn í bíl og Pétur verð þannig fljótur að sparkunum fram. Jón hérna fær hann yfir, Alexander fer nætti boltans, það er mikið kapla milli hans og Ara. Það er Ari sem hefur betur. Ari fer hérna á stað. Ætlaði að finna Kristófer, gekk ekki alveg upp en HK er þá aftur komin á boltan. Hilmir. Og Grétar leggur hann tilbaka. Andri hérna. Ertu gegn honum. Grétar ætlar að finna Kristófer. Hilmir með bolta fyrir HK. Og þeir eru komin á tegin. Hvað geta þið gert? Skotið! Og það er fram hjá markinu. Daniel Darri með þessa tilraun en aftur fyrir markið. Ekki gott að segja hver þetta er í markinu hjá afturhaldingu. Við höfum ekki... Jó, 23. Það er Logi er í markinu afturhaldingu. Takk fyrir það Logi að snúa þér svona á hlið þannig að maður geti séð það. Hér fyrir Ernir á stað 2 gegn 2. Andri lokar á hann en finnur Alexander. Alexander upp að endalínu og nær
ekki að halda boltanum inn á. Boltanum á Ara, Ari spilar upp í fyrsta, gerir það vel. Leikmenn Aftureldingar fljótir að koma sér tilbaka. Vinna boltan aftur. Vel spila hérna. Skotið í varnarmann. Kristófer reynir aftur. Það var Axel sem komst fyrir þetta skot og svo enda boltinn að loga í markinu. Boltinn hérna endan á milli. Strákarnir er ekkert mikið að senda til hliðar. Þeir ætla bara að fara beint fram að skora. Af hverju ekki? Og vinnum við sleikina með að skora fleiri en anstæðingurinn. Jón Hákon hérna fer upp til vinstra megin. Hann kom boltanum fyrir. Já, en fyrsti varnarmaður vel með á þánum. Og boltinn fór bara hérna á dómarann. Hann er vist ekki með. Hann mátti hann ekki senda á hann. Hér sendingin að tegin. Andri kemur þessu frá. Hann varð að gera það líka. Alexander Örn lúrði þarna fyrir aftan. Ari. Fín tilraun að það er góð vörn hjá Daniel Darra. Það er Afturelding aftur komið með boltan og þá er það Ari sem kemur nú frá. Þessi bolti er út fyrir innspark sem að HK eiga. Jón Hákon hérna upp að enda mörkum. Bolti fyrir, hreinsa frá. Ernir fyrstur á þennan. Hákon að spila hérna út. Afturlík búið að vinna boltan. Ernir ætlar að finna Alexander. Og Alexander er að halda boltanum inn á. Gerir það virkilega vel. Mikil pressa Aftureldinga þessa stundina. En HK eru þéttir. Hafa ekki gefið nein færi á sér. Fyrir utan fyrstu mínúturna en síðustu mínútur hafa þeir verið þéttir. Og hér rennur boltinn á tegin. Hilmir hérna partunni. Erdi kemur upp á Jón. Mikil barð hérna aðeins að gleyma boltanum strákarnir. Darri spilar hann með það út til kantinn. Reyna hérna þrýðningsspilið. En jú, hann er ennþá inn á. Hann reyndar endar í innkasti sem að einn sparki sem að HK eiga. Allt saman ennþá í járnum hérna í undanúrslitum grísku deildarinnar. Það er spenna í þessu. Sem er frábært. Jón reynir að spila inn í fyrsta, tekst ekki. Og þá fer Rúrik að ferðina. Rúrik er bara ennþá með boltan, kemur hann hérna á Kristófer. Kristófer reynir að spila í gegn, gengur ekki upp og Logi endar á að dundra þessu frá. Flottur snúningur hérna. Og skotið frá Andra, en vel varið. Logi er seigur í markinu. Langur bolti hérna upp miðjuna, Andri fyrstur hennar, en svo er það Afturelding sem ná honum.
Og ég þarf að flakka haustum hérna fram og tilbaka þegar bolti gengur á milli liðana. Kristófer, sendinguna áttur hann tegnum. Andri hérna fyrir utan, Andri fær boltan fyrir skotið. Frábært mark, Andri Þór upp í skeytin. Gjörsamlega galið mark og Andri neglur honum með ristin upp í skeytin og staðan er 1-0 fyrir HK Tuma. Þessi negla, maður með lifandi, óverjandi fyrir alla markmenn á mótinu. Andri var búinn að stíga hátt upp á vörninni og auðvitað lét hann bara vaða. Þá getur alltaf svona gerst. Geggjað skot Andri Þór. Hér sækir að stað Alexander og hann fer niður, ekkert brot þarna, áfram með leikinn segir dómarinn. Nökkvi hérna fyrir HK á miðjunni, Nökkvi Örn geysist að stað, boltinn á Hilmi. Andri hann ætlar bara að gera reyna aftur að sjálfsögðu en ekki hvað. Það myndi ég líka að gera. Bolti farin út af. Nei, það var ekkert út af, það var auka spyrna. Varnarveggur, 2 í vegg. Alexander Örn ætlar að taka þessa spyrnu. Bomba inn á tegin en fram hjá markinu. Já, langur bolt hérna upp völlin, hann er það langur að hann fer bara í markspyrnu. Og Nökkvi, nei, það er ekki að halda þessu boltinn á. Hér Ernir, hann er á flegi ferð inn á tegin, Alexander í fyrsta framhjá markinu, já. Afturhelding, þeir eru líka að minna á sig. Strákar, hei, við erum hérna ennþá. Nökkvi. Boltinn hérna. Hvað geta það gert? Reyna hann að þrýnspili en komast inn í þetta. Svo hendur á bak þarna. Já, dómarinn ekki kannski jafnvel staðsettur og við til að sjá þetta. Og þessi enda bara í markspyrnu. Síðustu sekundur fyrri hálfleiks er að líða. Og þegar að Pétur spyrnir frá markinu við líklega þannig að flauta og hann flauti. Jú, sem hann og gerir. Staðan í hálfleik 1-0 fyrir HK í undanúrslitum grísku deildarinnar. Frábær skemmtur sem við fengið hér og við komum að vörmuspori eftir cirka 74,2 sekúndur.
Já, þá er allt að fara að stað hér í síðari hálfleikum hjá okkur. Og HK leiða hér eins og þið sjáið 1-0. Minnir hér á leik Olympiakos og Panathinaikos. Svo mikil eru gæðin og þetta er stál í stál hér í grísku deildinni. Já, Alexander kemst inn í þessa sendingu, finnur nafna sinn og sem tekið niður á vítateigslínunni rétt fyrir utan. Þetta er svona 10 cm fyrir utan teig, auka spyrna á frábærum stað. Rákust þarna saman, skullu í hné, það hefur ekki verið þægilegt. Já, þetta er kjörin staða fyrir Aftureldingu til þess að jafna leikinn. Alexander sem ætlar að taka þessa spyrnu, að mér sýnist. Þeir eru að fara margir hérna í vegg. Svona glímutök hérna á teiknum. Ernir og Daniel Darri sem eru þeim. Hér er dómarinn að telja skrefin. Aftarstrákar, segir hann. Veggun á að vera 6 metra í burtu. Býr hérna til línu, sýniði hvað þetta á að vera. Og skotið og rétt yfir markið. Rétt yfir markið þarna. Sparkaði fram, Ernir kemst inn í þetta. Vel gert hjá honum. Spila hann út til vinstri. Alexander. En þessi bolti finnur ekki nafn hans. Aftur fer sendingi frá Pétri á Aftureldingu. Ernir hérna. Alexander með flotta stúning, en þá komur síðan og bjarga. Nei, stöngin! Alexander tók þetta frákastið í stöngina. Það má engum muna Afturelding hafi jafnað leikinn að það. Já, Pétur núna tekur sér góðan tími í þetta. Vissum hann finnur samherja í þetta skiptið. Já, hann gerir það auðvitað. Hann spilaði vel inn á miðjuna. Gretar fer af stað með sendinguna fram henni örlítu og föst. Og Daniel Darri náði ekki til þessa bolta. Já, smá truflun þarna. Sölvi ykkur því. Aukaspyrna dæmt. Brot hjá Alexander Eli. Sýndist það eru Gretar sem að gera það. Alexander með spyttuna. Einn á tegin og hann rennur rétt fram hjá markinu og náði að ná til hans þarna. Ari sem að munaði engu hefði náð boltanum. Pétur spilar honum hérna til vinstri.
Vel spilað miðuna, Gretar færa hann. Gretar af stað, það gengur ekki. Fín hugmynd, Gretar vinnur boltan með góðan snúning. Já, og góð pressa Hákáingar skila sér, þeir fá hérna innsparka á góðum stað. Boltinn á tegin, leggur á fjær og skotið logið vel frábærlega frá Hilmi. Hilmi Berg þarna í geggjuðu færi með fínt skot en frábær markvarslega loga. Við sáum það áðan að það þurfti eitthvað sérstakt til að komast fram hjá honum. Eins og skoti á andra síndi. Ari réttar að komast inn í þessa settingu. Já, nógu eftir af þessum leik hér hjá okkur. Axel hérna með bolta fyrir aftur, kemur hann með Erni. Erni var flotta gafbreyku, fer fram hjá tveimur með skotið. Góð varsla hjá Pétri. Alsettin er frákastiru. Settir hann af með sér Alsettin sem hann reynir skota laukufæri og frábær varsla aftur. Pétur geggjaður í markinu. Vel gert þarna með tvær flottar vörslur. Heldur Háka Tuma í forystunni. Lágboltinn á tegin. Alexander með snúningin. Hann fyrir skotið fjær og það er mark. Alexander Örn er búinn að jafna leikinn fyrir afturheldingu. Frábær snúningur og ekki var skotið mikið síðra. Niður í fjær. Það sem að Pétur átti ekki séns í boltan, óverjandi skot. 1-1 og við erum ennþá með 7,5 mínútur eftir á klukkunni. Og það eru alla líkur á því að það sé sigurmark hérna í kortunum. Nú fer heldur betur að hitna í sig hjá okkur. Og Nökkvi í baráttunni á miðjunni. Ernir vinnur hann með Nökkvi fyrir tæklinguna. Nær hann svo frá honum. Ari á Erni. Hérna spila afturhaldingu vel. Ernir ætlaði að finna Alexander á tegnum. Aðeins svo framalega fínastu hugmynd. Nökkvi. Það er Gretar sem er ennþá á miðjunni. 1 gegn 2 og þeir hirða boltan á honum. Alexander, fína snúning. Hann er konið í þrönga stöðu með skotið. Já, Pétur bara stendur í markinu, þolinmóður og vel staðsettur. Og þá er ekki möguleiki að skora svona þröngu færi þegar markmaðurinn gerir það. Hvað eru með hérna Gretar með boltan. Og mikil hætta, tækling hérna í boltan. Þéttu pakki, það er auðvitað að skjóta. Nökkvi gerir sér best í að dansa hérna á milli þeirra. Endanum bolti hreinsaði frá. Gretar með sendingun á tegir og logi verið þetta. Þetta var svona sending skot. Munaði litlu að Daniel hefði náð þessu bolta. Ef hann er ná örlítið stertingu þá hefði hann sennilega farið í netið. Núna þegar rúmlega 5 mínútur eftir þessu leik og staðan 1-1 þá er ágætt að taka fram að ef að leikurinn endar með jafntefli þá erum við að fara í vítaspyrnu í keppni þar sem verða 3 spyrnur á hvort lið.
Háka hérna, Nökkvi lyftir honum upp. Vel gert þarna. Axel að mér sýndist. Og þessi tækling má ekki vera mikið seinni því að Andri bjargar hérna. Háka, nei ég held að það var Hákahaukur sem var að taka þetta. Það var eftir afturhalding. Og hér er Rúrik á fleygiferð. Rúrik að nálgast teginn fyrir úr vinstrótin. En vel lesið þarna í vörninni. Og geysast hér að stað. Nú er þeir í frábæri stöðu. 2 gegn 1. Alexander og Alexander gegn Andra. Andri hefur bara frá. Alexander í færi. Alexander skýtur. Pétur ver frábærlega frá Alexander Eli. Glæsileg markvarsla. Sendingin að tegin og aftur út úr honum, afturhalding með boltan. Boltin aftur á tegin er að hætta. Negli honum frá, Rúrik hérna á fleygiferð eftir boltanum. Hann nær að halda honum inn á. Nei, hann nær því ekki. Hann hefur verið farin svona 2,5 cm út fyrir. Dómarinn virkilega vel staðsettur, var búinn að taka hlaupið hérna út til að sjá þetta. Hotspinna. Skalli frá Ernir hérna með skotið aftur. En boltinn endar í höndunum af Pétri. Það er að hálf mínúta. Alexander. Andri sparkar frá Ernir með skotið og Pétur ver þannig í hot. Hotspinna á stór hættulegum stað. Spurning hvort að afturhaldingin á að gera sér mat úr þessu eða hvort þeir ætli sér bara í mat eftir leik. Það geti líka verið. Sjáum til. Kemur spinnan. Ef við fáum mark hér geti það vel verið sigur mark. Boltinn á tegin. En út úr tegnum svo Alexander með Rúrik í sér. Og þetta innspark eiga HK. Stefnir allt í að við séum að fara í vítaspyrnu keppni. Gretar upp á Rúrik. Rúrik leggur hann fyrir. Nei, hann náði ekki alveg að leggja það fyrir Kristoffer. Ernir lyftur hann minni upp. Að væri það nú ekki eftir því að fá hér vítaspyrnukeppni í grísku deildinni, það held ég nú. Það er ekkert á milli þessara liða. Rúrik. Og það er ekki komin að Daniel en HK eiga þetta innspark og þá getur allt gerst. Hreinsan hérna fram. Og hann er inn á. Boltinn er inn á vellinum. Alexander hérna áfram með boltan. Langur bolti fram. Og hvað gerist hérna? Alexander er með boltanum með Alexander nafnum sinni á tegnum. En Andri sem að skoraði mark HK og hann er líka á hinum endanum til að stöðva þá. Hann er allstaðar, Andri Þór. Síðasti séns afturhaldingar í þessu leik. Ernir með skotið. Nökkvi fer fyrir. Það var Gretar sem fór fyrir þar og hér er flauta til leiksloka. Við erum að fara í vítaspyrnukeppni hér í grísku deildinni.
Spennan er gríðarleg. Frábær lið. Liðið sem að vinnur þennan leik fer eins og segir í úrslita leik grísku deildarinnar á meðan þeir sem munu lúta í gras í vítaspyrnukeppninni munu leiku þriðasætið. Sigurliðið mun mæta sigurliðinu úr leik IA 3 og KA Sveitarmarkir. Leifum þjálfurum aðeins að spjalla við strákana. Við komum aftur eftir 27,5 sekúndu. Já, þá förum við að koma okkur að stæði í vítaspyrnukeppninni. Ég get ekki betur séð en að sé afturhalding sem að byrjar. Ernir fyrstur að stíga á punktinn. 3 spyrnur á lið eða jafnt að til loknu þá er bráðabanni. Ernir. Hann skorar að miklu öryggi. Já, öryggari verða þeir eiginlega ekki. Og þá er það fyrir HK. Nökkvi Örn. Hann setur hann á mitt markið. Já, já. Ískaldur. Alexander Örn er næstur á mælindaskrá fyrir afturhaldingu. Og Pétur ver frábærlega. Geta HK tekið forystu í þessari vítaspyrnukeppni ef að Grétar Ingi skorar á þessari spyrnu. Og Logi er í boltanum en Grétar skorar. Þá er það Axel Örn. Hann verður að skora, annars er HK búið að tryggja sig í úrslitaleikin. Og Pétur ver sín aðra spyrnu og Pétur er að tryggja HK í úrslitaleik grísku deildarinnar. Þvílík frammistaða í vítaspyrnukeppninni. Myndi helsa Rúi Kosta, þvílíkur markmaður. Og HK-ingar fyrir að spila gullið, menn afturhalding spilum bronsið sem er engu að síður frábær árangur einnig. Geggjaður leikur hér að baki og við þökkum bara kærlega fyrir okkur. Við þurfum smá stund til að ná áttum eftir þennan leik. Koma aftur eftir smá stund.
Já, þá enn eitt stórleikurinn á dagskrá hjá okkur á KA TV. Hér erum við komin í undanúrslit kólumbísku deildarinnar. Hér eigast við Breiðablik Höskuldur og Víkingur 7. 2 gjörsamlega frábær lið og leikurinn hafinn. Og klukkan í okkur þá komin í gang líka. Vel við hæfi að lesa upp nöfn liðana við tækifæri. Ég ætla að vona að þið sjá, má engu muna, Víkingar bjarga á línu hana. Það sem ég ætla að segja, ég ætla að vona að þið sjáuð almennlega að fólk stendur hérna alveg upp við línuna. Ef þið ættingjar sem stendur upp í línuna má endilega benda þeim á að bakka aftar til að myndavélinn sjáu nú allan völlin. Það má hringja þau líka. Það ekki víst að þið skoðu skilaboður, þau eru svo mikið í leiknum. Hringja eða senda símskeyti. Hér ætla Blikarnir bara einfaldlega að vinna hornspyrnu sem þeir gera. Best að aðeins að tala lið Blikanna. Þar númer 10 Brynjar. Aðrir leikmenn eru Elvar, númer 18, númer 25 Viktor Garðar og númer 23 Vignir Stefán. Og hér skallinn og það rétt framhjá markinu. Númer 10 Jan, númer 7 Birkir Leo, 20 Kasparas og númer 30 Ísak Darri. Lið Víkingar þannig skipað að númer 97 Aron Helgi Baldursson, númer 34 Fáfnir Þór Gesson, númer 91 Bjarni Hrafn Helgason, númer 37 Dagur Snær Júlíusson, númer 57 Ólafur Benediktsson, númer 95 Alexander Levi Garðarsson, númer 93 Theodor Orri Vilhelmsen, númer 36 Einar Sveinn Nordal, númer 23 Magnús Hlíðar Kristjánsson og númer 3 Friðrik Héðinsson. 2 hörku lið og það má vart sjá að milli á pappirnum góðu hvort liðið líklega til árangurs. Ég myndi meta möguleika beggja svona 60% gegn 60%. Sixty eins og maðurinn sagði. Hér spyrna fram. Blikarnir að vinna boltan á miðunni. Hættulegt. Alexander Levi hreinsar það frá. Kemur skotið. Geggjað skot frá Kasparas en markmannur Víkinga sem ekki vitað nákvæmlega hver eins og Hann fer huldu höfði. Veit ekki sína okkur treinuminn sitt. Verið þetta frábælega. Og hér geggju sendingi gegn hjá Víkingunum. En hélt að vera að komast í gegn. Myndatöku maðurinn skýði mína sín. Það var eitt blikið þarna fyrir aftan. Brynjar kominn á tegir. Brynjar með skoti en það vel varið. Kasparas afturkominn bolta rennur þarna óheppinn. Og svo Víkingarnir, þeir eru bara heimbyggðir sér að sparka honum frá. Það einhvern veginn fyrsta hugsun. Eðlilega smá stress í mönnum hérna í undan úrslitunum. En besta leiðin til árangurs einfaldlega að ná að slaka og spila sinn leik. Þess vel að maður getur. Hér, Vignir finnur Kasparas með snúningin. Kasparas ennþá með boltan. Hvað getur hann gert í skotfæri? Skotið og í hornið. Kasparas að koma Blikunum yfir. Kemur boltanum fram hjá Degi Snæ í markinu. Og Breiðablik Höskuldur hafa tekið forystura hér eftir 4 mínútur af knattspyrnu. Já, þetta getur gert alveg heilan helling fyrir leikinn. En alls ekki óverðskulda. Blikarnir búin að vera virkilega öflugir fyrstu mínúturnar. Og hér fellur Kasparas með hökuna á boltan. Nærast þetta fætur og ennþá með hann.
Hefur runnið þarna aðeins á blautu grasinu. Grasið var vætt aðeins áðan. Mig rýndi í svona góða 2,5 mínútu. Það nú ekki mikið lengur í einu hér á Akureyri. Dagur með markspyrnuna. Ætlar að setja hann á Theodór og þeir fá boltan. Blik hérna ómertur, hann spilar í peysunni sinni, þannig að því miður þá veit ég ekki hver það er. En Vignir hérna með boltan fyrir Blikana. Magnús Hlíðar spila hann með nú til hægri og annar peysuklæddur Bliki sem kemur hann frá og þarna var Alexander Levi óheppinn. Boltinn skoppaði aðeins herra en hann bjóst við. Það gerist. Ólafur hreinsar þennan bara í marka á hinum vellinum. Nei, það vist telur ekki. Æja, það verður að hafa það. Víkingarnir jöfnuðu ekki leikinn hana. Það má vist bara ekki skora í hvaða mark sem maður vill. Kasparas, fyrir þetta teg. Og hann er komin á tegum með boltan en þeir ná að bjarga þessu. Ólafur spila honum fram á Bjarna. Mikill sprettur hérna fram. Og er það Víkingar við smegja þetta einspark. Allan að hleypur Alexander Levi á eftir boltanum til að taka það. Vignir bendir honum svo á hvar þetta skuli vera tekið. Bjarni, skemmtilega vinstri hótt snýr þarna. Nær svo ekki að finna Magnús á miðjunni. Magnús hefur þá sigrað þann fyrirleik. Ef þeir voru að keppa þar að segja. Nú veit ég ekki hvað menn gerir inn á fótboltavellinum. Já, ágætið sjöfutæði á Theodór. Við erum búin að fá fullt af vítaspyrnukeppnum á þessum velli. Ef leikur enda með jafntefli á fætist ein í viðbót við. En ég vissum að Blikarnir ætlaði sér að halda sinni forystu hér til loka. En nóg eftir. Það var góð manneskja sem að sagði eitt sinn að það væri gott að skora mark en slemt að fá þessi mark. En góða fréttirnar fyrir Víkingar það er að það er nóg eftir af leiknum til þess að koma tilbaka. Og hér eru Blikarnir að sleppa í gegn og að Dagur með frábært útlaup. Hann liggur svo eftir Dagur og hér skoti Kasparas að laukufæri og Einar Sveit kemur hann í horn. Dagur liggur hann eftir, sá nú ekki alveg nákvæmlega, þannig að lendi í einhverju samstuði en frábært útlaup hjá honum. Leikurinn stopp í smá stund meðan það er verið að hlúa að degi. Hann fá bæði lið og ekki síst við og þið heim í stofu smá tækifæri til að anda. Það er bara gott fyrir alla. Já, hvað gerum við ekki verið KTV? Nú vorum við að redda bréfi fyrir Blóðnasir. Allt saman gert hérna. Skotið. Og hann fer í annað horn. Fer vissulega að velli. Og skallið frá, vel gert þarna. Magnús Hlíðar held ég sem að skallaði hann frá á nærsvæðinu. Blikarnir með innsparkið. Líður vel núna held ég Blikunum. Þeir hafa haft stjórn á leiknum, Víkingar ekki mikið og ógna að hinga til en við vitum að Víkingarnir eru með öflugt sóknarlið þannig að Blikarnir slaka á.
Eins og núna þá getur hægt að myndast Theodor Orri hérna. En hlaupa hérna á fullu tilbaka sem að þarf að gera. Og það bjargar þessari sókn. Kasparas. En fín vörð hérna á Friðrik. Jan er þó komið með bolta, reynar að koma hann fyrir, gengur ekki fyrsta, Jan er komin aftur með, hann leggur út Kasparas með skotið að varnarmanni. Og frábær settingur á teig, Jan með skotið, en Dagur ver þetta. Á blikarnir alveg óbúslega nált í þarna að setja mark númer 2. Og boltinn hérna úti mikið á kantinu sem er fjær okkur ána, hann er bara nelt fram og þá fær hann markmaður Blika þess að koma við boltan. Hann er líka, hann er ekki peysu, hann er í jakka. Hann er að reyna að villa á sér heimildir, hann vill ekki að við vitum hver hann er. Boltinn hérna fram og aftur á milli liðana. Þetta með því að Jan hérna tekur á stað. Komin að rásu pæra megin. Friðrik gegn honum og Friðrik setur hann í horn. Varðist vel hérna Friðrik, hleypti honum ekki fram í sér. Sendingar teginn, Kasparas með skallan. Já, munar litla, hann hefði bætt við öðru marki sínu og öðru marki Blika. Og þeir komast inn í hennars bolta. Skotið frá Elvari. En Dagur ver. Dagur með útsparki framvöllin. Hér Kasparas. Kasparas heldur áfram. Heldur á hendi sér í tæklinguna. Og Dagur endaði með boltan í höndunum. Já, lítið eftir núna af fyrri hálfleik. Liggur hérna meiddur Víkingur. Magnús Hlíðar. Ef mér skjáttlast ekki, hann er að standa á fætur. Já, hefur fengið smá hnjaski í þessari tæklingu en högg sem er svona vont fyrst en hann jafnar sig svo. Langur bolti hérna fram. Mikil barátta hérna. Geta Víkingar eitthvað núna gert fyrir lok hálfleiks. Fáfnir að fá boltinn hérna. Hann er komin fyrir, góð vörn þarna. Og þetta er færi. Nei, Blikarnir henda sér 4 fyrir. Neita einfallega að Víkingarnir skjóti á markið þeirra. Aron Helgi hérna fær innsparkið. Aron lyftur hann hérna tilbaka. Einar Sveinn kemur hann tilbaka á Dag. Og hérna eru henda menn sér bara boltan. En ekki hvað. Boltan er yfir, Birkir Leó.
upp á Jan. Jan tekur hann niður en þá mæti Friðrik til að hreinsa frá. Jan hefur aðeins verið stíón á hann, sýnist mér. Með hvernig hann heldur allan utan ristin á sér. Birkir hérna á Vigni. Magnús Hlíðar upp með boltan. Alexander Levi spilar hann upp á Aron. Fara hans í hann kvenkir sér aðeins. En hér flautar dómar leiksins til hálfleiks. Blikarnir hafa haft yfirhöndina í þessu fyrri hálfleik og leiða sanngjarnt eins og staðan núna 1-0. Við ætlum að koma til leiks, að koma aftur með þannig undanúrslitaleik kólumbísku deildarinnar eftir augnablik. Já, þá er alltaf að vera klárt hjá okkur hér fyrir síðari hálfleikinn og hann er hafinn. Og hér eru Víkingarnir í sjens. Skotið og það er mark! Þeir byrja seinni hálfleikinn á að jafna leikinn. Var þetta ekki Fáfnir Þór Geirsson sem er að skora? Það held ég nú. Svona eiga menn að byrja. Ég var varla búinn að koma mig fyrir þegar Fáfnir setur hann og allt er orðið jafnt á ný. Þeir hefðu bara þurft að spila seinni hálfleikinn greinilega. Því að staðan var orðin 1-1. Því líka skemmtunin hérna. Og þetta hlýtur að gefa Víkingunum kraft. Það birtir til hér á Akureyri leið og þetta mark kom. Birkir og Kaspar að spila sín á milli. Víkingarnir komast inn í þetta hvað? Já, sjá krafti núna í þeim. Já, vel gert hjá Vigni, hann las þetta, lestarhestur. Fáfnir, markaskorarinn, kemur hérna inn á völlin. Bolti tekinn af honum. Friðrik vinnur aftur og boltinn tekinn honum aftur. Las Vignir sendingun hafa. Mikil baráttu hérna. Aron Helgi hleypur hérna upp. Og hann liggur hérna eftir Alexander Levi. Að það reyma skóluna. Jú, það er vist betra. Hleypur Alexander Levi aftur inn á teiginn. Bolti fyrir og skottilun hérna frá Ólafi, en þeir komast fyrir. Náður koma boltanum aftur á teig. Já, boltin aftur á teignum, en þessi markspyrnu það ekki eða hvað? Annað hot. Já, Víkingar, það er eins og það er bara komið annað lið til leiks í síðara hálfleiknum. Frábæð móttaka skotið
og er þetta ekki fjórða horni í röð? Ná Magnús Hlíðar með góða tilraun. Kemur spinnan og bolti dettur niður í teignum. Friðrik fyrstur hann á bolta. Vignir spila hann fram, reynir að finna Elvar. Varta með Víkinga, vandanum vaxnir. Friðrik kynna með boltan. Friðrik spilur á minna miðuna. Mikil bardaður á milli Kasparas og Alexanders. Boltinn er yfir til vinstri. Já, mikil stöðubaráttu hérna þessa stundina. Leikurinn aðeins róast núna. En það er nú bara lognið á undan storminum. Hér Vignir að flegi ferð upp kantinn. Hann ætla bara að fara allavega sjálfur. Kemur boltanum á tegin að Friðrik mætir á síðustu stundu. Já. Brynjar hérna með boltan. Það er frábæra sendingun á tegin. Það er Ísak Darri, hann er komin úr peysunni. Hann er komin á bólinn. Nú þekkjum við hann. Kasparas snýr. Og svo hreinsaði Friðrik hann í horn. Boltinn er teg. Skallinn. Og Kasparas er að skora sitt annað mark í leiknum og er að koma Breiðablik yfir á nýjan leik. Frábær hornspyrna hana. Góð skalli. Skallar hann niður í hornið. Óverjandi fyrir Dag í markinu. Já. Breiðablik að koma sér aftur yfir hér. Rúmlega 8 mínútur eru eftir af leiknum og já, þetta er mikilvægt mark. Það verður ekki annað sagt. Magnús með skota löngu færi. Þeir ná að bjarga þessu á endanum. Já, alls ekki galin tilraun. Ég hef séð það margar galnari. Aftur það. Já, og nú skallar Kasparas þennan bara frá. Hotspinna Víkinga. Þeir eru nú að fara til að ógna með langskotum. Boltinn, auðvitað fer í síðuna hana á Ólafi. Annað horn. Hárbolti, skallar upp í loft, boltinn aftur á teig og það er blikið sem komið frá Elvar eða, Brynjar sennilega.
sem hann hreinsaði þennan. Birkir á fleygiferð hérna, þessi tækling var ekki góð frá Fáfni. Það var ekki séns í boltan hana. Skemmtilega gert, Brynjar kemur þetta á ferðinni, tæklar hann á tegin, en það er Dagur sem er rétt á undan í þennan bolta. Rétt á undan Elvari. Löngsending fram og nær Elvar þessum. Ég get ekki betur sér hann muni gera það. En nei, hann muni þó ekki miklu. Elvar. Boltan upp hérna og nei, missir hann út af. Birkir Leó ætlar að taka þetta innspark fyrir Blikana. Spilum tilbaka, Kasparas neglir honum hérna upp. Frábær móttaka á miðjunni hjá Magnúsi. Og Ísak kemur honum lengra fram. Flauta til leiks loka hér á næsta velli og stráknir líti upp, en það er ennþá 5 mínútur eftir hér. Þetta við fengið slatta vítaspyrnu keppnum. Boltinn á teig, þar er Jani frábæri færi, leggur á fyrir sér skoti og Jani er að koma Breiðablik 3-1. Já. Geggja markarna hjá Blikunum og þeir eru að fara langleiðina með að tryggja sig í úrslita leikinn í kólumbísku deildinni. Það er ekkert annað. Nú þurfa víkingarnir að hafa hraðar hendur. Já, sem og hraða fætur. Sigurliðið og þessu leik sem stefnir alltaf að vera Breiðablik mætir sigurliðinu úr leik KR og Völsungs. Það gæti orðið alveg úrslitaleikur. Sama á bronsleikunni í kólumbísku deildinni. Má ekki gleyma því að bronsið er frábær árangur líka, en þarna munaði litlu að Bjarni Hrafn hefði náð skoti á markið og þá hefði voðin verið vís fyrir Blikana, en í staðinn þá fá þeir aukaspyrnuna. Já, Theodor brýtur af sér, leiddi þarna Birki og steinhissa á því að verið þetta aukaspyrna á hann. Sjálfsögðu. Kasparas vill bara fá menn fram. Hann nennir ekkert að spila en að stutt, þeir bíða hennar 2 eftir honum. Hann ætlar bara að negla honum fram völlin. Gerir það. Og Jan, markaskorur Blikana, spila hann bara tilbaka. Þrjár mínútur á klukkunni. Og skoti hérna, Dagur með þennan bolta, spila honum hérna upp völlin. Já, skemmtilega gert þarna að Bjarna. Og Blikarnir ná að bjarga þessu. Já, og einspark sem Blikarnir fá, tíminn líður og hann vinnur með þeim. Skoti hérna á Brynjari. Kasparas aftur á Brynjar komið boltan á tegin, fer bara sjálfur í skotið og munar engu að þessi bolti fari inn. Jan hérna tilbaka á Ísak. Ísak leggur hann lengra tilbaka. Ísak
Boltan hérna fram. Víkingar komast inn í þetta og geta þeir sótt hratt núna. Nei, Vignir aftur lesa hann þetta. Því líka lesting segi ég nú bara. Og hér hægt að ferðu Brynjar, búinn að fara fram með Degi, skýtur á markið og Brynjar setur hann í markið. Nei, það ekki Brynjar, það Elvar. Það Elvar sem að skorar þetta mark, 4. mark Breiðabliks. Gerði þarna frábærlega, sá Dag brun út á móti sér, potaði boltanum fram hjá hann og rétt eins og varnarmann var að ræða og sett hann svo í aukt markið, gríðarlega vel gert og þá held ég að það sé bókað og hægt að veita Blikunum farseðilinn í úrslitaleikinn. Já. Eitt sárabóta markið sem fyrir Víkinga, það spurningin. Langur hérna fram. Sendingin upp, Ísak að smá miskilunni til Ísaks og Elvars. Já, aðeins örfáar sekúndur eftir hérna. Ég býst við að allt gjörsamlega ærist að fögnuði. Birkir hérna á Elvar og Elvar að bæta við 5. markinu. Þetta ekki hans Elvars? Jú, hann sjáðu bendir til okkar. Og þá leik lokið hér. Blikarnir fara með 5-1 sigur á Hólmi í undanúrslitum kólumbísku deildarinnar. Þeir munu leikur fyrsta sætið á með Víkingur leikur bronsið. Frábæri árangur hjá báðu liðin hingað til. Þið getið núna stokkið, farið og fengið ykkur kaffi og kleinu og enn 1 stöð og komið svo tilbaka og fylgst með næstu veislu. Já, þá erum við komin hérna
í mexíkósku deildina. Þetta eru lið Grindavíkur og FH. Smá samstuð. Og það lítið sem ég sé hérna fyrir áhorfendum akkurat núna. Já. Við erum ekki með leikskýrslur hjá þessum liðum. Þannig ég reyni að skila þessu til ykkar eins vel og ég get. Það eru F-fæðingar sem eru í svörtubúningunum, Grindavík í sínu gulu. Þetta er leikur í undanúrslitum mexíkósku deildarinnar. Það er úrslita leikur undir. Mikill barningur hérna hinum megin á vellinum. En þetta koma Grindvíkingar. En F-fáingar vinna vel tilbaka. Innspark sem Grindavík á. Skipta honum hérna yfir en aðeins og fastur. Fyrir yfir í innspark hinum megin. Þetta hörkusprettur, hann er hérna, lúrir einn hérna frammi á F-fæðingunum en sendi ekki aðeins og föst. Endar í lúkónum á markverði Grindavíkur. Fljótur að koma honum í leik og þeir vinna síðan innsparkið. Spila eitt út úr því og svo rennur hann hérna frekar blautt grassið. F-fæðingar fá þá innspark og koma honum í leik. Og hérna tekur á rás. Vinnur síðan innsparkið þarna upp í horninu sem ég sé óða takmarkað. Þetta berst þetta inn í tegin eða hvað, neða það er hornspyrna. Endar á hornspyrnu. Kemur hér og pingpong hérna milli leikmanna Grindavíkur sem kom hann síðan í burtu í bili eða hvað. Fangar þarna komast Grindavíkumenn í boltan. Tekur á hörkusprett en F-fangar stöða þessa hröðu sókn. Hvað gerist hér? Kemur inn í tegin. Aftur, ná Grindvíkingar að koma þessu burtu. Þetta er bara hérna fram og tilbaka. Vítategur í vítateg. Þarna vildi hann fá einhverja hjálp frá liðsfélögum sínum en
F-fangar kemur boltan minni í. Mikill stuðningur hérna á hliðarlínunni. Ég held að þetta sé Grindvíkingar sem að láta vel heyra í sér hérna. Kannski komur hérna full mikið ofan í bílinn hjá okkur. Hérna koma Grindvíkingar, hann rétt missir á hann inn í teignum. Koma F-fangar eða hvað? Fá innsparkið. Að ná áttum hérna, það er svo mikið læti í kringum bílinn akkurat núna. Koma smá samstuð hérna, F-fangar komast og þeir skora. Þetta kom pínu upp á þurru þarna. F-fangar komur 1-0. Mæli með einhver komi og sækja þessa Grindvíkinga hérna á hliðarlínunni. Það er dónaskap fyrir þeim bara ofan í þennan stuðning. 8 mínútur komnar á klukkuna á staðan 1-0 fyrir FH. Sem undanúrslita leik Mexíkó deildarinnar. Frábær viðbrögð þarna hjá þjálfara á hliðarlínunni. Greip hann hana skemmtilega. Það reyna F-fangar að byggja upp sókn og Grindvíkingar komast í hann. Skemmtilegur snúningur þarna. Hann er stöðvaður. Langur bolti hérna endar í hornspyrnu vantarlega fyrir F-fanga. Mist hann hérna gegnum klófið. Og þannig kemur hornspyrnan. Freka mikið læti hérna í kringum bílinn. Missa 8 hérna. Það koma F-fangar með markspyrnuna. Koma F-fangar hérna, freista þess að bæta í.
Frábær vörn hjá Grindvíkingum og vel varið síðan. Flottur snúningur þarna og hann kominn í færi og skorar! Jafnar fyrir Grindvíkinga. Grindvíkingar búin að jafna hérna, þetta var hörkusókn. Staðan orðin 1-1 þegar rétt rúmar 11 mínútur eru komnar á klukkuna í fyrri hálfleik. Hörku hreinsun hérna. Gerir sér Grindvíkingar að reyna að hefja sóknina. Góð pressa á F-æfingum. Gerist hér. Fínasta tilraun, F-æfingar stöðu þetta. Gerast hér F-fangar eiga í vandræðum með að koma boltanum frá. Þarna ákvaðan að hætta bara staðinn fyrir að halda bara áfram. Dómarinn var ekkert að dæma neitt, hann var með boltan. Leikmenn gleyma stundum að leyfa bara dómaranum að flauta þetta og spila sjálfur sinn leik bara. Þetta má á það til að gleymast í hita leiksins. Kemur boltinn hérna í finstra megin, boltinn hérna þá inn á F-fangar. Innspark sem Grindvíkingar eiga. Ein og rétt rúm ein eftir að þessum fyrri hálfleik. Allt í jafnum. Nú verði ég að fara að biðja áhorfendur að halda sér utan vallar en ekki innan vallar. Sitja þarna í finnsta megin. Gekk ekki en fá aðra tilraun upp í vinstra horninu. Og þarna flautar dómari leiksins til hálfleiks. Tökum okkur smá pásu og komum aftur eftir smá stund.
þá erum við komin hérna tilbaka. Ég var að fá hérna einhverja leikskýrslu í hendurnar. Ég veit ekki hvort það sé þetta lið eða hvað er að gerast hérna. Allt í raun með bara afhent einhver skýrsla og það stendur ekkert hvaða lið þetta er. En ég kemst að því von bráðar væntanlega. Þetta koma F-fáingar. Grindvíkingar vinna boltan og taka á rás. Grindvíkingar vilja aukaspyrnu, fá ekki. Innspark sem F-fáingar eiga. Hörku tilraun hérna hjá að fá rétt fram hjá. Já, það er vist markspyrna, ekki útspark. Fangar pressa vel hérna og vinna boltan og hann enn með hann. En er stöðar á endanum. Einna er hann sleppi í gegn. Stöðaður og fá hotspyrnu. Einhverjur hérna hörkuskalli. Rétt yfir, hörkuspyrna. Leikurinn aftur komin að stað. Langur bolti þarna. Endar innsparki. F-fáingar eiga. Hérna eru F-fá í færi. Og þeir enda á að skora. Mikið darra að dansa þarna í teiknum. Endar á F-fáingar. Ná að lauma boltan minn. Komast í 2-1. 2-1 þegar 18,5 er á klukkunni. En Grindvíkingar koma þess að staðina aftur. F-fáingar fljótir að vinna hann og fá innsparkið. Boltinn út, F-fáingar reyna að koma aftur inn í. Flottur snúningur hérna í F-fáingum. F-fáingar aftur, þeir eru að sleppa þetta í gegn. Hörku skot og þeir skora. Komnir í 3-1 hérna eftir 19,5. 2 mörk á 1 mínútu. F-fáingar eins og staðinu núna stefna á úrslita leikinn í mexíkósku deildinni. En koma F-fáingar þegar að fengi þrjusjuræði í hálfleik. Skítur markvörður Grindvíkinga kom vel út
varði aftur í F-fangin og yfir markið fór hann. En koma F-fangar. Mikil orka í F-fangur núna. Vinna hornspyrnu. Mikil læti í hólki hérna í kringum útsendingabílinn hjá okkur. Fangar boltinn best að í gegnum pakkan og á í lúkurnar á markverði Grindvíkinga. Grindvíkingar. Þarna eru Grindvíkingar ennþá með boltan, byrja kvart í dómaranum og missa hann. Og þjálfari Grindavíkur fann að haga sig eins og vitleysingur líka. Ótrúlegt að hlusta á þetta. Spurningum að þjálfa liðið sitt bara alveg fer svona í taugarnar á mér allavega. Biðst bara afsökunar áhorfendur heima. En það koma Grindvíkingar. Flottur snúningur en þarna er aukaspyrna hins vegar hárrétt. Hann mitti sig en fekk aukaspyrnuna. Það fanga að biðjast afsökunar þarna. Flott hjá þeim. Hjálpa honum út af. Kemur aukaspyrnan. Koma Grindvíkingar, flottur snúningur hérna og skotið fer yfir markið, hörku tilraun, en yfir markið. Hornspyrna hefur þetta verið. Fínasta tilraunin yfir markið. Spila þetta stutt.
Nú ég með hérna á skýrslu númer 25 á Grindavík Lárus Orri, en það stendur Tristan Orri á bakinu á honum. Spurning hvort rétt. Viktor Orri fyrir F-fáinga hérna tekur þetta einspark. Hérna F-fáingar að sleppa hann með menn með sér inn í. Næri ekki nógu góðu valdi á boltanum eða hvað. Endar í lúkorm á mjög líklega Eið Aron í markinu. 4 mínútur eftir afsögu og eins og staðan núna FH á leiðin í úrslitaleikinn. Kristján að haga sér eins og smákrakki hérna á vellinum, verði ég bara að segja. Það bara ekkert að skafa af því. Það er spurning að spila fótbolta. En hérna á Kristján tilraun, óöfinn, setur hann framhjá. Nefnilega þetta Grindavíkurlið, þeir eru flottir, þurfa að hætta kvart í dómaranum. 2,5 eftir að þessu hérna, það er tími fyrir mörk. Bara spurning hvoru megin það verður. Löng sending. Hörku sprettur og Kristján með hörku tilraunin. Vel varist hjá F-fáingum. Þeir voru dálítið bara 2 hérna í Grindavík að reyna að komast í gegnum 6 manna pakka. Hálf mínúta eftir og þau fara að líta vel út fyrir F-fáinga. Þarna sá ég ekki alveg hvað gerist. F-fáingar. Skemmtileg fótavinna þarna, en má ekki við margnum þarna. Þetta var hann Andri Steinn sennilega, sýndist mér með þetta frábæri fótavinnu. Hérna flautar dómari leiksins til leiksloka og það eru F-fáingar sem fari í úrslitaleikinn í mexíkósku deildinni. Við komum aftur eftir smá stund.
Já, komið sæl, við erum hérna aðeins og seinni í loftið, en þið ættu að hafa séð allt saman. Káringar hérna sluppi í gegn bara strax í byrjun leiks og mátti engu muna að þeir hefur komist yfir. Þeir að fá hérna sína aðra hotspinni röð, mikil baráttin og tegnum. Lárbolti í hlénetið á nærsöðinu. Við erum hérna í undan úrslitum japönsku deildarinnar með leik KR6 og Breiðabliks Kristófer Ingi. Tvö frábær lið að mætast hér. Hafa spilað leiftrandi sóknarbolta gegnum allt mótið. Staðist einstaklega vel. KR unnu 1-0 baráttu sigur á Keflvíkingum í 8. úrslitum á meðan að Blikarnir tóku leikni 5-2. Hér hreinsað frá. Vonum að þið sjáuð almennilega, fólk stendur frekar nálægt línunni. Og hér eru Blikarnir að sleppa í gegn og það er 1-0! Breiðablik að komast yfir hér í þessum undan úrslita leik. Virkilega vel gert þarna. Sýnist að vera leikmaður númer 9. Philip sem skoraði þetta mark. Hinspark hérna, Blikarnir svona frekar nálægt. Já, vonandi sjáu þetta, fólk sér ekki nægilega vel við völlinn, stendur alveg ofan í honum, þannig að vonandi sjáu þið hvað er í gangi. Og við vorum að fá nýjustu tölur, það eru lið Blikana og við ætlum að fara að lesa það upp. Nýjustu tölur í norðaustu kjördæmi eru þær að í númer 11 er Jón Axel, númer 9 er Philip, númer 21 Elias, númer 17 er Árni og þetta er Philip nálægt í að sleppa í gegn aftur, númer 12 Hrafnkell, númer 13 er Hákon, Styrmir númer 7, Knútur er ómertur og í markinu er hann Aron. Þetta er þá Knútur væntanlega með bolta núna uppi hérna vinstri megin og fastur fyrir hann í vörninni. Ekkert brot á þetta, bara áfram með leikinn. Já, stöðurauðan leikinn og liggur eftir Styrmir. Eftir þetta samstuðu varnarmann Káringa á hann. Leikurinn er komin aftur í gang. Skilur boltan niður fyrir Knút og það er mikil barátta. Boltinn gengur hérna á milli liða eins og þetta sé tennisleikur. Mikil barningur þarna. Enda með því að Aron grípur bolta, tekur hann upp þarna í markinu. Og Philip hérna gerir þetta vel, finnur Styrmi. Styrmi er neglunum inn á tegin, ætlaði að finna Knút aðeins og innarlega. Tæknistjórn að gefa hér einhverjar undarlega bendingar. Strákarnir verða bara að halda ótrúður áfram á meðan. Langur bolti hérna fram. Flottur snúningur. Jón Axel í mikilli baráttu vinnur boltan og kemur hann á Knút.
Káringa með flotta pressu tilbaka. Aron hérna. Spila honum á Jón Axel að ég held. Jón Axel ætlar að finna Philip en gekk ekki alveg upp í þetta skipti. Frábær snúningur hérna hjá Árna. Og frábær sendi í gegn Philip. Og Hákon að sleppa inn fyrir Philip hérna með skotið og frábær markvarsla. Já. Þetta var alvöru eina bestu markvarslu mótsins klálega. Vel varið þarna í markinu. Hefði ekki getað gert þetta betur sjálfur. Og hér annað horn. Spilaði það vel á milli sín, Hákon með boltinn á teiginn og hvað má engu muna. Einspark hérna. Hákon vinnur boltinn hérna, Philip. Nei. Gengur ekki að finna Hákon aftur. Það var Káringarnir. Koma þeirra stað, hvað geta þið gert hérna? Fín vörn hjá Jón Axel og hann er bakkaður upp af Hákoni. En hér vel spila á Káringum, þeir eru að komast í góðan séns. Skoti á markið, en það er fram hjá markinu að þessu sinni. Já. Sendi ekki hérna fram á reyna að koma niður fyrsta á Philip, gengur ekki. Gott veit ekki, Elías á vinstri kantinum með Bleikonum akkurat núna. Já, hörkuleikur sem við erum að fá hér í japönsku deildinni undanúrslitunum. Það er ekki verið að búast ef við erum komin á þetta stig keppninnar. Skemmtileg taktar hjá Hákoni þarna. Þetta var alvöru. Óbina hafi ekki náð að gera neitt við þetta síðan í kjölfarið. Hákon hérna, fer á þá. En frábær varnarleikur, bara þolinmóður, bara bíður átökta. Hákon endar á svona tilbaka, finnur Jón Axel. Sendi ekki frá honum. Það er alltaf leið á markmann Káringa. Elías sendum boltan, færi yfir á Hákon. Philip tekur hann reyndar. Og góð vörn í kjölfarið. Hrafnkell setur hann síðan upp kantinn. Já, Elías hérna farin af stað, finnur Philip. Philip skýlir boltanum vel, heldur vel í hann. Finnur Hákon með flotta takta, já. Kemur hann svo á Árna. Árni hliður í skotið og það er varið. Góð varsla þarna. Hornspyrna Blikana hér á stórhættulegum stað. Elías undirbýr sig fyrir að taka hana. Tekur hann stutt á Hákon. Setur hann aftur á Elías.
Ég segi það alltaf, þessu stað þá eigum við að taka innsving inn í stutt horn, mega fara í önnur horn, hinn 3 á vellinum. En þetta stór hættulega horn ætlað fyrir að skrúa hann inn í áttina á markinu. Hákon tæklar hann út fyrir. Fljótt að hugsa, geysast hérna af stað, Alexander. Og þessi setting örlítið á föst, fín hugmynd. Hrafn hérna ætlaði að finna Leo í gegn en smá misskilningu þeirra á milli. Fínasta hugmynd, engu að síður. Hvað gerist hérna? Já, Káringar komnir á teginn, skotið. Hrafnkell kemur honum frá. Þá það Knútur, hann fer hérna að stað upp vinstri kantinn. Og vel spilað á Káringunum. Já, Knútur hann bara heldur áfram. Óstöðvandi einhvern veginn. Alveg heldur þessu inn á, virkilega vel gert að ná þessu bolta. Fer fram í Hákoni. Ennþá með boltan, en búinn að fá 2 í sig hérna. Á endanum taka blikandi boltan á honum. Gerði Styrmir að lokum. Árni hérna. Árni brunar í gegn á milli þeirra. Og vel spilað. Glæsilega gert þarna. Frábæri taktar hjá Elíasi. Og þetta hef ég ekki séð síðan Dennis Bergkamp gerði þetta fyrir Arsenal á móti Newcastle fyrir allt og mörgum árum síðan. Þessi snúningur, hvernig það komst fram hjá manninum. Þvílík gæði. Þvílík gæði. Þessi gæði með gæði og fleira. Boltinn út á Árna. Árni góðu færi með skotið. En þeir komast fyrir þetta. Árni aftur komið með boltan. Leggur hann fyrir. Knútur fer í jörðina. Engin aukaspinn á þetta. Rann þarna til. Já, alvöru tæklingarna hjá Styrmi sem að finnur Knút í gegn en hann ekki að leggja fyrir sig. Gott hlaup hjá honum. 1 mínúta eftir hér að þessum fyrir hálfleik. Blikarnir hafa verið sterkari og verðskulda klálega sína forystu en ennþá nóg eftir að þessum leik fyrir alls konar hluti til að gerast. Hákon gerir þetta vel. Fer sömu hreyfingu fram hjá næsta manni en strandar á þeim þriðja. Styrmir. Sendinguna fram. Geta Káringar sótt hérna. Geta gert eitthvað við þetta. Geta gert eitthvað mat úr þessari sókn. Veit ég hvort þið séu búnir að færa mat eða eiga það eftir. Það ekki gott að segja. Held að sé snitsel í matinn. Kjúklinga. Væntanlega. Ég á líka eftir að fara í matinn. Styrmir þetta, kemst inn í þetta. Elías kíkir henni upp. En þá flautað til hálfleiks. Staðan í hálfleik 1-0 fyrir Blikum. Við ætlum að taka okkur örstutapásu í cirka 52,7 sekúndur en það er einmitt tíminn sem tekur að blása lofti í 4 dekk á N1.
Þá erum við að fara af stað hér. Og tíminn er komin í gang hjá dómarnum sem og hjá okkur. Og Blikarnir, spurning hvort að þeir ætla að halda upptæknum hætti, að gæti verið. En það eru káningar sem eiga hér hættulega sókn. Vel gert hjá Hrafnkell, stoppar þetta í fæðingu. Já, bakka aðeins frá byrjanum, Knútur hérna, byrja bara að rekja inn á völlin. Sendir hann síðan Hrafnkell. Sending frá Philip inn á teginn, frábær sending. En Elías nær þessum ekki, ég held að þessi Elías, hann er komin í peysu í síðara hálfleiknum. Undarlegt nokk. Langubolti fram, Hákon tekur hann niður. Styrmir upp á Elías. Elías með Philip með sér, ætla að reyna að taka hann út á þetta sendingu á hann. Góð vörn. Já, boltinn er hérna hjá markverði Káringa sem er með frábæra sendingu upp vinstri kantinn. Og náður að halda þessu bolta inn á. Já, ég held það nú. Virkilega vel gert. Hvað geta Káringa gert núna? Blikarnir, þeir eru eins og flugur í kringu þá. Þeir láta þá ekki í friði og eru búin að vinna boltan. Og Philip geysir á staðan með Elías með sér á teiknum. Sendingin örlít og framalega fyrir Elías sem er í miklu kapphlaupi. Og þetta innspark eiga Blikarnir. Boltinn dettur fyrir Elías sem að... Nei, nær ekki skotinu. Bjargað á síðustu stundu. Vel gert. Hákon tilbaka á Hrafnkell. Hrafnkell pótar hann aftur Hákon. Spila þarna vel út úr þessari pressu. Langur bolti hérna fram. Hrafnkell. Já, innspark sem að Blikarnir eiga. Og tæft var það þarna og boltinn dettur fyrir Hákon sem fyrir skotið en vel staðsettur í markinu og með öruggar hendur grípur þennan. Káringar hérna í sókn, boltinn er ennþá inn á vellinu, stoppaði þarna á línunni eftir að fara á milli þeirra. Þórhallur hérna fyrir KR. Ná ekki stjórn á honum hérna. Já. Rólegar fyrstu mínútur hér. Philip geysist hérna upp völlinn. Kemur hann fyrir. En nei,
ekki vildi það verða. Káringar voru hérna að skipta tveimur út, það er markmaður þeirra að flýta sér að taka, en Hefnir fá hérna innsparkið. Styrmir hérna með góða vörn, fær hann í sig. Passaði hann, gæti ekki senda hann upp völlin. Þórhallur með þetta innspark fyrir Káringa. Já, gert ágætlega. Mikil þvaga hérna. Og Hrafnkell hérna fyrir Káringi. Þeir eru 3 gegn 2. Boltinn á teiginn. Færi. Skot og hef frábærlega klárað. Já. Káringar er að jafna þennan leik. Þvílík afgreiðsla. Óverjandi niður í nær. Virkilega vel gert og staðan er orðin jöfn hér þegar 9 mínútur eru eftir að leiknum. Frábærir hlutir að gerast hér. Í undanúrslitum japönsku deildarinnar. Þetta eru senur. Setti ekki hérna, hvað ætla Káringar bara að komast yfir strax aftur? Nei, það ætla þeir ekki að gera. Þeir ætla að bíða aðeins með það. Halda okkur á tánum aðeins lengur. Og hér færi. Og skoti fram hjá markinu. Skoti frá Jón Axel. Bara góð vörn, fór aðeins í hann þarna. Liðið sem að vinnur þennan leik mætir sigurvegarunum úr leik Þróttar 7 og Samherja í úrslitum. Og tapliðið hér mætir tapliðinu úr sama leik. Það er rétt að taka það fram að ef að leiknum líkur með jafntefli, það er reyndar kannski of snemmt að segja til það. Og hér er hornspyrna, en ef að leiknum líkur með jafntefli þá er vítaspyrnukeppni 3 á hvort lið. Við erum nú búin að fá þær ófáar hér í dag vítaspyrnukeppninar á sjónvarpsvellinum. Alltaf þetta í gegnum allan pakkaðan. Spilar hann með það yfir einn á teiginn og þarna má einhver muna afturboltinn á teig, Pilip í baráttunni, Jón Axel og Pilip fyrir skotið, vel varið, flott fótaðinu markir að koma sér inn í hornið. Og hvað er að gera þarna? Pilip með boltann á teignum, hann er komin í geggja færi, skotið niður í færi og Pilip er að skora sitt annað mark í leiknum og annað mark Breiðabliks. Það er orðið 2-1 fyrir Blikunum. En það 6 mínútur rúmlega eru eftir af leiknum. Káringar búin að gera svo vel að koma sér aftur inn í leikinn, en það eru Blikarnir sem að taka hér forystuna á ný. Já. Næstu mínútur verða æsispennandi. Svo mikið að við Styrmir ætlar sér að Pilvi gegn bjargað af aftasta varnarmanni sem var vel gert. Styrmir ekkert hættur samt. Pilip. Og skotið. Og það er farið. Þetta var Árni að sleppa í færi. Nei. Það var Jón Axel. Árni er þarna í baráttunni. Þegar menn taka sér húuna þá hætti maður að þekkja þá. Við þekkjum þess að Hrafnkell, hann er hérna í baráttunni. Kvartar undan því að það sé ítt með báðum höndum. En menn verða bara að halda áfram, mega ekkert hætta. Og svo bjargar Hrafnkell á línu. Styrmir kemur svo frá. Þvílík björgun. Og Styrmir með tæklinguna, getur að koma hann inn í teiginn. Gerir það, já. Og hvað er að gera sinna? Bolti fyrir markið, Hrafnkell bjargar aftur á línu.
Hrafnkell bjargar tvisvar í röð á línu. Hver er þessi drengur eiginlega? Vá. Og svo liggur hérna einn leikmaður KR eftir, hefur fengið smá högg. Það er bara smá hjálp við að ná andanum og dómar leiksins reynir eftir fremsta megni að aðstoða hann við það. Já, hann er að ná að jafna sig. Já, við erum komið alltaf fullt hérna hjá okkur aftur. Káringar að leita í jöfnunarmarkinu. Þeir eru búin að ískikla náldir. Hrafnkell var að bjarga tvisvar á línu núna með stuttu tíma. Nú liggur á þeim en hér sendir Elías Filip af stað. Markmaður Káringar komið lengst út og neglir þessu fram líka. Jón Axel skilur hann bara tilbaka eins langt og hann getur. Já, og það er mark! Þeir eru að jafna leikinn aftur. Þvílíkt mark þarna. KR-ingar 2-2. Þetta er nú meiri veislan. Ég veit það er veisla í kvöld á kvöldugunni, en þessi veisla hér er svakaleg. Það er sushi á boðstólum hérna í japansku deildinni, það er bara svoleiðis. Gríðarlega vel gert og við erum með 2-2 stöðu þegar 3 mínútur eru eftir að leiknum. Meira sé að ég er orðinn illa spenntur. Og hérna, boltinn á teginn. Og skoti í stöngina. Languboltinn á framvöllin. Hákon, eru blikarnir að fara að ná í sigurmarkina? Getur það verið? Þórhallur. Elías hérna og Þórhallur í mikilli baráttu. Skemmtilega gert hjá Árna, tekur hérna vaffið. Frammeðan er kallað hérna úr stúkunni. Frammeð bara ekki að spila, þetta eru KR og Breiðablik. Á, það er spenna í loftinu hérna. Hvað er að gerast hér? Komnir á teginn, leggja tilbaka, Árni vinnur boltan. Sendi ekki fyrir aftan, Pilip og út fyrir. Ein og hálf mínúta og það lítur allt út fyrir það að við séum að fara í vítaspyrnu keppni. Væri það ekki geggjuleið fyrir okkur hlutlausa til að enda daginn fyrir ykkur sem að haldi með öðru liðinu? Viljið þið að sjálfsögðu ná inn sigurmarki? Árni með sendingunum upp í hornið. Káringar alveg með þetta á hreinu. Hörku tækling þarna og Þórhallur nær þessum bolta. Alexander með marki kringu sig, gerir þetta snirtilega. Svo báðar hendur Jón Axel, ég hef kannski séð aukaspyrnu dæmda einhvern tímann á þetta, en áfram með leikinn. Hákon snýr tilbaka, spila tilbaka, Aron í markinu. Aron pollrólegur hérna. Og svo næra bara aftur boltanum og hvað er að gerast hér? Styrmir vinnur boltan, fer aftur fyrir frá markið sitt. Hérna leika sér aðeins að eldinum. Hákon sendi Pilip í gegn. Hvar er markvörður Káringa? Hann er komin að fleygiferð og neglir þessu yfir og þar næsta völl og þar með held ég að þessu sé nú að ljúka. Nei, þeir fengu annar bolta. Já, starfsmenn Animótsins eru vel með á nótunum. Pilip er komin á teig í færi. Hann er með skotið, það er varið. Árni kemur hann með úr vinstri með skot. Stöngin.
Hvað er að gerast hérna? Stangarskot á síðustu sekúndum leiksins. Og hér er flauta til leiksloka. Við erum að fara í vítaspyrnukeppni. 2-2 niðurstaðan. Og það er vel við hæfum sem vítaspyrnukeppni því að í hinum undanúrslitaleiknum er líka vítaspyrnukeppni á milli Samherja og Þróttar á vellinum við hliðina. Við ætlum aðeins að fara inn í bílinn frá bílalegu Akureyrar, hlýja okkur og við komum aftur eftir örfá mínútur þegar liðin hafa, eða mínútur, sekúndur þegar liðin ákveði hverju munu taka spyrnurnar. Jæja, þá virðast liðin vera klár, búin að ákveða hverjir eiga að taka þessar spyrnur. Samherjar get ég sagt ykkur, frá Hrafnagili úr Eyjafjarðarsveit er að fara í úrslitaleikin. Þannig að liðið sem að vinnur þessa vítaspyrnukeppni eru að fara í úrslitaleikin á móti Samherjum. Það eru Blikarnir sem að eiga fyrstu spyrnu og það er hann Árni sem ætlar að taka hana. Spennan er gríðarleg. Árni. Setur hann framhjá. Óheppinn þarna. Það eru 3 spyrnur á lið. Ef það verður jafnt að 3 spyrnur loknum, þá verður bráðabanni. Get ekki betur séð en að sé Alexander sem ætlar að taka þetta víti fyrir KR. Alexander stillir sér upp. Og hann skorar niður í hornið, innanfót að spyrna, hægri fótur, hægra horn. Og KR-ingar hafa tekið forystuna í þessari vítaspyrnukeppni. Næstur í röðinni fyrir Blikana er Philip, skoraði 2 í leiknum, þeir takast inn í hendur. Já, þetta er gaman að sjá. Dansar á línunni. Philip, hann skorar. Já. Hann getur ekki hægt að skora fyrir þetta Blikalið. Þórhallur er næstur fyrir KR. Þórhallur. Frábær örugg spyrna, föst spyrna. Þá er það Elías fyrir Blikana. Elías, hann er klár. Hann skorar. Jæja. Ef að KR-ingar skora núna, sýnist standa Leo aftan á þessum. Ef að KR-ingar skora núna, þá tryggjaði sig í úrslitaleikin í japönsku deildinni. Og Leo skorar og KR-ingar eru búnir að tryggja sér sigurinn. Þeir eru ekki alveg vissir. En jú, þeir eru að fá átt að sjá því núna. KR er komið í úrslitaleikin og það trillist alltaf fögnuði.
Við finnum auðvitað til með Blikunum sem að spiluðu frábæran leik og komust tvisvar yfir. En að lokum það KR-ingarnir sem að komast í 8. Þeir eru bara komin í úrslitaleikin. Við óskum þeim og Blikunum góðs gengis á morgun. Blikarnir hafa staðið sér frábærlega og það gríðarlega vel gert að vera að spila bronsið. Við leyfum þessum myndum að lifa í örfáar sekúndur í viðbót en við hér á KATV þökkum enn einum Bílu Akureyrar, okkur sjálfum og ykkur að sjálfsögðu fyrir samfélgina í dag. Góða stundir.